I le nganga whaalalo i whaatala whaatua i le malei fua mai o le atinu i whanunga le lei le nei fo i tai au fau, mai si o le nei aso fau o tātou lia mai le lofa ma le anga le lei o le atua. Le si whonga le nei o le lamua i Wellingtone, tue amatalia fo i rana tautua o le nei aso, le aso lua le nei, lua se fulu o le masino se te ma lua afe, lua se fulu ma le lua. Tā lofa lava. E la maia, tātou sauri ngā loto le nei tai au, le atita ia lea e le sunga i le tausimtanga aluenga, Reverend Fuatui Sale Tolo o le kalesia me totisi Samoa i taita i loa hat. Isi maia le whaafonga. Le fua maia i whanunga o le leo e ni tai au fau le atu nuui. Nā lo le soifua mau, nā lo fo i le langi me ma. E maia se tu whatasi o tu pina ngalo mo tātou motu. Se o tātou tāpo ia i le tua i le ni tai au. Io vai, o te whatu tua lava i ati oi. O wani whaamai nā ue o i le whaamabau. E la vea i mai ati a ui lau wami tonu. E li leo mai o fonga i ati a. E vawe la vea i ati a. E whai oe mo papa manusi. O le olo maua lunga o te olai. A mene se o tātou te tāro. Le atuae o le ou tāpo inga. Mātou wala au lava i le awa ma le mingao e te tawai whatasi ma loa te nuu i le nei tai au. Wha mole whalua maia loa ngana pa ia mo lau whaina. O mātou sauni ma tāpena e whai le tāpo inga i atoa. E le atoa whaiwa tāpoa i o loa tu. Pe au noa ma loa ngana e mafuta mai. A fia mai e te whapa ia ina le tāpo inga ni. Ma ia i ulawa i le vi inga o lo suafa me uma mātou te whai. Ono ke viso le li ilo mātou whaole. Ua mātou uole mistaro o tuwaini. Amen. Nā tātou vi atu i le tua i lona vi inga. Dona lo fa ua tu ma
le faitauina le afioga paia a lo tatou tua. Usi faitau mo tatou le ni taeau. E a mua mai le feagai tuai. Tusi ua fasinoina i le tusi faitau aso le kalesio me utisi. Pata o tolo na taupu e lua suma le tasi. O te faitauina ma le faupu e lua suma le tasi. Se ia whangata mai le faupu e tolu suma le tasi. A funga maia, le faitauina o le afionga pa ia alo tatou utua. O le o tau tisi le ami o tonu ma le alofa. E maua ia le ola ma le ami o tonu ma le vi inga. Ia le tangata poto le ai e tutua. Na te lafo tuina fo i le malosi la tau te whātu utua ia. O leo i longa nutu, ma lona lau fai. E tau si o ia te ia ai pōpōnga. O le whātau emu wha mau lunga ma le whāwhete ita. O le ingoa lea o le o whailo na ita ma le wha mau lunga. O le mana o le pai e oti ai o ia. E wae le ma whai e lima o na ngālo lue. O tu ina nau lava o ia i aso oma. Au le wā mi tonu. E fo ai lava e ia. Na te le tāo fia fo i senea. Le tāu langa e a mi o leanga. E ino sia lea. E a tili ai pe au maia ma le manatu leanga. O le moli mau pelo. E whano lava ia. A o le tangata whalongo longo i le mea. E tautala wha maoni ia. O le tangata mi o leanga. Ua mata whale ma o ia. A o le a mi o sa. O ia lavana te mafau fau i lona ala. E le ai lava se poto. E le ai se mafau fau. E le ai se pule te atu ia i o. O sao mia le solo whanua mo le aso o le tau. A o le whao le tanga. O loo ia i o walea. Ia whamaluia mai le tua i le whaitawina o lana tuspa ia le ni tau. Mai ia tu maulava ia te ia lona vi inga e whababau. Fe au whale nganga e ta iala ina ai tātou i Samoa i le ni tau. Suafol te ma alo, male nganga pa i. Fia whaonga ina le whai upo e lua sfume le tasi. O le whanta oto nei sa whaitawina. E whai ma au ni mafau whaunga whale nganga i le ni asu. E whapea lo le whaitawina. O le ua tau sisi le anu tonu. Male alofa. E maua ia le ola. Male anu tonu, male vi inga. O le ua tau sisi le anu tonu, male alofa. E maua ia le ola. Male anu tonu, male vi inga. O le au tu o le ni asu i le tusi whaita waso o le kane sia mertisi. O ala o le alofa male anu tonu. O iai le ola, male vi inga. E le titi le sao le poto o Solomon. Le fatua inga o le ola manuia mo le teneta. A wā tangia i tu singa, ma mafau whaunga o le poto. Le fata o to ina o ala fua le lei ma ta iana. A wā se manuia ma se ola le lei o so sitas. A le fatu fatunga o la ngona ma manatu o le poto. E mo moli mai ai ni sini mani fe au mo se wha moe ta ua mo le tangata. O le fanta oto o le poto. Ua o se wha sino manga ua mai a tapena. E ola ai le tangata i aso. E sufi ina le loto le tangata. Ina ia mawhai o na fili le a mio wha le tu. Ma ia ola ai e le au noa i ala o le tu. O la ngona ma mafau whaunga o le poto. Mo whamatala ina ai le tā ua o le ola i le alofa. Malisa vali le ami o tonu o le tu. Wata ngia i le au whata oto e Solomon. Le tā ua lea o le whaia o le ami o tonu. Ma le ola i le alofa e peo na fina ngalo ai le tu. Pesia i o le ki leo o maluia mo le ola o le tangata. Ao sa ili mga lue i so seasu. E ao ina ia sa ili tangata i le ami o tonu o le tu. O loa mawhai ona tā oto whatasi. Lea o onga le nei e le poto. Ma le winga moni o le launga whaamu ia i Yesu i lungo le mga. Lea o loo whaamawina e le tusitala o matai. O loo whaamatala ina ai le tā ua o le tangata.
e fia ai ma fia inu le ami tonu. O lono winga o le ata o le tangata sa ili le ami o tonu o le tu. Ai le ngata ile. O lo fa ilo ai le tonu unga ma le tau o le tangata. Nate sa ili le ami o tonu o kerisu. O le tangata e fia ai ma fia inu le ami o tonu. O le tangata e ma ona fale nganga e peo na fetala ia Yesu. O lono winga o le tangata o manuia. Ua le esefe au fai loa e Solomona i lana tu singa nei. Ma le winga moni o le launga faamu ia a Yesu. I ana fua te tau e ao ina ola ma sa bali ai li tangata. Ina ia anga ai i manuia ua umona ta pena e leli. O le manatu o Solomona le poto i le tusi sa poita wita. O lo faali ai le ta oto fantasi. O le sabali le ami tonu. Ma le ola i le alofa e le au. O mea te tele ia o lo tau mawhai le poto. E lui tau ina ai le ola o i te ngata i aso uma e ola ai. E le mawhai o na atoa le ami tonu o le te ngata. Pe a le ai le alofa. E le mawhai foi o na atoa li o le alofa. Pe a unoa ma le whai o le ami tonu. Le foi o lo tau tala i ai. La ngona ma mafau funga o le perfeto mika. Fai mai ai. O te alua tu ea mani ai luma o yo. O te ifo atu mani ai luma o le atua mau luma. Sia ea se mea ua finangalo ai le atua i ate oi. E fai mai lava le perfeta. E a le o ia mea. Ia fai le anito. A ia nau i le lo. Ma feo ai ma le atua ma le loto fa maulani. Paua leo le atoanga o mea uma. Sa ili ai le olo le tangata i manui o le tu. Lea foi o lo tau tala i ai le poto o Solomon. Ia tau sisi le anu tonu. Ma le alofa. Ona maua leo leo. Ma le ami o tonu ma le vii. O lono winga o le ata manino o whaamaluianga mo le olo o le tangata. Pe a fai e sa ili i ala o le tu. Ioe Samoa i le ni tau. Ta ua le whamanatu mai o le potu. Mo oe mau i le usoi fua mo so matu ola. O le toipu whangu mo oe ma. Ao tātou iai le nei vai tau o suinga fo. Ua pesi mai whaatai whanai. Ma ua lui tau ina ai lo tātou wola muli i ala o kerisu. O se whe au e toi whatu ai ni whatunga fau o lo tātou wola. Ina ia tātou sa ili le ami o tonu o le tuu. Ma ia tātou nau i le alofa ua finangalo ai o ia mo o tātou. Vai nei mea ane ua whaoa la wami o tonu. Ele ta mau a inga mai u leo i le lalolani. Ono tātou le whaai loa leo le ami o tonu ua finangalo ai le tu. Vai nei mea ane ua mou whaapuao le tai au. Loa lofa. Ina ua manatu whaapito lau ai. Ma le whaasoa ai lo wanga le lei le ua vai. E whai mai lava le awa o ngā le poto. Ia tau sisi le ami o tonu ma le alofa. O lona winga. Ia tā ofi mau ia me uma i lo roto. A sāba mali ai e lea unoa i aso umala. O na tātou maua leo le ola o fina ngalo ai leli. Le ami o tonu ma le alofa o le tu. Na ato lio i le soifua ni saa mai ato o kevisu. E le i whaoa e le malosi o le lalolani. Mai u leo le tangata. Le ami o tonu a le tua na whaailoa i Yesu ke visu. Mo tangata una. E le ingase fo i fi tau le ala. Le alofa o ke visu na whaalia mai mo le lalolani. Ao le ami o tonu ma le alofa na whaalia. Ina ua pua ngā tia ke visu i le sātau. Na maliu matoi tū manu malo. Ina i o tātou maua le oro. Ma ia maua tili ai lama. Wao le tau sisi le ami o tonu ma le alofa. E maua ai e ia le ola e whaavavang. Manuia ngā ruenga ma whi au o le ni aso. Ia tātou fuia le ami o tonu e whinangalo ai le tu. Ma ia o tātou whaasoa lo tātou e lofo i ona tangata. Ono Yesu. Amen. Se tātou titana. Le atua siri ese lau fiona.
O le tufunga oe ma le mati sau o mea uma o le fofuanga. O le tua pule ao ao lava oe. O le tua o le ami o tonu. O le tua o le alofa fua ma le alofa muti muti mai. Tae ao manuia ma le aso le lei wa alfai lo tunuu mai mato uma fatasi ma utangata. I whanunga le lei o lo alofa. A wā sato whai ngā malo longa o le pō mawai. O e lava sa e leo leo ina le soifua o utangata. Lea wā fuai le nei tae ao manuia ma le nei asofo. Whaafitai wa mato maua le malosi ma le ola ma iata pai. Whao popo ina aso le soifua o utangata o mato iai le ola nei. Mato langona le li ie le nei tae ao. Fuli fao le vao mala wala lana le vao malo le soifua o le atuni. Whaafitai wa maluia tutonu ai. Le vano nofo matua ma whana. Whaafitai lau whasoa le li ie le poto ma le tamau ai. Mai se foi o mātou whaunga, ma le tō whāwha ai lo. E tai ai o mātou a inga i ala o e lo mātou tama. Whaafitai wa manuia tutono o loa tunu nei. Lona si o manga i so seala o mātou sa ili ai. O mātou maua le tamau a inga e tausi ai lo mātou wola ma whaamalia o mātou mana. I so seala o mātou mo i ai. Mātou whaafitai le tua. Wa manuia foi ngā malo i tono le nei tunu. Whaafitai wa manuia o e kālesi. E a fua i ona taitai. O e o tutofi matanga luenga ma au lotu i so se pata whaita au ranga. Mai se foi o e wa puno nou ma ngāru lue i lau tala le lei. Mātou whaafitai wa manuia si o mātou watu nu o Samoa. Lava ino mātou valamala le li. E mori mau e le ma vai lo wanga le le i so seala. Whaafitai lau whasoa le tua i mea umalama. Wa e ta pena ua le soifua o lau whanau ma so mātou olo. Whaafitai lau tuspa i o le sulu i o mātou vai. Le malama lama i o mātou wala e a o ai e whapoto ma whaatonu ai mātou. I ala o lau lava ami o tō. Whaafitai le anganga po i o lo mātou kiso soani e silio na lata lata. Na te whai loa i ate i mātou mea ume au no mātou whaina. Whaafitai ake riso Iesu. O le na whaali ai lau ami o tonu ma lau pule alo. E ala i lona lama soifua na ofo mai atoa mo i mātou umalapa. Ia sanga whātu mawina i ate oele vi inga male mamalu o mea ume. Ono le sili e so loa lofa ma loa angelelei. Whamangalo i mātou whatasi ma loa tunu. Tele taimi e whao ai la mātou wami o tonu e le tamau a inga o le lalolangi. Ma o le mawhai ai o la mātou tautitala i mea te whinangalo ai lele. Tele mea taimi o mātou le whasoa ai lo mātou o lofa. O mātou tā ofi mau le tamau a inga na e whasoa mai. Tele taimi e vaiva ai lo mātou wola whātou tua. Ina ua ngase i whao so songa le li o le lalolangi lo mātou wola. O e sila fia i mātou lele, o i mātou lava o tangata angasana. Whamangalo to tonu ai. Whamangalo to tonu o whainga malo. Whamangalo to tonu o e kālesi. E a whai wa le ato no mātou moli mau lau tala lele. I ao ngā pēr le toto ke viso na maliu ma whamalingina. E tōngiola ina i mātou le whanau o tangata. La mātou talo le li le ni tau. Whafotu mai au manuia mo loa tunu. Whamluia tonu a inga leri i. Ia maua le tō whama le whaututanga e teitai ai o mātu a inga. I ala e te whina nganoa. A lofongia nei whanau i ngā luenga mā o. O whanau e tutupu ai tonu o ai. Ia ola ma malolo ina i lautau singa i so sana. Mātou talo leli. Whamluia tonu o le atu. O whainga malo maona pūlenga. Ia atangi ai lau ami o tonu ke riso ma loa lofa. Mātou mana tua fo i Samoa maana whainga malo. Ia e whātupu le whālo whani. Ia whaia le ami o tonu ma ia nau i lelo. Ma ia sāwa vali ma oe le tua e whawai ai Samoa e leo no. Mātou talo le li i whamanuia o e kāle sia ke visiani.
ta yo e kalesi o e o tofi le li e so se fata fai taulang o e o puno no mangaro rua i le faiva o le fatu le li e taita ina me uma e le nganga fai e tonu ma le ai fa moe moe ma ia maua nisi a nganga mo au fia le matou talo le li malanga o foi nei ia i foi ngata ma pupo nga e tele mala ma fa be lave o fa tali mai le alo matou talo lava le tu e lava ma toi oe moi matou ao matou fe ngai ma foi ngata ia e fa malo si mai alu tia i puava lo matou te malu i le fangalele o ua ao lo matou li io la matou talo lo fongia ngā luenga ma fe au o le nei aso so se meanga ia i o tanati e ia i fatasi maloa ao faoli whamanuia le ngā luenga fita le nei ala leo ia maua le malosi e o whatino ai whaiva ua e whina ngalo ai a oa o lau tuspa ia no matou whaita wina o mākou whaunga whale nganga ma iat oi e ni aso whasoa mai le nganga po ia i o matou lo ina ia tupu le fatu o le tala le lei ma o matou muli pe whai au te au e leo io le matou talo le li tu pole ni aso tatou mafuta ma lau fion ua o ke viso ua matou ole ma bala au o tuaini a mene ia tu mau o matou lunga uma fatasi ma lau tunu o e kale sia ma le lalo lai lo manuia o lo alofa ma lo file mu ma o e le alo ma le ngana pa i mau ma mafuta nei o i le whaba mau lava amen. O le tātou sauninga lotu nai pe ona whaafonga iai, tāpinaina le sunga i le whaafengainga, sunga i le tausimtanga luenga, Reverend Fuatui Saratoro le kalesia me to tisi Samoa i taita i low heart. Ia mole toile nganga whaaftaitele, ia i lau sunga i le tausimtanga luenga, tai o le tāpinaina ma le sauninga o le tātou tāpo inga le nei tai au. Ia alu mana le upu, tō matauina i foi, ia le whengai o le atinu i ngā luenga, ma whaiva alo filima o le nei aso, tai mo le upo fola ia matou whaamuni atu fo'i ia le nei aso i fuafuanga o le awhenga iai whaaftai tele lava. Ua 25 minuti o te aina i le fito si fonga la mua Wellingtone ia o le vi inga nei o le tua ma whaangasola tuai ma le tātou Paul Kalame.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. It's 10:50 falong ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the banveao. Sufong lo mua atau le tayao. Malona soifua lau le tātou atinu le nei tai au fou. Ia malo fo i le langi mama. Ia malei fo mai fo i to tele whanunga le lei. Ia vi ele lofo le tua. Mai atu e fo i mal tātou sauninga lotu. Ia amata fo i la ia o ngā luenga i tātou umalawa. Alo fo i tāpo i mai. Tonu a inga. Ia misi fo i la ngā lue le ua. Ala usi fo i le nei tai au dunga le wala. Ia leo fo a ngā lue fo i tātou whi ngā luenga. Tauto lua tu maleu sa tu fu le nei tai au. Ia por sunga li dia wa. Malo soifua foi. O ulu fate ia te mo mo le wa si ia ulu ngol masala faso ia ai malo i tas fa tai le li mo volta malo si Yeah. mo lo ta o lo fa popo ia mis fo so fu la le le tunu
Tato toi felo ai lungo pe ole ya manu me tai. Ya, manu tai au, va tu foi ua pe o tau tim mo foi tai au ma. Eu winga yo tau va so nei fa malu Yeah. fa malu fa pe. Au tau nei o te iso le lo ta tu lo vo. Se ala me tai au so le ma fa na le tau so fa pe ai. Tu sana le o tau mai. Pe o le o tu tal va vo le no le la tu le e lu pe lu si aki po o malolo. Ya le la o sa ne tai au. Fa na le tau i fa pe. To le va bi. Ya. To la sa nei le su ye de tai. Ya, mto di ole ora nei pi sui mali ya se me. Ya. Ya vale maru na fia o mai le so le motua. Ma tango vi tau le ma. Ta tau nei ya fu e mali lili. Wa ile si va ngai le ila tau maruru. Ya ta ua pi ma lili ngo fia tau maruru. Na. No lo au sui le tau. Wa mata tau ma fan. Wa sui lo ofu. Fu ila. Lo ofu limpo. Wa taimia telo taimi tsawa mo ofu le lima omi. Ofu mo. Ofu lotu. Sao le ya. Ya va fia so o kari. Ye ta tele fai tio le tau ya tau na fu fu ta tu lango le tau. Yo i fu wa tele wa ta matua fu. Ya. Ma li ngo fie. Yo so ya pe o le sfumo tu tau sanga to Saudi usi. Ya pe maluru o le tau o fuale mitiafu. Ya wa sui ya le o langa le o i le tatu. Na ya o tau nei to ina matua tau fo ina fa ma fan o tau la eima. Ai lo. Yo. Sui fo tau. Tai fi auto to mai. Ele le dai pa ia tu tau. Ma tal fa tu tatu o tunu le nei tai fo. Ya au na le tua fa la ngor tala lei lo no fo talo pe ile aso male aso. Ya wa fo ile tapo inga ya ma ngaluenga o tatu o tunu. Ya misi la ngalu lo anga ya tu ngaluenga ile aso male aso. Ya misi fo ile tapo inga nei matua. Ya lo o fai pe tono mota malawa e misi fo tono mota ngase ma mota tangata matua. Ya lo to mori talu sanga fo ile aso male aso ile ngata ifanau ngaluenga maonga. Ya fa pe fo ile tatu tau nei ile si fongo le mua. Ya ma lo lava le tapai ya le lo le tatu tinu la to fo wanga i fo inga wengo le yaso i lunga le wala fa tal fatu ya te ona te fa fonga ba lunga le tatu app le Samoa Capital Radio app ya misil tatu wala le le tasi ono tesi ma le tasi fa mo auto wanga ya tu inga wengo le nita yao o lunga fo tatu penga te fa ilangi ya i lunga tatu Facebook ma tatu YouTube ya fa talo fam fa felo ya tu to le o mai mo mai ni time so se vai ngalo langi ya le aso lua nei na so lua se fulu masino se tema ma to New Zealand nei ya o to inai America ya Hawaii ma America Samoa bi o to wa so fu nei ya mania fo ngalo nga mata ya to o la to mala fo ma ma ta ngana ya le tau tu nei se fo ngalo mo ma ta to proclame le atal ta yao good morning ta lo falava ole nei ole pona po ya o lua le sauninga o to sauninga si o le tup to mai tai ni se pete le du ya tu solo le sauninga pina mata saufa sa lo se fu tv tasi lo twa tu ya tau mo le ono le tai house e ila to le mto mano no le ya mata mo sa o le mata le ya sta mai tai mi ana no tango i ki ko tv ya po te ana su tas fa peso fa ma malu le sauninga so le ma ya fai tu la mata i ya te lol to telele fa forma manisi halu le se fulu aso tal wo o maltemni o mai mo la fa sala o mai fa ai mi se la po pe o le po au tu ya e to sauninga le tu puta mai ta ya sa o le a mata mai le amata ino sauninga te mina mai ai so le fa to le mamalu ta o le ya yo o tangata fo le lau tu e o tafa le awala o le fa alo tangata ya sa o le ya tu so ya ona po foi o tava ia tu lo le ata vole le pusa o silo matua lo ya wata no fa ta ite wata la ona va pe ya i se peta o le tina vole lo tato vo ya inga ma tato o tunu uai o ma sa ni tato vai sa valiane silo matua le fa paulo o le ma mai mo mai pe ini me tu ya le la vole to va ia foi la na vai vole ai si ona to luas to ina o Filippo ya le vole ai se peta ya la sui foi vai la tato vai ya o tato New Zealand ya se mano lo va so le soifua na o le si vai nga o le vai la lang te mini ya le o sui fa tasi mai ya le fo le tupu ya mal pare mia o Britania sa o le le o sui ga fo na sa o le tura no mai tauna na po yo tata no foi pare mia o Britania
Tanga tu leo Cameron. Le foi sa pare mia. I te milana sa vali mai tu. Sa vali mai la le si pare mia na o Britania sai momo. O la tu le pare mia na uma tu ne le ta le polongi le Johnson. So le mas fa ta lo fo le wori. Ia. Na tu sa sa vali mai le na le tu fa pe ia Johnson. Na lue mai ro mai. Na tami fala i au ta formazione fare tu. Ana tu ale di ma non foi fare tu. Tamo fa le se due ulu le. So ya ba no alo sa. Te le voi dai tala ya Paula volo langa ya mi ta me. Ya i foi so tato ai ngo fa no fa fo mai no fa no le ta ya. On sa i mano tu tele o le o winga na le langa ya te o mai ya fa ma fa na tu le tu ala ta spese. Vai foi tato ma le foi na mo to en po i stato na malo ai lo le ia tu ale ula fala toina semana ia voi lo le ia sa mo na ula fala so se me ala lu sa mo ile ta fia na ula fala na to lo le ia pe tato mai tawina foi le malo na na masio fo ia pe na ia sa ringa yo tu mo yo ta e se lo lo Allah tu fa no alu si le va la dio ta ai foi si no una ni va la dio la ta ole tu pu so di ripia ia tu pu so di ripia yes ele isa fo o pele ni se por ia sa so tara la lunga la langi ole maliu ole tu pita mai ta tara la lunga e stadio ole dale o tara la lunga la langi le ta tu ni si la pe tu pita mai ta ese atu no ia o ilusia na ta wala fa ta sa ole le ya stadio stadio lo tala lo lunga stadio le temio lo fali falan ole ki tu ala TV stadio ole fainga si lo fali falan talo se va banga lo si lo fali ole to ngai duma banga lo si lo fali talo fa stam na te lo ai tu na sa stam mai no fo aja ai no tu fa ta stadio na lo tu stadio Ole hanno stupito mai ta ia li awano lo foni. Tanto pensi. Então 2 minutos tarde tu lai valu.
Ia talo falava usi me whafonga tātou tala o le tau mo le nei tai au. O le aso le nei, ia e ua nisi o taimi, ia e va ia fule mata le lai nisi o taimi, ia i fo ina i timu nisi o taimi. O le aso a tai au, le aso lulu o stofi, es foile mele sto na i wha malu malu ingo le tau e pio na wha dia mai lo official vai tau. Wha malu na vau ingo le tau ni vai aso. Ka piti, madua tu, whanganui, matau naki, ia e Fesuisu ia i winga le tau e va ia le mata le lai nisi o taimi, to ulu fo ina i timu nisi o taimi. E tu tusa le leia ma Hawke's Bay ma taubo. Ia langi le leila le tau le nuu leo o Marlborough. E whapea fo mai rapa. O rapa e langi le leila le tau. O le maulano le fuore malu rule wha mawina e valu i Marlborough. Se fulu tau naki ia whasolo toilole se fulu tasi isi nuu ina utaua. Ia o le ea mawhanwhana le mawalunga le wo otu nei e luas fulu ma le lua wha mawina e Hawke's Bay. A matan tatu langona le tau mawhanwhana lufu le tasi whanganui luas fulu lo imana watu. Ia sfulu iwa Marlborough. O au kilani le nei aso ma Hamilton ia e wha malu fulu nei aso ia autou. Wha sono mai leo le tala o le tau le motu i saute. Ia e wa ia le mato le lae le tele o vahenga o le pito ilunga o le motu i saute le ine le Sony, Blenheim, Motueka, Picton, ia manu olo ina. Langi le le tau kare estete. Ia to ulu nai timo i Queenstown, Dunedin, ma ina Vekago. Ia le maulano le fule malulu fa mawina le motu i saute olo i leono fa solo ma ilunga le sifulu. O lea mawhanwhana o fa mawina ia o le sifulu iwa le maulunga le fa mawina kare estete fa pena Blenheim. Ia ona iaile le sifulu lua fa solo ilunga le sifulu ono isinu. O lea o te renga o lea tunu nei aso i fōringa mai ia e maa tele lava ni wha malu te tele o vaenga o lea tunu. Ia e pei e o le tele o vaenga o le motu i matu nei. E va ia le matu le lai nisi o taimi. Ta uru nai timu nisi o taimi. O na vava ilea o nane le fiafi engo toi fo ile la sifu fitu minu te te aile ono nane le fiafi. E oso aile la tai au le sifu tasi minu te te aile ono le tai au a tai au. Ia o le fua o le ea malulu le wha mawine Wellington le manutua oi. Ono ia ile lima fa solo ilunga le sifuru tasi. Ea mawhanwhana ono ia ile sifuru lima, sifuru ono, sifuru fitu. O le tala o le tai nei aso, Wellington e pe le tai te o le ono le tai o nei sua le tai. Te o le afo le sifuru lua le awa uli o le toi pe le o le tai le tai le fitu i le fiafi. O poli lua pe le tai i le te o le su tasi i le tai o nei sua le tai. Toi sifuru minute le ono i le fiafi. Toi pele o le tai toi tolu minute le sifuru lua nane il pou. E o le tala nao le tau, ia tala le tai fuafua iei o fuafuanga le yaso whaftai lava. O le swing o le tupe le yaso, ia mo le au la tupe Samoa, o le tupe Samoa le wa iai ta la lima sifuru ma le lima sene, pa uri tupe Samoa ali. O le tupe Amerika e lima sifuru ma le valu sene, lima sifuru ma le valu sene, o le tupe Australia valu sifuru ma le fitu sene, valu sifuru ma le fitu sene, o le tupe fiti ta la tolu sifuru sene. Tasi li ta la New Zealand, e maua le tupe Samoa, i le fale tupe, ta la lima sifuru ma le lima sene. Manuia lava, le la foina lau tupe le nei aso. O whaamlianga wa soifua mas whanau, na whaamna George Bell tato imeli asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. O le aso lua se fulu nei o masino se tema manuia tele o tau wa soifua o tau na soifua mai le nei aso, ia po o seisi fo i o whanau, whaamli atu ia o la tau wa sa whanau. Ai o le tusi whaitau, mo mai lea le tusi e peru o lono mta upo e se fulu ma le lua o lono whai upo e se fulu ma le wha, pe e fie whaitau iai. Ia o tau sisi i le file mu ma tangata umalava. I le maleami o tonu le lei. A unoa malea, e le aise tasi na te ilo atu le li. E peru e se fulu ma le lua, fai upo e se fulu ma le wha. Ia o tau sisi i le file mu ma tangata umalava. I le maleami o tonu le lei. A unoa malea, e le aise tasi na te ilo atu le li. Manuia tele o tau wa soifua o le pese nei mai le committee family.
loa so soifua o I o le viga I le na whaia me uma e le ngalo I loto aso o leo langa o taimi fia fia ma taimi po I wha ano anoa taimi e te tangi ai ma taimi po I ua e ata mai awe tea o le mua I le atua lo tato matai wha a petai ua ulia mai o le nei aso sa tau po ina a petai le toma wa ulia loa so soifua po I o le viga I le na whaia me uma tai mātua I le la tausinga Ia so a o ui titi ma a o ngata alawa nawa Ai talo sia ia umi pea o sia uola o te tausia ai o lua ia so uma Apetai ua ulia mai o le nei aso sa tau po ina Apetai le toma wa ulia loa so soifua o I o le viga I le na whaia me uma o I o le viga I le na whaia me uma o I o le viga I le na whaia me uma Patala whātua nei taimi ia o tala fo'i o le tala whātua pito la langi me na tupu fo'i nei aso luas fulu o September I tausanga mawai. O le sol tausanga e tasi lima tasi iwa o le whamawina o le tangata Portuguese po le tangata Portukale o le tangata sue po le tangata sue nuu e suafa ia Ferdinand Magellan. Whapena fōlau ese le aso le nei o le fuafuanga e fia ta amilo I le lalolangi. Tolu tausanga mulmuriane, ai manu ane lo na waa leo le Victoria I le nuu leo Spain. Ai o le wha lawe lawe, e le I ai le tamalo e nungo le waa, na maua mulimuli wha amtalanga, na whasi o tia I na uafe le waa I Filipaina po o Filipino. O le sol tausanga e tasi valu onus fulu na siasi e le pelenisia welese, mulimuliane avea matupo peltania o Edward le Fitu, na siasi I Amerika I le aso nei tausanga na tasi valu ono o, tasi valu ono o. O le sol tausanga e tasi iwa wha ono le wha taunu uai ia le whaalinga o ata te whanga le atunu ua whalani mo le taimi mua o le Cannes Film Festival. Tele taimi na fua ai le nei whaalinga taluai ona o le taualo na lua langi na tolo ai lava whātau no ulai le aso nei tausanga te si iwa whaono. O le sol tausanga e te si iwa ono lua. O le tamai titi Amerika e swafa ya James Meredith. Na le mawhai o na urufale le Universitea Mississippi. Ana tāu fia le kōwana o le nuu o Mississippi. O le na matuaria e le vevesi to tonu o le fo inu. Na tu inatu e le malo na fita e whaafi le mule vevesi. Ma o le tāupu le whaamisinonga mulmuri ane
Ia na whameli wha amasino, ta tau na talia o ia tono le universite. Whainga whailonga lanu lewa ia tono Amerika na vai tau, lea fo ina vevesi e le aso nei tausanga tasi iwa ono lua. O le sol tausanga e tasi iwa fitu na ofia tuai, ia le tunu ulea o le Socialist Republic of Vietnam, i lalo le whaamalu o malo au whaatasi. O le so i le tausanga e tasi iwa, na watu ai ia le malo o whaatasi e whaafile mu le vevesi tono East Timor. Ina ua pasia East Timor le a tuto tasi, o le na vevesi e loa tangata te te e ma tangata e langolango ina le mau e te tau o na tuto tasi. O le sol tausanga e lua afe se fulu malatasi na mai ai le tula fono le military Amerika e tau o le don't ask, don't tell. Inga au le fasili e sa foina e taua. Sa le fasili, sa le tau. Don't ask, don't tell. Le winga o le tula fono o ilato umalava o le vanga fo le e alolofa i le tua inga tusa. E po le vanga lea e fia fai poi po atu ala tau le tua inga tusa. E sane yali ilunga o la tau winga i tutono vanga au po le militari Amerika. Terminela o luafes futasi i le aso luas fulo se tema ia o ai lava iai ia langona whapena ua iloa le ia ma ua leo toi don't ask, don't tell, I will ask, toi tell. O le so na mutari nā tūla fono Amerika te usanga luafes futasi. Ia maritala mulimuli o le so te usanga te se iwa taululua na whapa ia ai le malu ia po le kāle si fau lea kātoriko i le au waa. Te usanga te se iwa tolu lua. Tātou tala nā te mawal whamoponga te masani whaftailaba.
O te toi whaatala whātu le nei whai aso fau le lofo le tua. Au se whao poponga o tātou tala fau mai Samoa. Wa tau au i nei sui us whono le mtanga luengo tina mata mai tai a tina o nuu maanga whasotai. Le whaai longa tūlanga mō moi antunu o mal Pasifika. E au fiai le antu kuki o to e lau niwe. Malala le whaala paputonga o malo au whaatasi tutono o to e lau niwe le antu kuki whapea foi Asia. Whapea na foi le UNESCO. Mal whaala paputonga tina le Pasifika. Ai u whaamanu i na i Samoa e le tūlango le lei whaapol kalamina. O le una ia leo ana pol kalame e pui pui ai tina matama i ta i maisa wanga. E le saunuanga whaaftai maloi mata ma le sui al matanga luenga o tina matama i tai whanga lima tuatanga loa. E whai masui o le ofisa sili, Dr. Mema Motusanga. Na ia saunoa ai o lea whaailonga wa maue Samoa. O le whailonga le tu whaatasi o le pol kalame le nei al matanga luenga wata ua le Spotlights program. Le ua whaavai mai i le ngānu lue whaatasi o ainga. Anga nuu ma le whaakerisiano. O se malusi anga lea wa te tū whaatasi. E te te atu le le whaamutei no sawanga. E te tonu ainga a te nuu ma le lanulangi atoa. O le pol kalame le Spotlight. Wa tau lai ne i efe soa swani a whaalapo putonga mano au whaatasi. E au fiai le UNESCO, le whaalapo putonga mano au whaatasi a tina. Le UNICEF maise. E ono o atu le taitolu whai ngā malanga wa lele mei atu no I whawhu I te tonu a Samoa. Ama tātu I le masina fau. Whaalia le whionga le minister ia olo a whawhiti wa ai. O le a wha o popo maisi company wa ai tolu e au fia le Virgin Australia, company wa a Singapore, ma le Emirates mai tupai. Ai I wha amaumunga lawa ia le official whai numera Samoa. Taru mai on te tala whai ngā malanga I lanso mua au kuso. Wa antu le ono afe ono sa lau tolus fumaltasi lanto na malanga mai New Zealand. E lanto ele whaafe o le foi numera o tangata citizen I New Zealand. Au leisi lua afe mo on tupu o tangata Samoa o toi tiri mai lo tato wa tunu. O lanto na malanga mai Amerika Samoa o Australia mawhiti. E afe tolus e lau tolus e fulma le lua le au whai. Au isi foi numera o tangata mai isi a tunu. E awhia I Amerika masaina. O whaamanino le whiongo le whawhatalai papa li o ta euma se pao. Le anganga tā wawai toi talo I le komiti whapalemene. Le no lātou tu ina mai luma le whontanga le palemene le whaai unga mawhautuanga. E whaasanga I sui to lua le JPP. Ia mionga tā waloa sui whaipule umo le maota. Sau no papa I sui lau tu stala. E matuai tā ua tele le whai unga malwhautuanga ua tu ina mai le wha masinonga. E toi sila to toa I le palemene mole anga I luma. E maise komiti wha palemene. E na ia sila to toa mai ilo le lei. E na ia awane tu mamai na whai unga whai al mota. A ia whaia malitonu ma iaha mana ia foi. A ia te tau sui whaipule uma o le palemene. Sau non papa lii. O le ato e tu ina atu le mata au po le komiti no la ato wilo ilorina ma au mai le whautuanga. E na ia toe sile tutoa, ma wha le leia isi vaenga, ma toe wha fo I mai ai ilu mo le laulawa whono. O le aso whano vema le o toe tu ina atu e le whamasinonga. Le wha awa wino le mata au po e whaasanga ia whautua au leo ne mia. Le na maali li wentau le le asito o lua mai le awhiu anga o whenga le tau sangante nei. E lua mōlianga na tuua ia ai vāo tuua, o le whasio tangata wha moina, ma le umia leo sea o penga matautia. Peitai, wa toi tu e se ina le wha sino isi mōlianga e whaasanga ia te ia. E na watu ina tu e lana loia ia maunga Precious Chang. Lana tali I o e sa te ai mua, ma wa whaamali e ina fo isi vaianga wha le tula whono. E au fia isa I fonga ma sa tani le leia. Ma tu ina tu I loa le whaamasinonga le mōrianga o le whasio tangata pai valea. O le vaiason te nei na whaamana tu eile aso whaapito le lorolangi I tu lango whainga whaiva. E ala le se asia singa al minister o whaatuanga whainga whaiva le fionga la auli le ua tepola te vau Fosi Schmidt. E patipati ai tau mo whainga a ia fo I tau tai o le atuno. Ma le maketi o ia e tunu I whafo whape na foil fong tau mafo le atuno.
E le maketi o i ai e pia, whapena foi le maketi o i ai sanlolonga. E le saunonga au tu o le fionga le minsta nei e ta awai. O le anawatau o le aso whaapitoa le langi mo tu lango whainga whaiva. E la i titi le mātau, ai te lelo nao ngā. E le saunonga au tu fo i le fionga le minsta i ala auli, nei e tu e whaamanatu i tautai o lo wha ngote le alo ma le au. O tautai o lo wha o ngā ina alia, o tautai o lo wha le leia ia ma fi ngota le sami, e o lawai vai mangalo, e tā ua tele lo lātou sao o lo mawai tau mawha te tau mo le soifua malolo ino le atunuu. Ai meise le tamau ainga mō tātou tangata māti na e mō whai ngā whaiwai te tono Samoa. Na whaafitai e le fionga le ministan whaala puputonga tau mawha ma whaatu ango le lanulangi le FAO. Mō le langolang sua o mawhai ai o na whaatino le wha moe le aso se funmalilimo le māsino se tema e tau sanga te tasi. E le ngata ina wha malo atu le fionga le ministan le au whaiwhaiva ma le au tautai e Samoa. A waia tu alalo fo ina ia whaatino whai ngā whaiwai au wala te tau. E nei whaatu mawina i pēr nei puna o mai le atua sili ese. Mō au ngā tupulanga le teimili nei, wha pēr fo i malelu manai. O tala fo wia mai Samoa manuia fo i le nei asu le tātu o tunu wha soifua. Ta alofa lava I talo fau o le si ufonga le lo mua mai I Wellington. O le talo mua, o le ua mai a na pō sao ni ngā loa ia wha le mālo ma le whale lau singa o le tuputa mai tai o SEPT le lua e pei o na sila ma mai moa iai I wha sare longa tu saa o le TV New Zealand mai I lone tona. Ai o le aso mālo lo wha apitoa mo New Zealand I le tu ua o le mālo e le tuputa mai tai e whaato a whaamamalu I le aso ngā fua o mua le aso luas fuluono se tema e pei ona whaailo mai e le palemia ia Jacinda Ardern a o le imalanga o ia I lone tona. E pei ona sila fia o le palemia malona alii o se vaenga leo le au malanga na whai masui o le malo New Zealand ma ona tangata I toe sauninga o Elizabeth le lua. O le nei au malanga to tele sa au fia ai ma le kovana sili ia Dame Cindy Kiro ai whaapea le tupu o tangata Maori o Kingi tu heitia whaapea maisi. O Peretania makanata na aso malo loi le aso nafi ona o le tuua o le malo e le tupu tamai tai o lesa avea ma whaao o le malo Peretania tele ma le whalapo tonga o malo le taupulenga mo le fitu se fulu tausanga ua mawai. O le aso malo lo whaapitoa New Zealand I le aso ngofua asau e na o le paua leo le taimi o le a whaamamaru inai ai le o se aso malo lo I tau sanga uma e pei o isi aso malo lo ma sani. O se lipoti mai lo fiso le palemia no whailo mai ai o le awhaia se wha alo e tasi le minute e le umi e fi le muai I le taimi o le sauninga whaamanatu o le tuputa mai tai I le tūlai lua I le fiafi o le asonga fua a sau. E tasi le tūlai le umi o le sauninga whaamanatu o le awhaia I le aso I le maru o le St. Paul's I Wellington. O saunoanga au tu o le sauninga whaamanatu e au fiai le tamaitai ko na sili Dame Cindy Kiro whapea ma le tamaitai palemia Jacinda Ardern. O le tupu tamaitai o Elizabeth le lua e whaase fulu o na malanga siasi mai I New Zealand nei I le taimi o lana nofo inga mai le awha iwa se lau limas funtolu se ia o mai I na tuu malo I le aso valu o se tema. Ua whaalia le whaalapo tonga la ufai whaato anga New Zealand le Horticulture New Zealand o se fuafuanga le leitele ua whaia nei le malo I lana whainga whaawai fau le ana whaailoa mai ana nafi mo le whaonga ina de tau o ele le lei mo le atina ina o la au aina. O le nei whainga whaawai fau o lana whaamoe au tūlava ina ia mauti noa le whaonga ina o ele le lei ma lafu le mu e te toa ai fuala au aina whaapea fuala au tau mawhamata
maisi ati na ai tau whaatoanga. Ua mana o mia I lalo lea fuafuanga fau ale malo ia pūlenga uma whaaloto I whale ina ia saunia le lei ni whaafanua e iloa ngō fia ai ele le lei ma tāle whengai mo ia I tu ai ngā ati nae ma ia whaapeona pūlea le lei le whaao ngā ina ai o ia ele. Ua tu ina mai le nei whainga whaawai fau ale malo I le vai taimi o mauti no ai le tele na wao ele le lei e whetaui mao ngā mo le ati nae o whaatoanga o whaao ngā e fausi ai whale mo tangata I tu SS o New Zealand. Whaalia mai le whaatono le Horticulture New Zealand o Nadine Tunley a le leilava pulenga ma fuafuanga e ma whai au na ati nae ia ni whale fau mo tangata ai whapea ai fo I ma whaatoanga o la au aina. Sa ia ta o fo I o le nei whainga whaawai fau ua mauti no ai le mautu o le lumana I o le ati nae tau whaatoanga o la au aina I le tonu o le atu I se talalata mai o le tūlanga o iai le whaamai COVID le tonu o New Zealand, e iwa awhe ono se lauma le ono le au whainga o mai fau o le COVID sa whaamawine le tonu o New Zealand I le vai aso atoa ua mawai atu nei. Whailo mai fo I le mtanga ruenga le soifua marolo ina, e fitu se fu ma le wha le au whaio tangata na maali liu ona o le COVID. O fwoi numero nei mo le vai aso lea na amata mai le aso ngafua se furulua se tema se ia o mai le sa se fulu ma le walu o se tema. O le aso ngafua ana nafi o le teimi mua lea o maua mai ai wha mau maunga nei wha le vai aso o le wha mai talu na whaia le suinga le nei e tai vai aso ma tu ina mai I li poti o mai fau ato ai mai mahali liu I le COVID ona ua leo tu ina mai aso taitasi e pei ona sa wai. Se lau fitus fulima la whai tangata na tā fia I le tono whale mai e au fia I le to lua I le vaenga o mai tinga aina. O le teimi nei, o le ua o atu I le afe iwa se lau fitus fulua le a whai tangata ua maari liu I le tono New Zealand ona o le COVID se fulu wale iwa. Ai o le a whai lawa o tangata o le tunuu ua maua ma la vea I le wha mai taru na o mai ua sili atu nei I le tasi tesi mo le fitu miliona. I leisi vahenga o le tātu tala, e to tele pasese na o mai le malanga tu sa o mua ale New Zealand mai New York I Amerika, e taunu wana I au kilani e le aini a lātou ato na au maia. O le urua I malanga le nei le NZ1 na tu ual malaiwa lele o le John F. Kennedy I New York, I le luas fulu minute te aile se fultasi le pole stonai taimi a Amerika, a e taunu mai au kilani I le te alai titi o le afo le valu I le tai ao le songa fua nafi o se umi e se fulu mo le fitu I tu la. O nisi o pasese sa fisilingia le News Hub sa o la tu whaalia sa le leia mea uma o le whainga malanga e ui ina umi ia ai pawale whaale tonu o le taunu mai le I au kilani ua leo au mai a la tu o to pa o lo o yai lava. Whaalia mai le pule o ngā ruenga o malanga le New Zealand o Alex Marin e iai ato mauta e le I mawhai ona au mai le whainga malanga le nei, ai bitai, o lo whaia fuafuanga ina ia maua ua mai ato a pasese I le so. Ua toi whaae I le whaafale tui o le partia le National le li whai pule o Sam Offendale le ana whaamaro lo le tu mau mai lona tu whinga a o whaia I eise suenga e tu sa o ni tu wa inga sa whaia e whaasanga I a teia. O le tamata ilo ia ingoa ia Maria Dew sa to fia le National e na te wha whaina I le suenga tu ma oti le nei ina ua tula I mai ni whai tionga wani tu wa inga e whaasanga I le li whai pule fau le nei o le National I aso a o talavou ma onga o ia le University o Otago. O le amtanga lau o kuso le ana whaamaro lo ai o ia mai le whaafale tui le partia le National a o whaia ia le sa I li linga le nei. La lela o mai a ma whairo mai ia nafi le teitai o le National ia Christopher Luxon o toi wha Sam Offendale mo le tau aveina o na tiu te whaafai pule o le Parlimene. E le o manao ia le teitai o le National e whailo mai whalawa I te le ia le ripoti o le suenga e pei o na whaia whaasanga I le li whai pule le nei. E se tala mai il Pasifika o le astona ai
o le palota tele le tunu o Nauru e whiwhiri ai ia suia hoi pule se furuiva o rona pāle mene. E nā o le maru ia la whai o i tū mālo palota o le motu le nei o Nauru e mai to a fitu se furu fitu la whai o sui iau o whauru mo le palota i le asto nai. O le tū mālo o pito te lei Nauru e ngoa Ubenite e to a se furu valu sui whaaru tū o le ataua ai mo la tau no whae whai le pāle mene. Ai o le tū mālo me neng, le o lo tūla i mai ai le li bele stene o lai no aingi mea, e to tolu o na sui a fui pule. I ta alonga, e lua tau sanga fitu masina le umi ua whaasa ai, o na toi a fia i tū unga ta i whau se ta si e ainia na maile tau wai tū unga, a le whaalapo tonga whai tū unga a New Zealand. O mafua le whaasa langa le nei, o na uwha mao nia i ni sua suenga, e a fia ia le tamai ta i ona ia le tai whau i le waila au whaasaina o le methamphetamine. O le trainer o lo o a fia o le tira sofa ia Marie Prangley na mua na maile ngo ia Thrilling Freddy le tu unga sa whaia i manukau i la sa lua fufao i ulai. Muni muriane na i roha i se suenga o le tai whau na a fia i se i fuala au aina nei o le methamphetamine. Na ioe le maafine i le komiti sa whea ngai ma le mata upu e tusa o le suenga malona whaao ngā ina o le methamphetamine pe ta ina i ta ua na te le silafia pe wha pe whea o na maua ai malana te i whau. I nei ti polo, ta alonga nei ti polo wha le wao malo, ua le tolu ai ua wha i tia i le na o le lua. I ta alonga wha i ta wina le wao le Silver Ferns a New Zealand, ma le au le Sunshine Girls mai Jamaica. Ona nafi lea na whaato atau nuk mai ai le au lea mai Jamaica, ona oni wha le tonu i le whainga o lātou visa, ai na o le tō fitu la uta alo sa ma whai o na malanga mai. O le ta alonga whai ta wina mua lai le wā New Zealand, ma Jamaica e whai le Hamilton i le so lulu a tai ao. O le whai unga le nā o tala fau. Malo fa tai fa fo mai fa bo mo mo na ta to tala amata le nei fo tai ao tala fo si fonga lo mo am ta to tala mai Samoa fa fonga ile Julai vale tau nei ma le fu ma lo le oli fu vale minuto te nei le valu manu ya nga nei fa nau ya o te le vat le wo ia tamaiti toi va yaso fo la tu wa onga yo le tu ua fo le ia ona ha e tu lo le tu wanga le ia o le tu o le kwata muli Kwa ta muri la lewa o nga pe amale vandu va yaso le umi. Ia. Ale vandu va yaso tu ua lo Christmas mele tau sanfo. Ia tele. O matano va ya tu isfalo lo matana ite o le Christmas. Matana e mo mai tam Tele yo tau yo va nga i fa to sina to ile fa tau. Tele tupe la Yo la va business. Business. O le ua tato va ya 20 minutes swinga ya ma lo la va tau ata. Ya o le tūlanga le weila langi a misa ni usila le temne so le ai se vai pano e tele alu e tele fa longo le manongi le kok Samoa. Ia wa tele le kok Samoa. Tele le kok. Au le tūle lei. O le wata mai o tātou tangata mai o ala tu mai koko mai Samoa. La. A mai ala ia o lai mana ia ma mautinori lei. Ia o le koko Samoa moni. Sa o le leia. Pe vera tatu famila tu e tatu tunu ia va ia nei tatu a inga mai koko mai Samoa o e fa tau mo e lango. Ia. Alo se mai ai disi va nga nai ele tele te tonu koko Samoa. Ia. Mo ia. Aftai va lango ina le tatu a inga Samoa. O le mana ia le toya ti dai no la lo koko. Ia. Wa tai mi o tai Samoa fu mo tu tau sanga taru. Le mo o to la o koko le wingola tale ala no fa tu mo. Ia. O le su nga ta koko le marketi. E mana tua so ia alu tangata so e koko e mai ni New Zealand mo ani koko se lua fa pepe to te mila. Va i pusa koko e la mai Samoa. O ina te loi. O le sa to ia tia e koko i tau sa vai le la wo fu ma te. Ya mo ta to Samoa wa fa vai to koko. Yo. Na telefone tu pe mo wai. Ia le ta to va ia e te mila. Ma na ia tele le ia saur koko mai Samoa ia o tau le foi ma ta to fin koko ma koko le sam ko pai.
E te iloa la, e te iloa, o le alme te iloa i o koko mata lea, ia o le koko, foi le whaala lea, mang, o le alme te iloa. Te le iloa le se senga, ai, o le paule tala na whanonga, mea le manongi. E ala oe, e te iloa le se senga. O le tofo, o le tofo, e se tasi ala u tofo le koko maka. Ia, tasi e iloa le se senga mo le koko, le whaala. O whela koko e le ia oe. O le koko maka. Koko mata. Lala sa ulo i koko e tele le teimine ni usil. Koko mango po le mata. La sau tu sa 5% 5%. Tu sa. La sau sa fatasi ale koko mango ma koko mat. No aula, o lo mavo fau. E ma nongi atu koko mango. Ai fa to ulo muli ile va no ulo ile o to fini fa mai ile o koko mata to o koko na to. O koko na e fie e tarata. Oi. Tamala na te longo fie foi ia koko maka. Te longo fie le fie tangata la mulamu le pen koko. Oh ya le. Ya le koko foi le mango. Mo ia e te vai tu ai e ia le sesen. Al koko maka la mauti no ai le se meto to no lip. No matala no la Malaysia wolia na po la wolia na soifua i New Zealand. Vatu wa o te fa mu ia le watu pulanga le utato ia ile ia o tomaiti ile ia se le koko. Ma ya fatu aso matolaiti. Afa pa u koko. Na la matu ai no. Au tomaiti me bella moli le bella tile. Ai fatu ate no la ipu o tamana ya so isa. Tama apa ho ya. Ta se matongi se auta. O ipu la. Fatu e foi. No forma fa pessoa ese le fer me ya so la. Tu sai tele me fa sata mati nei koko. O ipu ta te vai tu ipu tangata. So le po di kalo e fa ipu so. Ya ona tamati. Na le o ai tu i de koko fa pa ai le inu. Ai inu fo. Te fa longo tu fa le fa tonu. A wole so na linginga le lavana. Sa almali fo o wingol melkok sa mo so. E lolo disi o li po istangata o le fa pa o koko la ingale. Te e wo sa ule vanga le po. Na to no. Lingo melkok na uma va tu to no le isi o to ia mo to tafu ai fa foi. Na ia to sa vo tipo koko. Na to. Ia te longa o mo to ata apele vanga o dai ta mai ti antinga ina. I le imse si ino. Então ela tá o me ia so isso. Fa apele ata to me funge. Tave fe se so ai funge ia so la to fu me o koko. Wa o sta ta ai funge te ia so la. O te musu fa no to la gina me ta. Ai ma ali o tata no me o koko. A oni fu in tanga koko. Si ta te halu ala ta te vai tu no si koko vo le ese alona lan. Te halu le ato foi ka ia. Ai funge. Ja, eu tô pra pôr vai. Idei ama se o tato eu falei vai mata mai né ama se ele já o tu meu funge ko. Ya la tas be vai for le table tai out. Ma lo lava ya ta lo fa foi dai tina lo foi nga lu nga Samoa. Ya e tato New Zealand, Australia, America Samoa, po fio lo tu ko tato mo Samoa. Ya o la mo fa tau. E tato tangata so ni mo la tau. Ya, ta va tu vai nga le ma futa mai o Stakis. Amigo Samoa. Oi, so le talo vai. Pensa se fi po si vai. Te noi. Ya. Tu so po le ale tele o apa wahu ye wa ta wa wahu. Ya. E si on pinia apa Stakis ti la langa to. Ya. Le fainga le ya. Tamana tasial apa ela. Na ton. Malo tu lo fanga luenga Stakis mo to nga luina. Le foto amana va si vai nga le sa ungi sa si fi po. Te le fo lo to sa o tama ai ngo tuila ya me so tama ai ngo Samoa. Ona la foto tupe ne to wa inga Samoa. Ya fa pela ta no umadi se malanga wa lima se la u yesu e me Samoa. Ya. Yo te le no me la ta to nga lu Stakis. Wa ole kaponilia. O te pasi ilu mo fa le te le. Ya wata te pasi fo ya ilu. O le sia fa tali di sia wo sa fa nga lu nga sta miti ma o. Yo ta o fo le company te le o ta to mata. Te le tanta fa nga lu nga. Ya malo laval malo no nga wa fo nga lu te fina le fa tai ma fu bai. I live, I
Wa o mai le taimi a se i a inga i Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawaro a waroa e te malanga i me se isi e pele i ante oe. Pea e manumalo i whailonga ale DJ Sal. E lua whailonga i se ina i le whai unga le masina. E te anga wa ai pea wha tausau top up tolo skoltala pe si antu e lafo i Samoa. E mau fo i lua waroa pea e whaunga ina le click X Pacific. E lafo ai sau tupe i telefoni DJ Sal i Samoa tonga mawhiti. Wa ai lua waroa i mi se te malanga i Samoa ai to tongi le DJ Sal lo pasase. E ia inga ole reifa bitoa. Malofa fitai, lisi o tātou whāse de silanga. Tā ua tele le whāse de silanga le mor kolisi nai, mā tua o whawha mai. Tā ua tele i a whono le mautou. I lewa tele tau ai wala ua tua i mā tua Samoa umaona wa onga o lātou walo mwhanau de kolisi maulunga nai po nai college. E whapefo i maso Samoa e fie whanongonongo.
Ia fia mai maliu mai tātou whono e whaia lea i lea so lulu o le vai aso nei o tae au lea luas furutasi o se tema i le lima le fiafi no whanga e whai ai ia o le potu o le musika le aonga o le kolisi lava nai nai ia o mta upo le whono ia whawhi loai ma wha masani o tō tonga o mta whai le ngana i o langa o whanau whi so o ta inga o le ngana ma le nganuu ti ute ma mta whai ia mātua ma whai aonga o le ngana Samoa i le lumana i whanau e mana o mia le kolisi e nai lu lango mai o le umi o le whono e whasfuru 5 minute ia e whamoe moe o le tātou au lia lea fiafi. Notice to all Samoan parents of students attending Nainai College, we are having a meeting or whono at the college on Wednesday tomorrow, the 21st September at 5 p.m. at Nainai College music premises. Agenda of the meeting, greetings and welcome, brief summary, the role of Samoan language in the lives of the next generation, responsive relationship between Samoan language and Samoan culture, duties and responsibilities of Samoan parents and teachers of the Samoan language to the Samoan students of Nainai College. We are hoping to see you then. Faftai, the principal of Nainai College, Nick Richards, the teachers of the Samoan language, tapa au au waa mai fu po so e whaftai lava. Nei, mo mātua uma i o lātou walo ma whanau i la onga tā polo Samoa, le Golf Academy Wellingtone. Whamone mole, a whai o whinangalo e whaau pēa o na whia au hai i le nei polo kalame, whaasota i mai le si ufonga o le laumua, o na o whia whaia sa tātou whono, a wāfua fuanga ma wha moenga mo le Academy. Whaasota i mai le tātou telefoni o le o lua o, wha tasi iwa tolu fitu. O lua o, wha tasi iwa tolu fitu tolu. Telefoni na, ia e whaasota i mai ai, ia le tātou, ile fo i o lo wha. Tau te hira ngā vaenga. Ia e tāua tele vaenga na. Ia, fia tā polo ala o mamatua. Wai whate te ia tā ronga leo? Le ai, o mo o whapea. Mai maa ue pēna whapea sa yeise malai tā polo i le moteli sa la whai. Ia sola. Malai tā polo le tuotane. I vea? Le tuotane. Nungone one. Ia tele i lolang tele titi. Wai tā le, wai whate te ia tā. Ia tā ronga le. Whaingo fie i lau vai. Ai ale whatino. I le whaingo fie. E mo mia lo wanu ya o. Wai, i ruminga lau tala, e tua lete tū ma le pate e tāle polo. Ia. Lelai, ka sau sa sau. Lelai te fiu e vai le polo, ale a tū le polo, le a tati. Ai te au tilo le polo le taimi te tā i pele ai. Wata wa istangata le au tilo iai. E le au tilo iai. E fua e lau sa sau, so le ua e ia, le wha whonga mai nā tau, lai loa ta alonga o ta ua le do. Ia ua sa sau, ia ua e fiu e vai le polo, e te vetu, o lai tati a le polo i o luma e le o mino, e le o la vela o ta. Asole. Al me fai, o le tati al polo, le tūrunga le meo. E tau ana la vea? E tau na vea, wal kirikiti i la te amai. Ele le po fe fiti le polo. E te tango la ta le polo, wala e fiti solo mai. Al polo le a tapolo. O la e tu ai o luma. Ai te fiu e ta le na vea. E pola i titi i mo le au e mo tātou i fo pola i titi o le vai o le tai. Ana tāla i se mo fua. Te ilo e le lea. Ia le fa fo mai au ta polo ia me vai to te la tu o malai aso mai o ia aso o maso e ia le to nunga e o tu tato fa na u ia koleni le Academy Wellington ia e le aso ile to ma o tato vai to te le usa mole o ta polo sa for TV la to mo sa o le e lupo tanga te fa to o la to tale ale ona ma ila la au i me malai ta polo ia msala sa la tu ale polo tau ai ia pa o mai lalo. Lo pe vai me lo tava le dise la au i se uri o atu ia oi nei la au te nga i nei tala. Ia ma nei ma wel fa ma stino wa talo no ta polo e. So se si a le fai. Ma wel usa vali un mane le aso ai. Tele usa vali. Ai te no, o vai vo se o li ia ta alo la kapi lele. Me so sta longa. Pe ta si ta longa fie ta mai fa pasi la tu te mi a. Sa o le. Le fo io tai se o li ta alo io te vai te mi ni. Sa. Te mi o te whenga luenga sa moa i le o matu ar ngā luenga e.
E o le fia o tamana ta polo. Fia ia. No pe tal se isia so va venta fia. Ma lan ta le o ta polo na ta te mali li ngo fia. Ia wa o sau fa matua. Te wal matua la. Ma le tua le o sau di ta tu telefon. O le lua i le o le song fua. E tasi le minuti ta tonu o le lua. Ia. Tau te fa alo ya mo se va no tu la i le. Mo. Ta to fa alo le tu te mai tai per tania ma tu pu venu si la ia. Pe on ta to lo mo tala. E il sau ding fa to le fa i Wellington ya e tasi le tu la o mi le fa sa la sa o ma le sau ninga. Ia. E fo sa ninga le fai au kilani lima le fiafi le so fu fo. Ya le wo mo ta to aso malo no. E fo ile si sa ninga la fai ai kala estete e le taimi ana le lima le fiafi. Ya. O le lau te le sa ninga le fai Wellington po le lima po le taimi fai. Sa na au kilani Wellington ma kala estete le fai sa ninga le so fu. Ya. Mana o tau sanga le nei le fai ele so malo lo. Pa walo tau taimi fai. Sa. Ya o le tau le so malo no New Zealand pe na mai fa mo fa se lau lima se fu milion na ta la ile so. Ia lo ngala dua se malo no ya fa popo ile fa se lau lima milion na ta la. Mo tango ta tele mo le so malo no ya to taimi si lo tua. Io e te fa lo pe ia mo. Ya fi fa so mai fo i sa ninga le fa nga so lo taimi nei ya vi mai pa fa pe. Pesa ma tamata taimi mai se fu waso o mai an po e mai mo pe ia. Ia bani tu ma nei sa e mo mawina. Te no la vai fa le tangata lo mtua le o SEPT. SEPT. Tu ngalo mtua fo le tau tar so ila vai o te le ilo ai. Ta vo le na tasi al popula o sta i tangata. E fa pe na la vai lo mtua. To le lo matua fa pe na sa mo matua tama matua. Ele tau tar so ele fa tonu so o vo tangata. Tasi ala tala. A toi fai il tangata le mena, ele toi fai fo ia. Na. I tangata pe na, ele telefon tangata pa pe na lo. Ma pe o sa petal tangata ta si ala ta vai. Ia. Da ve fina na popula to ya Harry. Usta fe lo mai. Ia ora uri fa no te tana na i solo o Harry ma le dinga Andrew na. Ia, na. Ia wala tele i tala tangata le vai ya so. Ia yo fo il fale tu sta mo Harry so se tu ye si te no me kene se iola se. Io le fainga fu stene la sa mai stene vai la sa mai stene pito e tu a le leina leina tu wa na ia na muni mai le leina so le tava ia tu foi lungo pe te vai lang so le vai le fainga mai wa me le fie poto vai o la fie poto ole na to leina na talatu ka fie vala mai ole la inga tupu ia o le kuini de sepeta le lua ia fa mo to fasi ala fa na ia o salesa e matua so ia ia Princess Anne ia so ia ia Prince Andrew so o ia le Edward Edward ngamalanga samo ia tamala titina le fa ingo le paka la iva Prince Edward Park ia o le winga na la le paka le iva fa ingo le tamala titina se peta le Edward ia o salesa la ia e to lualan fa nau ia le o William ma Harry ia pe o le a inga le o sale leina o sale sa tau ua tele ia tatou. Ia. Tau no uma e le se le mai tau o le whanau sale sa. O le whanau Harry ma le whanau William. Ai o mai lo ia Andrew ma Edward. E tau le ilo tele tatou. Tau tele anu ia. Ia a o whamamonga o le tamai tai leo Anne. O e tasi le tamateine e tapeta e lua lan, e tonu lan whanau tama. Ia. O Anne la e to lua lan whanau. O le teine sofa ia Sarah. Le no fo mali la kapi fo le angelani o Mike Tindo. Ia. E matua la le o Peter Phillips. Ia to lua la fa na ua ale tina nei ia en ia o en na fai mo mono na to lua. Ia wa le la Swedish on to lua. Ia. O le lilo Andrew e to lua fo lan fa na. O teine uma to lua o Beatrice Lacy, Eugene Lacy. Ia fa fo me va te usel ta ungo ngo fa. Na sa. Ia o le lilo Edward to lua foi lan fa nau. Ia. O le teine so fa ya Louis, ia mo le tama so fa ya James. Ia vai le nga tu pulanga tinane, ia le uma liu kuine sapet. Tasi lua tolu fa nga tu pulanga e sapeta. Ia. O le o mai le Louis le tali o. O le tolu fa nau a le o William.
Ia pe tasi ia il whanau tasi le temile, pe ua siri atu. Harry. Le tolua le whanau a Harry. Oh, ia. Ia, le tolua le temile. Ia, tolu le whanau a William. Ia. Ia, lona winga la, ua whaunga tupulanga si ale Queenie. Ia, le lau maliu nei, ia le lau mei mali tupu ia sa le sal tolu. Ia, le lau tolu ia ngā tupulanga. Ia. Mo. Ia, peo le tala angana ora ngā tupu ma le wha i o tangata tupu mai ai. Ia, a fuala ia i le uo o le ngā tupulanga i le wha. Ia. Ia. Sa le sal fitus furu tolu. Fitus furu tolu tau sanga sa le sal tolu le wai ai. Ia. Ia, le uta pena atu viriamu. E stasi o uso na matala no, e fa pea lau te whainga luenga mani, stangata pālangi mai peritani ia. Na fesili la ia, o la sau tau i loa i tau tupu fau o sa le sal tau, e whamai. E wha le fie e la tau. E mana o la tau whamai, o lana ia mana o ngā manisi o tangata e lau te tala no. E mana ia ave sa le sal ava no ia viriamu tupu ai. O na peo sa le sa ime na tupu ai, o ngā loa lai mafau fau o tangata matua peritani ia. Aia avia viriamu. Ia e peo viriamu ele ini mea se ele tele ni mea sase viriamu le vaai tangata uma. E mai mawhaina ia au mai au ngā tupulanga peritani. Ia mtoe tu whaatasi peritani e lato uloto. O lato uloto ia sa tu whaatasi e taimi o Elisabeta. O mai lua sa le sali tolu. Ia tangata i whaale fia sa le sao no Camilla ma Diana. Aia ava vetu ula lava no ia viriamu a soifua sa lesa. E toi foi mai loto tangata pe o le mesa ia Elisabeth tal lua. Ia mana tu na tangata peritani. Nisi o lato. Ia. Na. Ia e you te lo foi mo ia e po le sitolu futa sanga fast food o luma. Wa. Se e mal tamale o vidiam. Tuai. Mal tu o fitu tolu i salesa. Fitu. Tau te le lo e fina lo le tu pe au dia salesa le valus food. Ia. Ai fa mai man ia ta ilo ai wa le puleta to le ola e o lo matua wa iva sfulu ono tau sanga le na ia tu malo ai ia te le lope au isa le sali iva sfulu ia pe fitu sfulu lo tau sanga ta fa solo va sfulu ia u fa solo de matua ia no ta pena foi na tamale o viriamu ia ba ia le tunu pe a rafinga le lon tama ia ba tamale o Luis e fe no ai solo a Luis le la titi peto a no tau sanga po fitu a ala ilo le per tani o matu tu pule sa solo sa ole ya ona ta sa no vai tu ia heavy te mine sa vali me tu ole o sa vali le va pe piu vai lo sa vali a heavy so ya sa vali tamo heavy piu lo sa vali pe se melane lo se dai fa ia e vile ma tal no ba fiat noi sai por kala bela sau mai per tani ni taimi ia si fonga lo mo taimi le to sur fitu minuti o tale le iva
Whawhianga teimi o tai au to sfulo minuto na tale o le tula iwa si fonga la mua. Ya ma lo la tatu programa le ato le tai au le ti o fo ia li a mua li tai fa o te mai tai le wa. No ingo na le tai fa u malu tu unga li. Faida te tala so. O le ia se me o la langi ne le fengtong fiti li o na me o la so le fa tong fiti fo fa ia. Se vai na le mua e mua tai fa o te mi tonu ale le tu ia le fa ngai no la fo la fa sain. Saure ia. Ia o vai atu la pepa tai o ne. Ma le vai aso. O le mato e popole la kapia fe di kai sau te mine. Dan ma fo. O le la amata na fa ilo e le si o nanga na tau fa sala la ia fe di. Le li poti fa tau tama fe di kai ala tu fa ngai na fo la au mo el malo sil tino. O sol. Ia. Ia le la vai atu. Ia vai le la kapia. Ai fu ye ai vai atu po engol tangata one day la lo. Ali le va atu tu lu. Ia. Yo for malo lo si o tangata. O fai tau fo li poti me Australia o lo fo tuai na stasio fo mai Australia. Le tupu tel le taronga lo liki. Le swing o le liki mai tau sanga la maso de. E fai o le malo lo si o tama. Sawa. Ia. O le collision la po le feto aila. O tupu tel le manu anga tama mala fai no le fai ai. La tau fai la fo mai le tau suil tu la fono. O tau ri o le mamao le mete mo e mai o le ma losi fo na o le force tu na o se tato uma ai ala tala tal meti tamo e Ele malo stel la tamo fa tu mai lu male leina pui ia ile si lima mita au tu ma tori atu tu leina pui la mo la no ma tu isa sa tu tanga ia ala tamo fa tu mai ngai lu ia la tala o le malo sil feto ai e ele au no mata ele pe au ale Australia o Argentina le la tolina pui leina pui por leina so fai fo o mo mai ia iluma fo lele apea ele ai se pao se sao o lele se malo si so fai pe fa pe o to ina la so fai mai o le winga la tala o no le utu putele madu ia ale utata no i foala au ia lele la po le Afrika tebina Afrika sa tela o Afrika ia o te loa alu atata vai de tama Afrika e masana mata le curry cup Afrika sole fai atu ele tu le polo ele polo o tangata le pu lesi so matu ai mulinga yapi inga sa TV le pu lesi ale malo lo si o tama e masalonga yo foala ia le na o tu le mo mai le poti lo inga mo ia te le fo le fa ino la pia Afrika e a fai nata mata alona o le feto ai o ulu e me se alta in le pa sa tonu festival fono ma e fa tuina fo tato fa na yo vai nei fest 15 na New Zealand tato fa na tala vo ma no lo si tomit ia nei ma tu to walo o ta alo ila kapi ni te fa tu ia ia alo ese mai a ini si o fa ngai na fo ala au la talo e fta ngo fi a wala kapi e lo uma o liki e lo uma a lo langa o tangata le aga ilum mo e le lo plale umile la safa ino na o langa o na ma fu mai le taimi o ta alo kapi ni fa ngai ni fo la ona ia e tau fin tu la fono le la langi tu la fono mele o le al mo le polo la kapi o le fole le taimi le fitaro o ni to e puno si la fo le tau ngalo fole le ia pu e ala e fata o fole le oni a fa ina le u ia to taimi na sa alu ngo fa pe ia se mo ni sko e umana ta longa tu se le ia o ila la fita mata ta longa umane le ni ayo ta lo la stona nei tu se le ni ai ta lo verso le ia la la fo i me fa mai e ma ta longa mai tu se le ni ai o la fia mata ma fu mela ngai fa malo fa pene no e to vai taimi malo a wa fi tu la fono e feto ai a uno ta mai taimi uma a malo si ala taimi ne to fa mai tu ta mai e la veo e não wa ta mai vita alo e ma tu to ma fa le mo la ai no ia ale na foi sul tu la fono skalamu a uni to una ia skalamu fai a pos karam fole le pe fa pe o le ini po orisi a na fa tu poliki fai fa pe na o te fens karam ta se e tu le tau fale o le nu le enveka ko ia te minei o le tau fale la ye lo na te lenga ya o le average o fale fa se la fitu sfur to wa fe fa se la mo tu wa fe il fale sole au gilan il tau fale la we te minei
O e maua fale le tasi le miliona tolu se lau valu su tolu afi. Tamuta. Au fale ia. O fale tolu putu moi. Fa putu moi. O ni usila atoa. O le tau o fale ia iai pia tu fa tasi fale na i tangata na vai le tau o fale. Tu sa average o tau o fale. O lo i le iwa se lau mon tupu afe le tau o le fale. Tau ngō fia te la fale lalo inu vekako so. Ia. Pe la fa tainga ia inga le nei le ua pre-approve ia la tau mo kesi la ua maua le mo kesi. Ia minga le mo kesi. Ia lima se la wafi. Ono se la wafi. Fitu se la wafi. Ele tai mo se fale. Ia fa pe la lo te no foi. Ia. O le vana maua lo fale o le fa se la mo tupu. Na tonua. Vason lua vastalua. Sau fa tasi ia le fa silanga na me lo kala i le motu na le pitonu na le fale fasiman. Na i utatu tangata na i tamiti mai Samoa. Sau fa tasi ar su enga oni nga luenga. Tele nga luenga. Su tangata fa nga luenga i le motu i le pitonu na. To pa uta o fale tolu se lau mo tupu afel tau le mo le fa e mo le fale na le pitonu na. Ya ele tele le to tele tangata no foi. Ai sta mit Samoa sa i di malo fa no mai. E ma maura na vai. Vai nu ulai tele ai fale. Tau ngo fi ai fale. O na. O na te 5 na di fa so ai nga. O se tama. E ma maura vai. Ya. Ava pena mo la nga luenga ya anu nai. Te amata mai lo ai nga ya mo di taimi ya. Fa tau iso fale. E lo pero lo asi fiatu to ai nga nanu foi na yo matu. Mo. O te lo al taimi lo televo, tu te va te lo. Lo tira lo. Lo tira lo. Vi fai le tele in falta vale ti fa tau le lo. Yo la va pe su ale me mo ile lu mana imanu pe va pe i fa sai. Sa wa va ya tu lo i fa i me le to mo fi fa se la wa o ya. E lu a tau sanga o te whinga luenga i la lo ia mo. E le tau le fa le fa se la wa fe le fa su ta la. Ia lo i la lo. Lo i la lo ma tu a whinga luenga ma lo si teu le tupe le peng. Pe ta itasia ia pe ta iluva ya so la fo le tupe sa mo. Ai teu a tolu tupe. Ia a vili mai sa mo i sole. Le maliu le lomtua leo. Ia, ta fai lo lei. Oi lomtua. Ia ta umai be. Ia ta ma le tina le to lua. Yo, ta sia la ta fai ai. Pa pasi. Me na fai o to sa mo. Jadi sa u te fenga longa va tu fai ni maliu. Al mo sa wa di to ai. No sa foi le tam fetu tatu ai. Tele sa u te la tu e fai maliu mai. Maliu to o kilen. To o me kilen e vi mo disi to so nga na. Uzo. Pe mo mo sin tu pe na se veles fa na ulo to. Atole. To no e va tu pe velo na spana. Ale se tu pe. A mo fai fo sa spana foi a lot fa ta yuma. Ia no termina la e o fai le to lo si tamiti na to wanga. Ia o ia na te le fai so wanga. La va pesta mo o village o so le wa la le fai si ai. Ia ma tu oi. A fa per tau songa o lon tolu. Ala fi fai la spana, o le si tu pe fai. A mo fai ya. Ele se vela su e fo stu pe fel la spana o lon tolu. Ele fi tawi. La tala la fai fa tu va. Fa tali tau sa kale se ya uri le fo yo na spana. Lo pe tu mo se le. Ja, na. Ai lo ele stupe a wol fez as va na fai lot fa taile tu el malo si mata usanga va pop. E wol fez as va na mo na foto. Ja, na wa so de wa me ne we so de sa fa to tatu mai se a fai am a so fa na so na me ne we. Ta ba tu vai so uma. A so fa na so le pe ni fa po iponga so le ia. So le o ke so tu ti lua mita le umi o ke os fa na u te. Ele se me tante le fenga luenga. Ia. Attends, là, sur les filles, les rangs, ouais, fait la semaine. Tu vas le faire. Ava peu, o tabac, o la télé. Ale wa tolo lu futa sia sa u mai te tu fe lo wa sa no le va no lo wa sfana o le va foi no ta pena ye ai o le no foi lo sfana u ti le fe ngal fa tu foi ina ta o le wa o le fa i vai o me na sfana ta u le e va ga la o si ta i fe ngal wenga a o e te le fe ngal wenga o ina la va no dia wa le ye mani wo ye no fa tu le te o lo me alo fa na me le tu
Ne le patua ino ina umana. Wa ole o tau na mai le tu te tausi ai. Ya le si tata tu pese le. So lim tatu telefon tana masamo. Talo fasto ai le otte so le ya le tat pese. Siva maya ole tau sala. Ai ole ya te oni tama. E ole te ne ya tapa tapa. E mase te polo la dona. Siva maya ole tau sala. Ai ole ya te oni tama. E ole te ne ya tapa tapa. E mase te polo la dona. E mana ya telefo i le vai. I se tamai ta ya siva e vai. Ai atu pa malo. Wa pa ale fa mo ai ole po. E mana ya telefo i le vai. I se tamai ta ya siva e vai. Ai atu pa malo. Wa pa ale fa mo ai ole po. Tau salala matata ta ai ole umota mata ai amata pa au wa pa ulu ai po ile maku se tau salala matata ta ai ole umota mata ai amata pa au O te toi whātana whāture nei fo so fau le lo le tua. Au se whao popongo tātou tala fau mai Samoa. Wa tau au i nei sui us fono le mtanga luengo tina mata mai tai a tina nu umanga fiso tai. Le whaai longa tūlanga mua mua i antunu umal Pasifika. E au fiai le antu kuki o to e lau niwe. Malala le whaalapa pitonga malo au whaatasi tutono to e lau niwe le antu kuki whapea foi Asia. Whapena foi le UNESCO. Mal whaalapa pitonga tina le Pasifika. Ai u whaamanuia na i Samoa e le tūlango le lei whaapol kalamina. O le una ia leo ana pol kalame e pui pui ai tina matama i ta i maisa wanga. E le saunuanga whaaftai maloi mata ma le sui al matanga luenga o tina matama i tai whanga lima tuatanga loa. E whai masui o lo ofisa sili, Dr. Mema Motusanga. Na ia saunoa ai o lea whaailonga wa maue Samoa. O le whailonga le tu whaatasi o le pol kalame le nea le matanga luenga wata ua le Spotlights program. Le ua whaavai mai i le ngānu lue whaatasi o ainga. Anga nuu ma le whaakerisiano. O se malusi anga lea wa te tū whaatasi. E te te atu le whaamutei no sawanga. E te tonu ainga atu nuu ma le lanulangi atoa. O le pol kalame le Spotlight. Wa taulai ne i efe soa swani a whaalapo putonga mano au whaatasi. E au fiai le UNESCO, le whaalapo putonga mano au whaatasi a tina. Le UNICEF maisi. E ono o atu le i tolu whai ngā malanga wa lele mei atu no i whafu i te tonu a Samoa. Amatatu i le masi na fau. Whaalia le whionga le ministaia olo a whawhiti wa ai. O le awha o popo maisi company wa ai tolu e au fia le Virgin Australia, company wa a Singapore, ma le Emirates mai tupai. Ai i wha maumunga lawa yellow fiso whai numera Samoa. Taru mai on te tala whai ngā malanga i lanso mua au kuso. Wa o antu le ono afe ono sa lau tolu sa fumaltasi lanto na malanga mai New Zealand.
E lanta ele whaafeo le foi numera o tangata citizen i New Zealand. Au leisi lua fe mon tupu o tangata Samoa ua toi tiri mai lo tātou atu nuu. O i lantou na malanga mai Amerika Samoa o Australia mawhiti e a fe tol se lau tol se fulma le lua le au whai. Au isi foi numera o tangata mai isi atu nuu e au fiai Amerika masaina. O whaamanino le fiongo le whautalai papa li o ta euma se pao. Le anganga tā wawaia toi talo i le komiti whaapalemene, le no lātou tu ina mai lumal whontanga le palemene le whaai unga mawhautuanga, e whaasanga i sui e to lua le JPP, i a mionga tā waloa sui whaipule umo le maota, sau no papale i sui lau tu stala. E matuai tā watele le whaai unga malwhautuanga wa tu ina mai le whaamasinonga, e toi sila to toa i le palemene mole anga e luma, ai maise komiti whapalemene, e na ia sila to toa mai ilo le lei, e na ia awane tu mamai na whai unga whai al mota, ai ia whaia malitonu ma iaha mana ia foi, ai ia te tau sui whaipule uma o le palemene. Sau no papalii, o le ato tu i nātu le mata au po le komiti no lato wilo ilorina ma au mai le whautuanga, e na ia toe sila to toa, ma wha le leia isi vaenga, ma toe wha fo i mai ai i lumo le laulawa whono. O le aso whano vema le o toe tu i nātu e le whaamasinonga, le wha awa wino le matao po e whaasanga ia wao tua au leo ne mia. Le na maali li wentau le le asito o lua mai le awhiu anga o whenga le tau sangante nei. E lua mōli anga na tua ia ai wao tu ua, o le whasio tangata wha moe moina, ma le umia leo sea o penga matau tia. Peitai wa toi tu e se ina le whaam sino isi mōli anga e whaasanga ia te ia. E na watu i nātu e lana loia ia maunga Precious Chang, lana tali i o e sa te ai mua, ma ua whaamali e ina fo isi vaianga wha le tula whono, e au fia isa i fonga ma sa tali le leia, ma tu i nātu i loa le whaamasinonga le mōrianga o le whasio tangata pai valea. O le vaiason te nei na whaamana tu eile aso whaapito le lorolangi i tu lango whainga whaiva, e ala le se asia singa al minister o whaatuanga whainga whaiva, le fionga la auli le ua tepola te vau Fosi Schmidt. E patipati ai tau mo whainga a ia fo i tau tai o le atuno. Ma le maketi o i a ie tunu i whafo whapena fo il fong tau mafo le atuno. E le maketi o i a ia pia, whapena fo le maketi o i a san lolonga. E le saunonga au tu o le fionga le minister na ia ta awai. O le anavatau o le aso whaapito le lolangi mo tu lango whainga whaiva. E la ititi le mātau. Ai te lelo nao ngā. E le saunonga au tūl fo ia le fionga le ministai ala auli, na ia tue wha manatu i tautai o lo wha ngote le alo ma le au. O tautai o lo wha o ngā ina alia, o tautai o lo wha le leia ia ma fi ngota le sami, e o lawai vai mangalo, e tā ua tele lo lātou sao o lo mawai tau mafa te tau mo le soifua malolo ino le atunuu. Ai mai se le tamau ainga mō tātou tangata māti na e mō whainga whaiwai te tono Samoa. Na whaaftei e le fionga le ministan whaala puputonga tau mafa ma whaatu ango le lanolangi le FAO. Mō le langolang sua o mawhai ai o na whaatino le wha moe moe le aso se funma le limo le māsino se tema e tau sanga te tasi. E le ngata ina wha malo atu le fionga le ministan le au whaiwhaiva ma le au tau tai a Samoa. A waia tu alalo fo ina ia whaatino whai ngā whaiwai a wala te tau. E nei whaatu mawina i pēr nei puna o mai le atua sili ese. Mō au ngā tupulanga le teimili nei, whaapea fo i malelu manai. O tala fo wia mai Samoa manu wia fo i le ne yasul tātu o tino whaasoi fo ia. Ta alofa lava i te alofou o le si ufonga le lo mua mai i Wellingtone. O le talamu o mua, o le ua mai a na pō sao ni ngā loa ia wha ale mālo ma le whale lau singa o le tuputa mai tai o SEPT le lua e pei o na sila ma mai moa iai i wha asare longa tu sao o le TV New Zealand mai i lone tona.
Ai o le aso malo lo fa apitoa mo New Zealand i le tuua o le malo i le tupu tamai tai e fa ato a fa mamalu i le aso ngā fua o mua le aso luas fulu ono se tema e pei ona fa ailo mai i le palemia ia Jacinda Ardern a o le imalanga o ia i loni tona. E pei ona si le fia o le palemia malona ali o se vaenga leo le au malanga na fai masui o le malo New Zealand ma ona tangata i to e sauninga o Elizabeth le lua. O le nei au malanga to tele sa au fiai ma le kova na sili ia Dame Cindy Kiro a e whapea le tupu o tangata Maori o Kingi tu heitia whapea maisi. O Peretania makanata na aso malo loi le aso nafi ona o le tuua o le malo i le tupu tama tai o le sa avea mawhaao o le malo Peretania tele ma le whalapo tonga o malo le tau pulenga mo le fitu se fulu tausanga ua mawai. O le aso malo lo wha apito New Zealand i le aso ngofua asau e na o le paua leo le taimi o le a wha amanuina ai le o se aso malo lo i tausanga uma e pei o isi aso malo lo ma sani. O se lipoti mai le ofiso le palemia no wha ilo mai ai o le awhaia se wha alo e tasi le minute e le umi e fi le muai i le taimi o le sauninga wha amanatu o le tupu tamai tai i le tūlai lua i le fiafi o le asonga fua a sau. E tasi le tūlai le umi o le sauninga wha amanatu o le awhaia i le aso i le maru o le St. Paul's i Wellingtone. O saunoanga o tu o le sauninga wha amanatu e au fiai le tamai tai ko na sili Dame Cindy Kiro wha pēr ma le tamai tai palemia Jacinda Ardern. O le tuputamai tai o Elizabeth le lua e wha se fulu ona malanga siasi mai i New Zealand nei i le taimi o lana nofua inga mai le awhi iwa se lau limas fultolu se ia o mai i na tuu malo i le aso valu o se tema. E to lua ni ali mai fafo o ta fia nei e leo i le ai o Dunedin i se vaenga o le suenga e winga i se wha alapo tonga wha le bao malo e a fia i ni solinga tula fono. Na amata mai a au kuso o na whaia suenga nei e leo New Zealand ia a fianga o lea wha alapo tonga i le au maia lea wha ana nao ni whala au o ona wha saina o le itu ainga o le Class A e iwas fultasi kilo mai le United States o Amerika. O lo ngā rue whaatasi leo ma le ofisa o le tiute i lea suenga ua whaingoa ina o le Operation Port. O le asos fulfitu o le masina nei, lea na tau fiai e leo ni ali isa to lua mai whafo, torus fultasi tau sanga o leisi, ai fas fulima tau sanga o le tasi. A o tau whaila awa ia e ave sea mai ni whala au whaasa ina mai se waa sa tau ai i le wafu i Port Chalmers i Dunedin. O ana nafi, lea na tula iai i la ua ia i lumo le whaapisinonga wha i tū malo i Dunedin, i ni morianga mamafa e a fia ai le tau pule e whaau whale mai i se whainga soli tu la fono i le tonu o New Zealand i le fuala au whaasaina o le cocaine. O lo whaau au pēr i lea sa i li linga leo, mai na whaadia mai e ono iai nisi tangata e mori ai i luma o le whaapisinonga. O whanga solo pēr suenga leo i au kilani i le maliwo se tangata i le tonu se taamale i au kilani saute i le tai ao le songa fua ana nafi. O se lipoti mai leo na whaadia mai ai whapea o le nei tangata na maliu whaafo se i le tonu se taamale i le paka mo taamale i talane o le awala tele le Great South Road i le pito nuu o Papakura. I le taimi nei, o lo whaanga salo fo i e suenga so whaatasi e leo ma le tinei mū i le ai o kalai estete i le mū lea na whaatama i ai le silia i le se lau o ni taamale i le tono se no whanga mo spare parts i le pō le sa. Na tupu le whaalapelave pe tusa o le afo le se fulu i le pō i le pito nuu o Woolston. Whailo mai Alex Norris o le vaenga le tinei mū e valu taamale fui musa whaonga ina e tau ti nei ai le nei afi. O le masina tanwai, na tupu mai e fo i se isi mu whapea i te tonu lava o kalai estete, mai o mai nei o lo whaia pea fo i ai suenga a leo.
Ua whaalia le whaalapo tonga la uwhai whaatoanga New Zealand le Horticulture New Zealand o se fuafuanga le lei tele ua whaia nei e le mālo I lana whainga whaawai fau le ana whaailoa mai ana nawhi mo le whaonga ina te tau o ele le lei mo le atina ina o la au aina. O le nei whainga whaawai fau o lana wha moe moe au tūlava ina ia mauti noa le whaonga ina o ele le lei ma lafu le mū e te tō ai fuala au aina wha pēr fuala au tau ma whamata ma isi ati na ai tau whaatoanga. Ua mana o mia I lalo lea fuafuanga fau ale malo ia pūlenga uma whaaloto I whale ina ia saunia le lei ni whaafanua e iloa ngō fia ai ele le lei ma tāle whengai mo ia I tu ai ngā ati nae ma ia whapeona pūlea le lei le whaonga ina ai o ia ele. Ua tu ina mai le nei whainga whaawai fau ale malo I le vai taimi o mauti no ai le tele na wao ele le lei e whetaui mao ngā mo le ati nae o whaatoanga o whaonga e whausi ai whale mo tangata I tu SS o New Zealand. Whaalia mai e le whaatono le Horticulture New Zealand o Nadine Tunley a le leilava pulenga ma fuafuanga e ma whai au na ati nae ia ni whale fau mo tangata ai whapea ai fo I ma whaatoanga o la au aina. Sa ia ta o fo I o le nei whainga whaawai fau ua mauti no ai le mautu o le lumanai o le ati nae tau whaatoanga o la au aina I te tonu o le atunoo. I se talalata mai o le tūlanga o iai le whaamai COVID te tonu o New Zealand, e iwa awhe ono se lauma le ono le au whainga o mai fau o le COVID sa whaamawine le tonu o New Zealand I le vai aso atoa ua mawai atu nei. Whailo mai hoi le mtanga ruenga le soifua marolo ina, e fitu se fuma le wha le au whai o tangata na maali liu ona o le COVID. O fwoi numera nei mo le vai aso lea na amata mai le aso ngafua se fururua se tema se ia o mai le aso sa se fulu ma le walu o se tema. O le aso ngafua ana nafi o le teimi mua lea o maua mai ai wha mau maunga nei wha le vai aso o le wha mai talu na whaia le suinga le nei e tai vai aso ma tu ina mai I li poti o mai fau ato ai mai mahali liu I le COVID ona ua leo to e tu ina mai aso tai tasi e pei ona sa sau wai. Se lau fitu se furulima la whai tangata na tā fia I te tono o whale mai e au fia I le to lua I le vaenga o mai tinga ina. O le teimi nei, o le ua o atu I le afe iwa se lau fitu se furulua le a whai tangata ua maari liu I te tono o New Zealand ona o le COVID se furu le iwa ai o le a whai lawa o tangata o le tunuu ua maua ma la vea I le wha mai tanu na o mai ua sili atu nei I le tasi tesi ma le fitu miliona. I leisi vahenga o le tātu tala, e to tele pasese na o mai le malanga tu sa o mua ale New Zealand mai New York I Amerika, e taunu wana I au kilani e le aini ala tu ato na au maia. O le urua I malanga le nei le NZ1 na tu ua malai wa lele o le John F. Kennedy I New York, I le luas furu minute te aile se futasi le pola stonai taimi I Amerika, a e taunu mai au kilani I le te ala titi o le afo le valu I le tai ao le songa fua nafi o se umi e se furu mo le fitu I tu la. O nisi o pasese sa fisilingia le News Hub sa o la tu whaalia sa le leia mea uma o le whainga malanga e ui ina umi ia ai pau ale whaale tonu o le taunu mai le I au kilani ua leo au mai a la tu o to pao o lo o iai lava lava. Whaalia mai le pule o ngā ruenga o malanga le New Zealand o Alex Marin e iai ato mauta e le I mawhai ona au mai le whainga malanga le nei, ai bitai, wala o whaia fuafuanga ina ia maua ua mai ato a pasese I le so. Ua toi whaae I le whaafale tui o le partia le National le li whai pule o Sam Offendell le ana whaamaro lo le tu maumai lona tu whinga a o whaia I eise suenga e tu sa o ni tu inga sa whaia e whaasanga I a teia. O le tamaita ilo ia I ngoa ia Maria Dews a to fia le National e na te wha whaina I le suenga tu mo oti le nei ina ua tula I maini whai tionga wani tua inga e whaasanga I le li whai pule fau le nei o le National I aso a o talavou ma onga o ia le University o Otago. O le amtanga lau au kuso le ana wha amaro lo ai o ia mai le wha whale tui le partia le National
a o whaia ia le sa i linga nei. La lela o mai a ma whairo mai ia nafi le teitai o le National ia Christopher Luxon o toi wha a Sam Offendell mo le tau aveina o na tiute wha a whaipule o le pāle mene. E le o manao ia le teitai o le National e whairo mai whala wai te le ia le ripoti o le suenga e pei o na whaia whaasanga i le li whaipule le nei. I se tala mai il Pasifika o le astona ai o le palota tele le tunu o Nauru e fili ai ia suia hoi pule se furuiva o lona pāle mene. E na o le maru ia la whai o i tūmalo palota o le motu le nei o Nauru e mai to a fitu se furu fitu la whai o sui ia o whauru mo le palota i le astona ai. O le tūmalo o pito te lei Nauru e ngoa Ubenite e to a se furu valu sui whaarutu o le ataua ai mo la tau no fua e whai le pāle mene. Ai o le tūmalo me neng, le o lo tūla i mai ai le li bele stene o lai no aingi mea e to tolu o na sui a fui pule. I ta alonga, e lua tau sanga fitu masina le umi ua whaasa ai o na toi a fia i tu unga ta i whau se ta si i ainia na maile tau hai tu unga a le whaalapo tonga whai tu unga a New Zealand. O mafua le whaasa langa le nei, o na uwha mao nia i ni suenga e a fia ia le tamai ta i ona ia le tai whau i le waila au whaasaina o le methamphetamine. O le trainer o lo o a fia o le tira sofa ia Marie Prangley na mua na maile ngo ia Thrilling Freddy le tu unga sa whaia i manukau i la sa luofu whao i ulai. Muni muriane na i doha i se suenga o le tai whau na a fia i se i fuala au aina nei o le methamphetamine. Na ioe le maafine i le komiti sa whea ngai ma le mata upu e tusa o le suenga malona whaao ngā ina o le methamphetamine pe ta ina i ta ua na te le silafia pe wha pe whea o na maua ai malana te whau. I nei ti poro, ta alonga nei ti poro wha le vau malo, ua le tolu ai ua wha i tia i le na o le lua. I ta alonga wha i ta wina le vau le Silver Ferns o New Zealand, ma le au o le Sunshine Girls mai Jamaica. Ona nafi lea na whaato atau nuk mai ai le au lea mai Jamaica, ona oni wha le tonu i le whainga o lātou visa, ai na o le tō fitu la uta alo sa ma whai o na malanga mai. O le ta alonga whaita wina mua lai le wā New Zealand, ma Jamaica e whaia le Hamilton i le aso lulu a tae ao. O le whai unga le nā o tala fau.
O fianga te mera tai au luas fulfitu minute te nei le tu la eva ya o le tu la sfuma lua e fa pon fo telefon tala mai Samoa al charge fulu ya il tatu klama so fu malo ni al charge fulu ya le fata no te se vedi ke siano ya le fionga nai pati mo au o le fatonu le mo nanga le Pacific Health Service le Hat Valley ya le mele yo tatu po klama na o le tai nei ya le foi tu atu anam se vedi na ile auli fa fianga mata tu tala fo ya e tala no atu ai ya ambisela fo io tala o la wulunga ni Jamie i to sa ni ngol tup tama ta io peltani ya Queen Elizabeth le lua tu sa ta to vai ne Queen Elizabeth tu mai peltani ya ala ile so na i sa mo Queen Elizabeth mo o to siva fitu na o i sa mo ya le la na tu la ele fo i si ta to tu te lo fo io le tupu le nei ya le fo la fa solonia le si singale lo pete wa si el Pacifica tau fa mata ua saina le ia i te mini. Lo pete ua ili Pasifika, lo pete ua umaloa fono lo ma Biden, ma na ia lua si asi moto le Pasifika le ilalo le Commonwealth. Ma na ia vai meila i te ar watu. A taru si ia awane i suia le tupure we le utu le mel taimi nei ia tulanga sa tai me lon tina ia le atunu. Auni ona to suia a sui ni vai vole le manuia ile tunu ia mafifi la lang ile tau matenga o le swinga la lang ile we nei pe yo le ngatu pulanga matutua le ye Elizabeth e fa finga tana la ela tuna sui ni me fo ye fa le la sa ule ngatu pulanga fo e la kila fio lolo la ye wa pe o sa le to o le tangata fo le ngatu pulanga matutua le ngala amata nena sui ya William sui ne ya William tele me sa lo ya Luis ya matua o vala si ya na swinga ai le tele ya telo ya tar si ya va vena si el Pacifica ya wa telo ai wa leva tele na sa uni ya sa le sa ve matu mo ela wo lo na taimi ya lo na o foi na peltania ma Commonwealth ya pe yo lo tina ya matine le fu Camila ele lo Camila le no fo mo yo ale le fifi to telo na tina ta to tu fai fo silo matu Camila ya ele Camila la wo fai ma fa le tupu Peritania pe le silo mtu sa mo tu la ya tas mo la so malo lo ta to le so fu o Wellington ya mo lo to silfia te wa ta pule sto ta faonga e ta puni uma ya fa le tusi o vai ta ele ia mana no fuanga ia e o tanga ta fao ia i Wellington e son forvers fo ia son forvers fo o le fa malunga o le aso fa va o New Zealand a o le fa le ASP Sports Center fa le ta alo le ASP fa to ata tala le lua le oli ia ngala inta alonga to o le vo fa ia ia ele inta alonga wa le matala fa to matala le lua tau le afori va le po manaya ta ele fa ga me vai ta ele le po lu swimming pool pa yini to fo nga fio le swimming pool mo to Wellington ya manaya Johnsonville manu ye pito mai ya na ta ile o le uta fa ngole va tu ile tala le mai o Canada siuna i Canada le la o mosian fa la sila fa na to fa ela o fulile fa ta fa o sila fa na i si va ngol lang no le sa fa ile su enga le fo mai fa pito station la fa na e ile tai mele to i lo ai sta mitile ia se la ya le usia ki atu sta miti ya o le alunga na le la ye talo fa ya na lo mana o si runga li o fa ta fa o sila fa na ia mata fo ile la lo langi ma ai le o tu lang fa pe o le fa le tonu vai talo fa la matu le tama o le lima le temi nei ia fitu ia iva e mo tino ai tele fo tanga le o la langi o la fo ai tu pe so so ni si ai nga ya ole mbawar fia ta to ye io si la va va tu la ta fa Samoa e isi passa se ole ono afetala ola sole ono afetala te anu Samoa e te u Australia fa to anu lima fa afetala ya na fa li tu Samoa sfuru afetala ni si la passa se mo la to e fa no mai Samoa te mi de ia ini so la to a inga le fa to a ta o mes fa la verso nei ai watu tanga tel verso nei o tu pena le tongi no wa inga la tu
Ola. E te vai di se fulu afe tāna New Zealand, po le valu afe tāna New Zealand. Sa sililana. Ah, so te whasau au tas, fulu afe tāna Samoa. Sa sililana tu nofo la for tu pe Samoa. Ah, fail fa la. Ia, o le whainga tāwho i mo le mafutanga. Bainga tā te le mai se matua. Ina lea wau o tangata i nei a inga i Samoa. Na po le ale tanga tā. Ona ta umai a whapea le uise me o tupua ta umai nei. Ai tasi le vai aso a taunu o tulu tangata o lo a inga lela alu atu i Samoa. Ia. Ia e si le fia lele, o tangata le alu atu. E lima ono fitu afe ni usila pa se se da la tue. Se vanga nala u fa ngale upu vole o le laki. Ia. Pato a maua se ava noi va lele ia o te mle ai ma se va lele o to ava no te mle. Ma tu mo ava no. E o fiti o Australia fa to. Ta lo fa le to tangata le nau le o ia. Ia. Ia la to le va na tongi pa se se. Ai mo fa le fa fo se i fo i. Ia. Ia le na mo fa mo atu sa o va tu mo le ono va fe tangata u tau sa mo talu tala tua o ia o kuso. A o le ono afe pe fa afe mo tu o tangata city sen ni New Zealand. Ia. Wala le tele o tangata New Zealand i maranga Samoa. O le afianga le statu va le wana statu va le fa stau vanga vo le va le Samoa. Ia, e sa le ia. Ia o te lo fo ia o la ia i la tole to fa ma va ia. Me fa pia. Ai tau te tatu ia tatu o te tua ia fa ma. Tau le fa ma ia wa afia u ma tatu. A le fa ma, ia so no le ia le olanga. Ia. Te ta sui uma me o le olanga o no fa ma. O fien pisinisi o taloka o na wanga u talu le fa ma. Ia, e fa ia o el fuanga pe fa pe o fa fo se ia fa ra sa mo le ainga. Ia la sa o le. Ia pelenga ia o maftanga ile. A wa fa pe o lo was fa na fa te inga o te ma o le te ia lo was fa na u. E te fialu sa mo fa mna te lo was fa na. Ia. O me mai o te va ia o te ma lo fa. Ile tali. Ile tali. Ia. Oi san. Olha. Ia va ai pa se ia o lo was fa na, o lo was fa le fa fo se i lo was fa na. Fa te inga lo futas. Ia. Jo le fa te sa fa mai nei, o lo was fa na o va so le. Ia. O le was fa na o ta te lo was fa le fa fo se. O le maliu, o le fa la le fa fo se i le maliu. E le tau pule se le maliu. Ia. A o le was fa na. Le na mat na i lo mal tau sanga le o lo was fa na o va so le so tolus fulu setem. Ia. Sa tau na ta pe na melo tu pe tau sanga le. A le la fa to sa nei. Ia, no fa tu le man tu la te mana tu ala tala fai mai. E fai lo lu fultas. Le la mat le to ngiro pasas. No fa tu te man tu ala fola folanga fai mai. Le lu tau sanga talu. Le au te no fo ma. Ai ona ma fo anga ona wole inta tu tupe. E ia le fai le poloni le te va tu le lu ita tu tu. E Ale alu le pleste no lusi. Ya, fam natu fo nei taimi. E o ia le ua ta tala uma ia le tele o tapu fo il fa ma. Ai fai pela o mask. mana ia. O le foi sa fa mo monga nei le na mai nei le fionga la wan. Ya, e pe o vai mo le ono fa la tu le foi na mo la ko testo mo le fa ma. Ya. Ia. E no inga la ta o tele ale pui pe ta to o nei. Isi si o ta to e to ma ia tu o sa. E me se ta to i malanga. Sa. Sa te malanga uni ia fa ina se te ua la tu e fa la o test foi le lufu fa tu la. Ia. Ia sa o positive lo test. O tele lo la fa le to. O le si news le sa mo sa mo. Tu lo fo ia. O le mau le ofenga lunga le va le. Ia. Fa longa te taio tanga te atu i fa fo le ofenga lunga sa mo. Sole. O voi el ma vo fa ta tu i fa fo la tu sa mo tu se silia tu ta tu i fa fo lo sa mo le sa mo ma tu la fo. Alon fe lo talo tele na ya o ia nga lu e il mtanga lunga le le. Ia. E fiu tanga te atu i fa fo. E fa la mai la tu o tu i fa fo. Oh sole. Ia. To se atu no i fa fo la tu sa mo e fa tu le sa mo e fa la mai. E tele lo u so mai Ia. Ia ma tu la fo no sa mo tu la fo no sa mo. Apena le me fai pe alo tu ni. Io. Wa na fa pe o le tira tu ni fa la tu lo tu o lo tire lo samo. O la tara fa tu. O la ma to me mo ai pe sa pe ta mai o te. Ja, sa lo si. No fa tu ni. Ai ya se te le sa wa ita na fu le sa lo no le tongi ale sa o fa Ai me. mi si la sa mo. O le ma o mai i sa mo. E tanga tu fa fo mai. Oh so. Ele me fai no fa le sa mo no fa lo fo le. Fa fiu lo fa ngalo ngam la vale le. Ia. O lisi o atu e fai fi naunga.
Ia tātou stai pe tātou malo pe tātou i Samoa. Mo. Ia ua ne i ia walanto yo so listanga tala vale le toi fa fo i me e fitim toi sa ua. E ni fa ina u fale. Te wa fa ina se malanga se si wole fa ta. Na. Ma ele tunga tātou le alu fa tupe la tu o te itanga tala fa tupe. Ia. Am tolia. O la ia ya tu la fono lim te alu lo fiso lo ia lo tu si ele leo. Ia na. Alu foi so se mea lo si ele leo pe ia o ia na ti fi. Ma tala lea. O ya mātou, o ya mātou ele fa pere fainga, o ya mātou. Awa ava pelo tel fa tupe e lo tu si ilo lo fa tupe. Ia paul me ya o lo wala security. Ya o tratale o tau na ave fa tupe fa mo lele. O tu sa le tvenga lo fa tupe. Ia security fa tupe. Ole si. E ole fa manatu da taya. Malaya. Alo fa mana ina tata fa ngalu nga pe tata wo Samoa ya mrielo ta fa nga. Yo e tata Wellington le o mo pe ava no mala valele le no sa wona fi. Wa ile website le mala valele. Wa istanga tele fa ngalu nga mala valele ti fa yi so le sa u ava no fa ngalu. O fe tonu ti apala. Ia. Ai ava pe o fa ngalu mala valele a o ile sa usidi ma ya. Ia. Ya tu fam tala tu pe fa ile te no. Ai sa ula matu sia pala ye te au. Ai no fo la tu si no fa. Ile o yo mala valele. O solo bona on va bien. Ta malher ou tu le fa l'air ou ma mère me va. Et tu me la pot. Pa ila te me gola te malo no gala tu malo. A la fola u la sa tu sa pala la fo mo tanga mo palangi. O lo fo sa mo va tu. Po kala beta to full so fu malo loina. Ta o te nei fa te langa ia wa fo si fia. Ya la fa fia ngol ta. Ya fa talo fa to te le tato paanga. Yo e. Lungo tato Facebook o YouTube fa pel tato app sa mo Capital Radio. Ya mo tato li tio si fongo lo mo tasi ono tes mo tasi fa mo. Ya share tu pe tu fa tu tato Facebook mo ni si. Ya. Mai mo mai fo. Ya fa talo fa tu pa fa to aki mai lo li tio fa long. Wanga sala Olo o sila fia mai lunga E faya fo ile fa ama sinonga E jato o la fia ile o langa Ole o langa ele Ya o le fili fo imana maile Ja uma faya fale anga unimea walile E jato fina upe Ele faya mo tato name Ya yule aswele tui manava ile I wait for a vai Chato fina matao mafai Ibe vai awane ituila lo iai Na baule ulanga Ile tutu sa umafo iyo tangata Beole saito ua fili male tijania Elele, le fili fo imana maile. Tau fai fale anga unibea walile. Ajato fina upe, ele fai mota tau neime. Ia yule aswele tu imana baile. Fia, Italia ina omea uma Ombea lele, fape ambea tinga Ile ai se imama, no jafa nau ile anga shala A oluwanga ia toe shawa tu ilunga Ole olanga elele, le fili fo imana maile Tau mawhai e fale anga unimea walile Tato fina upe, ele fai a mo tato neime E ai ule aswele tue manava ilea Ye ule fina u,
ili manuia a ele mawhaia ua na o loto tinga ole o langa ele a le filifo i mana mai le tau mawhaia whaleanga o ni mea walele a tatou fina upe ele whaia mo tatou nei me e ai o le aso ele toe mana vai le ea ole o langa ele a le filifo i mana mai le tau mawhaia whaleanga o ni mea walele a tatou fina upe ele whaia mo tatou nei me e ai o le aso ele toe mana vai le ea
Le si formalia le pese vai o tau sala mai le fianga fangali uta si le mana yo o pese ne yo ali ai nei tama ya pe ani tama ita e paula o pese le o te lo mai fangali I o le matulua ia ia le fa fonga mai le fianga lo pe le o te lo so tanga o pese e lo vai o tau sala mai fangali uta au tana o pese le uta mara tua nei matua ia so sa o le ya la watu tu e pil pese le ala tau te za mo tato lai na tonua a mi sa te mi le fia fifo le foto mo me ai au tau fa no no sto i mo siro mo tua pe la tua la so fa li so tupe na a mi sa te mi fa mai ia le au fa sa la u le ti o pi ya mai al tato pese le ia no fa fo le tato li so tupe ia fa mi ai oi fa o le pisa mai si te mi sa o li so tupe tu so le o le lisi pito sili na le fifa longo I sa mo ya so ili na ton a mi sia te o latte te mi aso fa pitoa ia na e wa ya lu fo fa so longo e I o nu uma pela o fenga a fenga ya la uma ya ta fenga ya e misi lo la le tato pele wo bol mato nu a misi wa ili sia inga na ila fa to ina le molom tu ila fa na fa fu ya o yo ta ita ti ele bato ele fa no mato se disi wele ili sta mato mato ai foi le o som to fa fi ya so ya ya te ia to la to to mato la inga le tu li to fa mon mole pena to fa no no li so to na tonu ai tasi tu so la inga le o la sa fa no li so to pe ai le ta li tonu to ma to ina ili la tu lo na ngoa la to tu li to mato fa li si li foi to ma mato pento fa longo liso tupe a fa tu lole I fa mai sa to fa longo na ta mai le ngo a fa tu voila ma to ai ngai le ai na to foi le disi ai so me to ai fa beta mano le pelo la inga e mana o ai fa mai le si ai I sa la mai ngo to ai ngai liso e vai la nei ma tu te mira le te fa tu I so le ai le fia pe la inga le lan ta tu fa lo longo la sa sanga o la papa mamui lo fo so mamui na tonu e vai pata tu pe la to fo salto no pa o te pingo mamui so al te voi la le tu le pas se mata ona ya inga ele tala le la tu lisi o tu pe ya le ti o voi la li ma lo si ta mo ya tu fitu na yo sto lo ina alu fa le si aki le o ma to inga le si inga pe tolu se la mitel va la to fa mal mato fa man tu aso te le se la tu to mitel ainga sa fa mol le fa me to ma pen to fa no li so tu ya fa to lo la to I le tampa fa no ma fa mol le fa me pe to te le fa no tu no sa lo na ngo li so tu a me to le la fa no la to ele tel to no li so tu ele la tu le ngo ele sa lo ngo la ma na o fi lo a pe sa lo ya va le te mila le pe la ele li so tu pe lo fa tu le na sa so I tipi la mamu e la inga au kolpa o te le tipi ngo mamu so. Mai mana yo na ngasa eso. Le uma ta to mai. To fa mana tu menta to vai o ta to light. Ole ta longo le loto ni usila. Ia. Ele iso na tu la fono e fa ta pula ai fa ta winga le pepa loto ni usila. O so. Pa u ole ta longa e na sfuru valu ta usanga ole instant kiwi. Wa tele ta lo ole loto ai tele ona vainga. O le instant kiwi o le ngona ta longa e sfuru valuta usanga o la to fa tanga fa tanga a o isi umata longa o le loto e fie le kino ya o le pulse ai ya o mo isi mauta longa e si fie le tu e le stu la fo o le fa sa le longa la o le telefone le o mi le radio New Zealand e pe a maleiva se lauta mai ti Pacifica e I le iva ta usanga le matu no fo New Zealand fa taula to pe paroto wa vai me te leo la fia e pe yo pito nu una le vai ale
Nen tatala no mo mo. Ta iwa tau sanga o tamiti New Zealand fa tau pe paloto. Sole. Al tamiti na la on primary school la fa to ai o le 5 po le 6. Fa pea o se e fa sa. O le na le pau ta longa le fa sa na instant kiwi. Ai e sur valu tau sanga au tamiti e ma faina fa tau la to pe po le kino ma le pools ai. E tu sai mal fa mo mo le mai. No winga me fai ele atali iva pelo atali iva tau sanga fa na la tua fele loto. Ia, fa tau loto. Ia, me sta kino, pa fa pe ia. E fa tanga na ave e fa tau loa. Ele se tu la fono. Le la umba ele malo. O le ata mo fai se tu la fono ta fi fa tau pe paloto tamiti. A fa mo mongo e mai o Pacifica. Pe ama le iva se la tamiti Pacifica. Ta iva tau sanga le fa tau la to pe paloto. Ale man tu le tata le noa ile iva ia so ile ma atu. O le ale matu tua o tamaiti ma fai nau ua lato tu pen fa so lato. Ia. I wela te leo le afia ngā tamati. La iti te le tau Ah, iti tamati. E pea ma le fitu pasende o i lato i e fa tau le loto ticket. Ai vole le atafa ia na foi sa usu e ngol Pacifica. Ai le o te le lopa me fa pea na fa usu e ngana Pacifica. Fa usu e ngana Pacifica. Na Pacifica ta o mai i me fa pena. Ai tu ia isi atu no vo i mai si tanga tanu o isi atu no ele tete ia fin su O te le i fa longa so e pe fia tama Pacifica no Blacks. Ma la ka pia New Zealand. na tonu Na tama so e ngai fai mea lele. a pe fia foi ni tanga ni fa na Pacifica o maulu lunga fa ilonga takta ma vai va pena. Se longa me va pena fa to a su e Pacifica. Ya, e fai no atu tala le vai mai tau ane. Ele o se mene le fa tau pe paloto tamati. Le fa masani o tamati talo fai tupe o light. Ele o se mene le. Ia. O tamati light ia yo la on alme tau no ye. Mo. Ya va pene o la tali ia le o tangi mai se pe fa tau so pe paloto. E o tel fa tau mo so pe palopa. Ya, bueno pe palopa le. Ya pa nunu le tamana. O la ve se pa wan wa pe na le. Malo va tai o mai o mele tatu na me atai au. Nai fa manatu na mana talana tatu tali fi ai. Yo E fa mangalo fo tau tua. Ya lu tape na mel por kala mel se fo malo noina. Ia. Alo fo tau ata ni ya so fi ngalo ngamata.
Ia e whaatalo whaatu fo ni tai au, ia le mamalo lau whaafonga, e me se fo i lau mai mua mai, pe a whai uma au mele tatu tautua al si ufonga lau mua, ta lofa lava, ma lor soifua. Ul taimil nei o tatu pokalame maasani, o le si ufonga lau mua, ngā lue whaatase ma pōlenga whaafalmai, ia ua lava pokalame le soifua maloloina. I fia fo i e whailo atu le nei tai au, ma ole ava noa, taltanoa toi ma le fionga i le pulesili, o le Pacific Health Service i le Hutt Valley, le fionga i ana nai pati mua au. Whaatalo whaatu lau fionga na nai ma lor soifua. Ia, whaatalo whaatu fo lau fionga sinei taala, au whaapaia wale sualo malitoa, ma lole tau atai, ma lole on sa, ma lo fo i le whaatu toa. Whaatalo whaatu fo i le, pa i le silasi o le, whaafonga Samoa, lo mwhai ona maua mai ia le nei whaasalonga le nei aso. A lole ala whai mai whanunga le lei, whaafitai foi, mo le talia ino nei po kalame, ia i utou mota malawa. Ma lo lava, ia, tautonu foi o lo o whiangai mga alwenga maasani, ia e pe o tatou wala whai mai fo le nei tai au, ia, unisi wa vai foi le, le ala usuona o le pe fōringa sa, au ina le matamatanga o toi sauninga o Queen Elspeta. Ia ai e le mwhaiona tu o le tatou ngā alwenga whai o le taulongolongo pea a wale soifua manuia ma le soifua lau le lei o tatou tangata lau fionga na nai. Ia, aftai mo le saunoanga e moni tasile nei tala whaasopito le lalolangi o tatou ausia o tatou moli mauina ia se tasi o ta ilonga o le lalolangi. Ia mai se lava i tonu lava o Peritania, ia mai se foi o le taita inga o le Commonwealth e pe on sila fia ia, pe o le tina o le lalolangi i le mai tau ia, tatou soifua maolani, ia paula vale o le tuputu mai taina, sila fia i to tele, ia lea ua pailangi le fōlaunga ia, pe o tasi le nātara whaasolpito tatou au sia le nei vai tau o soifuanga. Malo, ia amu ia foi tatou mol mawina ia vaenga te telo o soifuanga. Ia ai lau fionga na nai o ani vaenga sa tupu tono le au nanga mai nei, taimi sa tatou nangata mai le tanoanga o mai le taimi nei. Taimi o le whaafisili, Sibulina, ia ile manatu le nei aso. Ia e au pea ona moli atu se whaafteitele le tatou o nanga, ona e pea lau sila fia ia, o lea ua ave ese uma ia mea ia sa ta ua mandates. Ia po o vaenga uma ia na whaamaro sia i lalo tu la fono. Ia au ale puinga o soifua o lea tunu, ia a o whengai ia i ma le whaamai. Ia o le nei la vai tau ma le nei fo i lao. Ia ua manatu e o lea ua amata ona ngai ia lea tunu, ai mai se fo i o le whaafonga anga Samoa. I se tūlanga maasani po le nomo fo i lea ia le soifua. Ia ai abatuaila mātou a nganga le whaafitai a wai teritonu ai le nei aso ia. Nei ua papa ioa le ona sai ma le whaapalepale. Ona o le tau i vinga sa whai mai. Ia ai teritonu o lea lava ua tali le whala na lafo i luma mo le au talanga. Teritonu o lea ua lo le alofa tau muli o tātou te paau le langi. Ia o lea ua tātou tau nuu mai ai le nei vai tau o le tau sanga. Ia o lea o le amatau toi whaafoi i le soifua o tātou le mea na masani ai. Ia ona o lana pule wha soifua. Ona moli atu leo le mātou whaafitai tele.
e le ngata i le tapo inga le atunu. Ia ai mai se fo'i o le lango malo si sa whaia. Ia a ngafa ia le nei mata ngā ruenga. Ia ma le tau pui o le soifua o tātou tangata. Whaafitai tele, ma lo le tau pati o le tātou ngā ruenga e whai whaatasi. Whaapito au ngafa se whaafitai ona o le ia le au whai ngā ruenga tofi e le atua e so se whatawhai tauranga. Sa le no whaai. E le ngata i tono le komiti lava ia maafutanga le au whai ngā ruenga i Wellington e atoa. Ia le tele fo inisi o e kale sia e le o awa i tono le maafutanga. Ia e sa vai e pea mamoli mawina ia lo rato lango malosi i le taun whainga sa iai. Mea lea e le aise manuia o i mtanga ruenga. E le ai fo'i ia se tau e mawhai ona mātou tau iai. Ia loutou tau ti ngāma loutou lango. Ai pau ala mātou te talo tu i le atua mea uma o ia o lo whaunga solo iai ona manuia. Ia o le a mawhai ona whaifo mai langi. Ia i e kale sia taitasi. Papea fo i le au whainga ruenga le atua tupu matamali i o Samoa. Pale upolo tō whinga po whea lava ia le vai panoa o le nei atunu usa e lango ai le whaamoe. Ia whaafitai atu ma whaamanuia tele atu. Ia ona o tō whaiva. Ia le o tātou tau nuu mai ai le nei lao. Ia o lo whaapea ona tū maule lofa maleanga le leio le atua. Mai se atu fo i le tele o ainga. Ia sa a whea e le bala awa le atua ona o le whaamai. Ia ua tilinga tali se wai ia se tau mwhainga. Ia ai mātou te talo pea i le mawhanawhana o le alofa o le atua. Ia le a whaapea ona fisosoa ni tele. Ia a o whea ngai ai mwhaanoanoanga. O lea se whaafitai whaale lava Savelina i le nei taimi. Ia ai le i whanga solo atu ia nisi vaenga o le tāpor kalami. Ia ai au pea ona whaamua atu se nganga o le whaafitai. Ia ona o lea ua manatu ia lele ua momoe whaatasi le langi malo fie ia i le soifua manuia o le tātou atunuu. Ia ai le ngafa tau lima ina sa mātou whaatau waa masi le ato atoa. Ia ona tapui Samoa ia o tūlanga te tele ma pa ia sau ngata. Ia o lea se talatu Saverina. Malo whaafitai. E mone lava o le ua watu umamaina ia tuunga sa whaatinoina a wale COVID-19 ma le iwa i muli tae le atunu. Ai atonu o le la whanga solo vaenga o le te fia sau noa iena nai. Alfa afsili o whaawau pea la ia le whaia o tui pui o le COVID-19 wiwa mo le taimi nei. Ia o lea lava Saverina o le mawhai fo i ona tau fia le tūlanga tāua lea. O lo whaatino ina pei te tonu o tātou o unanga i te tonu o nae i wa yasu taitasi asu tofi ia e aso atoa lava ua whaavanga ia a wā lava i lato o lo ngā solo mai o lo o ngā solo mai peare to tele a o lo le taimi ua tiu ai po ua tala whea ngai ma tala wheunga mō le tui e mei sa i lato i o lo o whaia le second booster lea ia e mwhaia o na su mai mai lo o whanga i oi pēr whanga solo le tātou mtanga ruenga i te tonu le tātou ofisa i loa hat i nai i el whaataunu ina o tui puipuia nei e le ngata fo ila i tui puipuia i o le COVID ia e lo whaatino i fo i maisi tui puipuia ia wā lava le ato atoa o le puipuinga i tātou e maise le tui o le fulu ia whaatasi e fo i manai whanau le i lātou tui puipuia ia o tuputupuae i lātou tui lava ia mana o mia mo alo ma whanau. O lo whaanga i oi pēr lava aenga ia Saverina i le o tāo fia i le o tuua foi. Ia whaatasi ai pēr ma le la patainga ia e lea i le i whaapea ua alu ese le whaama. O lea lava o tātou o tau soifua ma o tātou wola whaatasi ma le whaamai. Ia lava pēr ia le puipuinga o oe lava o le a tu atu iai ia le mamafa ia o le puipuinga o oe malo ainga ia a ua tātou wola whaatasi ai ma le whaamai.
Malo whaftai e lisi vaenga le fi whafsili ai ona pe le sa maua sa ye le so ta inga tufu ia mese le sunga ya tufu i le tulanga o nei tangata fo i e fia malanga ai watu nei la tufu mai masani e sa whai tangu taul whai ngole test polisi usu e ngol COVID is full male iwa pe le sa mo mese wha mama avenga to o nanga o tele lo po o mawhai ona wha awau pea. Whaftai sa velina. Ta sile vaenga e rangona i te le whanau noa. O le whanau noa. Ona sare te taua ona tutongi ina e tangata i le pepa lea. O le pepa lea. E mawhai lava ona whai mai e lau fō mai. E mawhai fo i ona whaamao nia mai i la tau nei le ta ua vaccinators. E a whaapea o tau ua laisene ina e whaangai oi i le whaingo tui nei. E iaia la ia no fuanga ua faa vanga ma faa va noa e o iai la to nei mo le pepa le nei a o me o tula i mai ia ua charge la to ia le fee a mo le au mai le pepa le o le langona fa no le na ona e pei o tatou lava le ma mafa ia le anga o le mandate le a Samoa e mana o mia le pepa le nei o le tele o isi atu nu ua lalangi ia o le mana o mia e fo i lea o lea la ua mo e tātou le avenga lea o le totongi o isi e ta i se lau tā la ta i iwa sefulu ta i fitu sefulu tā la ua pule a le au nanga ia i le tau e charge i nai o tātou tangata ona o le nei a pepa pa tau va vatu lava le pa fonga anga Samoa o le pepa e taua ina wha mao ni ai. O lea ua whailau test, o le taimi lea na whai ai ma le aso lea. E negative, ia ona saini ai lola ia lea o le nurse lea po o le fō mai. Lea sa monitoringa ia po pe sa baba aia ia le taimi na whai ai lau test. Ia ona e alua lea ma le pepa lea o le tusi lea e print mai loa, ia ona e malanga lea ma o e wha mao ni ai le ma le vaalele ai tele i u whale le vaalele. Ia whaatase ko in Samoa. O le e ui lava lai le whanonoanga. O lea ua sa mato whaatinoina le ofo i nātou nei au nanga mō tātou tangata e au no masi tongi. Mai o le taimi le nei, o le matuato o tele au i lātou ua ele ngata ina maua o lātou pepa nei ma malangai. Ia ai o lea lava o lo pok ia appointments atu o tele o i lātou o lo malanga lea ngase ilonga lava e ave ese Samoa le mandate lea mai i requirements o whemalanga inga. Ia ona le mana o mia lea. So mo taimi nei sa velina mo se tali atu. Ia o lo mātou whatino ina pera o nanga nei au no ma se tongi mo tātou tangata. E whaamaru atu ai e wai to tele ia i lātou o nofo i Paul Rua ma Wellington. Ia ai o lo taun whai ai au tūtuli mai. Taimi ta tala i le ofisa. Ia mo pepa nei. Mantua fo isa velina i luas fu whai tū la. Tau ngā i pepa le nei. Ia awha a pēa la e le whai i le taimi tala whea ngai ina ia iei te tonu. Luas fu whai tū la lea. Ai tele i uru whale i le baa lea alu Samoa. Ia ona lea o ngā atoa lea o le pepa. Pape nā voi la ona le mwhai ona malanga le tangata. E te lea la le awhianga le iai. Ia ona ua charge ia le fee. Ia ua whainga tā i ona access e tātou tangata ia le nei o nanga tā ua a o toa tele le ua whamata ona whai malanga i se tātou tunu. Mo le whamano na maina la ia a whapea oelo e fia malanga e le leona e so ta e pēle ofisa tau iai le taimi o lau waa. Le taimi te alua i le ba, le taimi le poa dai le malanga i le ba lele. Ina ia fuala ia i le appointment te whai. O lau rat test. Ina ia tala whea ngai te tono lusfu whai tū la leo la e malanga i Samoa. Ai whainga tāmo i la tau nei e malanga o na moe lei au kilani. Ai o vātu le luas fu whai tū la o whatu amalanga i Samoa. O lona winga e whailai o kilani la na test.
test le ya fo e malanga I Samoa le ngai le o mafai ona fai I nei ona e na le bosu fai tu la o ngā ile le pepa le o le afai ia o se tali atu lea ai sa o le lea o tele ia o nanga o latou whaatinoina ia ai ua chacho tātou tangata mo le pepa le Malo lava whaftai ia, malo fo I lau fionga mala o tau au nanga mo le wha mama avenga mo nei o tātou tangata. O tuunga I o le whaonganga o le mask, po le tali poponi o fonga, o nei ei lava vaenga po le soifua malo loina, po whale mai o tūlanga na ia pe I e wha mamafa mai whaonga pia, wa o tele lava o vaenga o le atunu ia o le toi whaonga ina, wha whea I le ulwhale atu I la au tau au nanga pia whapea o le alua toi whaile tui, o le posta le fa popo e te tauna whaonga lava ia vaenga ia lau whionga na nai. ia o lea lava Severina a whapea lava e te olo ia mask olo o saunia Ia. e taunu atu ia e mpaya ona tāpā ia lau talifonga ia ona whaongaina leo o nanga leanga o la vea ia tātou au nanga I lalo le o le aia inga leo o whaamaro sia I pea ia no whaanga o soifua maloloina pe o whare mai ia malo o atu fo I lau fo mai vaenga umalaba o lo whaatino ina ai ia le tautu o ina o le soifua maloloina ia o lo whaamaro sia pea ia le whai o le taipuni ia e moisi no whaanga ia o lea ua tatala ia ai o lo taatia lava ia I la tōpo ai ar company a whai lava o lo o whaamaro sia I la tō ia o le whiwhiringa sa o roto le na au nanga taitasi ai o tali atu na ia o whaonga o iei la le avanoa le vaenga lea o lea o te tala le avanoa e mātou te tufa I ngā tuai ia le tele o vaenga nei e te wina e kalesia me o mask o rat test le po lau te tala I tu atu le Hatveli mo e kalesia e le lei al tātou tāpena pena mamao ona atua lea o pusa nei teu whaalelei a wā o pusa I le whaapea e umaso nā o ngā ia ai teu whaalelei ia tasi le vaenga o le first aid ia po le o nanga mua fo I lea e mawhai ona tāpena ina e kalesia ia pe ato e oso mai ia ni whaamai ia ono mana o mia ai vaenga nei ia ai o lo malu puipuia ia tāpena ina o vaenga nei lea la ua te tala lea vanoa mai tātou o nanga o ai lava le kalesia o lo iai avanoa I te tonu o lātou kōr po o no whaanga o le kalesia e mana o mia e avatu ia pusa nei o mask whaatasi e ma rat test ia e whaato ai mai lea tātou ofisa ia ona o mai le piki atu ia pusa o mask ia ma rat test e teu whaalelei a wā tātou te lei loa le taime to e mana o mia ai fo ia pe ato e oso whaafose I mai se si oso whainga ale whaama. Walo, pe o le vaenga tā ua lava nā o le nofsila fia o le lava I el whaama I e pe o na tātou I e nei vai tau ai lau fionga na nai ona o leo tātou I e lalo suinga I o le vaenga o le soifua maloloina pe o na iei le Health New Zealand ia po le vaenga foule leo tātou I e le suinga o au nanga I tono o mtanga albenga le soifua maloloina le atuna o e ini suinga o le ua mātawina le taimi nei talo nā mata mai le aso momua Iulai e te fia whailoa e ono nofsila fia I le atunu o ia Ia lei whaaftai atu atonu e le o iaini suinga po I le e a whaina I fua au nanga e tu saolava I tangata lau tele pau ia suinga I o loo ia suinga I personnel po o I tu tonu lava I o matanga luenga ia e le ngata ina suia ia tōwhinga ia a o suia fo ia whaatino ina o lātou tiute ia ai mai se fo I la o le o tu iai ia vaenga ni sata o District Health Board ia po pulenga ia whaitu malo lena va ia whale mai vaenga te tele lana o suia lea ua tasi lava le o nanga o ngā tonu leo iai ia o le te whatuora Health New Zealand
ia o ina lea ua sau uma i afu so o ta inga e ave sao lava i o tātou pūlenga nei whaetu mālo. Lea o lo iai ia mene i ta o localities. Ia e le o iai la se swinga po i le whaapea e te aruatu i lau fō mai ua iai se swinga. Ua le o iai po i se swinga i le tātou lava ia au o nanga. Le ta ua business as usual i tengi nei lona winga o alava ia ngā ruenga sa whaie a ele i suia. Ia ele o iai se swinga tele o lo iai. E o foi la i au nanga o meo kone kalate o le whaatino ina o services po o au nanga te itasi. Ia ele o iai a se swinga tele pau lava le mea la o sui mai i le Ministry of Health po le tanga ruenga o sui fo malolo ina. Ia le o tu i tonu le te whatuora lea o po le Health New Zealand. Ia lea o lo o whaangai iui uma mai nei le tele o vaenga. Ia le foi la o tilo peila o to finga o le fiunga ia tanga loa lea na ia o lea ua movie lea ua whaaitu malo le regional. Lea ua ia vaia atua ia le region lea e alua tau i ngai Hawke's Bay. Ia whaasolo atua i ngai Wanganui ma vaenga umana. Ia lea ua tatalanga ia le au nanga. Lea ua le to e local i nei Wellington. Ia lea ua tatala whaatelea tu i tu e le regional. Ia o nai suinga tele na o lo iai. A ele o iai se a fianga tele o le au nanga lava ia. I le alu atu o le tangata le eva ailana po mai. Ia whaatase i fo o marifan mai. Ele o iai ni suinga tele o vaenga na. Malo whaftai, ia, ta whasolo mai vaenga i o nanga o lo o awanoa i tutono la o tau fo i tau tua i toi fia wha i loma wha pula tili wa o te loe tele i o isi vaenga o tau au nanga o lo o iai mua tātou tangata fo ele ngatai tono le Hutt Valley ia a tua ato lo o awa tu e nisi vaenga o tau tau tua whaiona e sauno e ina nai. Tai a Saverina o le vaenga tā ua lava le o lo ia o lo o maua uma lava ia wha maunga nei ma au nanga ta itasi. I te tonu o le website ia ma le Facebook a le Pacific Health Service Hutt Valley. Ia ai mo le nei lava i tū la. Taua ina toi whaamana tu atu nisi o nanga tā ua o lo loma nei. Peila o le asofaraile nei ia i le o le a whai ai ia le savali le men's walk o le lona lua lea on whaataunu uina o le pokalame le nei ina ia whaata ua ai i o tātou ta māma le tūpulanga tamatala bou. Le tā ua o le tilo i le soifua marolo ina o le tamā. E le o whaapeala o whaasiri atu ai le whaamua i le soifua marolo ina o tamā. Ai tu tia i tina le ai. Taona ave lua vaenga na, mai o leso la, o leso fori le nei, luas fulu tolu o le masina le nei. O le awha taunu i nai, e whaapoto umala i le nofanga lea i le lufulu lua i Marston Street i Lower Hutt, o le church lea o lo iai i Marston Street. O ina o lo whaapoto umai ai, mai o le taimi le nei, o lea o lo tilo le tātou au nanga i le toa tele o i lātou lea ua whaamauti noa mai o le a awai e a fia e fo inisi o au nanga i Pororua ma Wellington i le tātou savali le nei o le savali fo i lea e le o se savali te ai o le savali fo i lea ina ia mawhai o na maua le awanoa lea e whaasoa ai lea tasi vaenga tā ua o lo o lo laua lunga le whaamoe o le mental health mo tātou tamā o le soifua lea malolo ina o le mawhauwhau. E le o mawhai ona te lea i lātou e le o mawhai ona whaasoa. Ia tasi la nei awanoa tā ua mawhai ona longo pui e po i le pa i o tātou o tunu. O ai lava e awanoa ia o le ono le afiafi. O le awha taunu i nai. Ia ai o le porkalame lava ia e amata mai le tolu. O le tolu ia e amata ai ona wha ngā ioi umava enga o le porkalame ai o le ono. Ia o le amata i lo le savali lea. Rātou umalava
o le ai ai le aso. Ia, su mai matana mai au, ta si le ava noa e mawhai e ona e whaasoa atu i lesi o uso, ia o avo i tūlanga o le tala noa whaasoa, ina ia mawhai, ona tātou ngā lue whaatasi ni awala le lei. Ia awala wale whaare lei a tiri o soifua malolo ina o tamā. O lo whaia pēpe ona tā umo mua, lo whaia pēa tātou tui pui puia, o lo whaia lei vai asta i tasi as tofi, ia e aso atua o lo wha avanoa, ia mo i lātou walk in, po le appointment, po le alawa, ia whaasotai, ina ia sila fielo o atu foi. O le aso nai lea o loma nei. O le ua mātou langolango inai ia se taalonga liki, rugby league, i le wā o le atu kuki po le Cook Island. Ia ma to e lau, o lo whaia la lea taalonga i Porrua, Bernie Wood Park i Porrua, i le aso lusfu wha. O le wha moe o le aso ma le mafuanga wala, i ona mātou na ia malango lango ia, o le mafuanga le tasi Men's Health, ua mana o mia le ngā lue whaatasi o ainga, e le na o mene tauna ona una. Tau fu i una i uma ia le lautele o le ainga, ina ia lango o la tau tamā, ia e maise lava o ngase patino i tamā, lea la e whaatino i naili ta alonga lea ma le awhai ai po ia ni tui pui puia, ia manisi lava o au nanga, o le a whaasoa i le aso le luasfu fasto nai, Bernie Wood Park i Porrua, le a whaatino i naili wha moe lea. O nisi vaenga tāua ia, e auna o taunga whai e whaamanino, whaamalamalama, tūlanga leo pepa ia malanga. Ia, o mātou ofo i nātu lea au nanga e unoa ma se totongi. E totongi nai, ia le pepa le nei i le peo isi au nanga leo lo whai e temi nei. Ia e whaamoe la isi swinga mai tātou mālo i Samoa. O le e avea le vaenga lea ma mandate alato ina ia whaafingofia e ke malanga i ngā tātou o tunuu. Ia o nisi nā vaenga o nisi whaamaumaunga o mana o mia ai me se fui o le tele o whaamatalanga o lo tutonu o tātou website ma le Facebook. Ia le avanoa le nā mwhaiana e asi ai ia vavai ia o lo whaamatatala umai a le tele o nisi o nanga cooking sessions o lo iai ia ma le tele la voice o nanga lo iai tonu tātou Facebook ma le tātou website e tau whaamanino ai ia vaenga umole o nanga. Taisa Velina? Malo whaftai. Ia tonu o le whalongolongo atu o le ua tele nisi vaenga wa ta ua mo le o fia whaalawiloa. Ai pese i tase pese vai o ne toi fo i mai le wha mai nisi vaenga o totoi e lau fionga nanai. Tai.
Ia e toi whaatalo whātul nei vaenga o tātou pakalame pe lava o nau tau whaafonga mai. Ia lo tal no atu me le fionga i ana nai pāti mua au o le polesile o le au nanga le Pacific Health Service i le Hutt Valley i le nei fo i tai au. Ia o tūlanga i o le fo i māta wato lo o moli mai whaafatai nisi i lunga o tātou penga ta whailangi na nai whaatatau le fsosani leo lo mwhaina maua mo le whainga o le test pole so enga mo le COVID-19 mo i lātou o lo o fuafue malanga i Samoa. Ia whaamalo whaafatai mo lea vaenga. Ai o ani si vaenga o lo o iaile o fi whaalauloa lau fionga nai? Ia, pe ana lau sila fia Saverina o lo o ngafa fo tatu o nangama le vaenga lea ta ua o le Community Connector Service o le au nanga le nei whaapitoa lava mo a inga o lo o whaafainga tā le a fo i le tamau a inga ma vaenga ia pe a whaapea o lo o maua nisi whaamai. O le au nanga la ele ngata o lo o mawhai o na fisosoani i a inga fo i lea i rent o fale, o pawa, o mori, i la tau ia whaapea ua maua nele tamai li whaamai, ua le mawhai o na arue whai ngā ruenga, ai ua le hai fo i se tutongi e maua mai i le ngā ruenga. O nangala nei o lo o whaatino pēr tātou ofisa, mai o taimile nei ia pētu sā ma le se fulu lima a inga o lo o whaiona fisosoani ia i vai aso taitasi. Ia mo le tau mwhaila lea i vaenga umalawa e ono ai maisia i a inga o lo ia i alo mwhanau la iti. O lo o tau mwhaila wa ina ia awane i a whaina ai i alo mwhanau la iti tūlangane ai maisia le winter i pawa ho ie o lo wa avatu le tusi e TPA pawa. Ia o iai lava noa nei i tātou ngā luenga. Ia a whaapea o lo iai fo ini a inga o lo whaafonga mai. Whaafso ta i pēr tātou ofisa ia o na tala noa lea i le whaururunga fo i o le vaenga tonu le nei au o nanga. Ai sa le li lea o Derek Saumolia. Ia o ia le o lo whaururu. Ia i le vaenga lea. Ia whaatasi ai fo i male tamaita i a epi. O lātou nei o lo ngafa ma le whaatino ina o le au nanga le nei i le mātou whai ngā pāanga ma le MSD o le Ministry of Social Development. Mai o le tala fia ia o le o telea ina whaamuta ia nisio nei au nanga sa whaia mo isi fo i services. Ia o lea lava o lo whaawau tātou ona o se tūlanga le lei o loo iai. O loo wa aia pēa lea rua i luma fo i lea o le whaasoa i nātu le nei au nanga. Ia i le toa tele o tātou a inga. E le ngata i le tutongi ina o pili ia o loo mana o mia o na ua tele ina whaale tonu tama o a inga. Ia o loo mwhai pēo na fisosoani iai tūlanga tau tau mafa. Ia pe a mana o mia. Ia o le whaasoa atu le nā i le tasile nei o nanga. O loo mawhai pēr fo i ona mātou ngāri lue whaatasi ma le tele o e kālesia. Kālesia nei o loo ofo ina mai fo i ia awa noa e mawhai i ona ngāri lue whaatasi ma tupulanga talavou o e kālesia. I whaatino ina o lātou porkalame. Ia e mai se fo i o le fisosoani ina ia mawhai ona maua ia awa noa e hae ai ia paka. Ia me se fo i ono whaanga ia o lo o taunga tā, tele whainga tā, ona maua e la tau fisosoani. Ia peo ina o lo o ngā rue whaatasi e tātou o nanga ma vaenga nei o e kālesia. Ina ia whaafai ngō fie ona whao ngā ina i la tau le tele o nei no whaanga. Ia aile o avea le poloka ina ona o le mwhai ona la tau tutongi ina ia o le taunga tā o nei no whaanga. Vaenga umala nei o lo ngāri lue whaatasi e tātou au nanga. Ina ia whaale leia atili, ia whisota inga nei ma tātou communities. Mo sila fia ia o le tātou au nanga. Ia e whaapitoa lava mo tangata Pasifika. Peita i ane, ua moli mawina le taimile nei. Le toa tele o i lātou e leni Pasifika. Ia ai ua ngā solo atu tātou au nanga mo ni fisosoani.
Ia ona o tulafono, e le mwhaila ona mātou te ena. E le mwhai ona mātou te ena o aila vai uru whale atu i le au nanga mana o mia se fisosoani. E te taua ona mātou talia ina ma ngā lulua ina ia maua lea fisosoani. Ia ae te le ala ina le maua i loa noa nei e ofo i nā tuai fisosoani i o tātou tangata. Ona ua whāoa e le tele o isi fo i tangata mai a meisa refugees, Asians, ia whaatase fo i mamaoli, o lo o mawhai ona ngā solo atu tātou ofisa. O le mea lea, ia, lea i awal no whaai ia tātou tangata Pasifika, a whaila o lo muna o mea le fisosoani, ia whaatala noa, so ta i atu tātou ofisa, tala noa ma le au whainga luenga, a whai o le maua ia mātou se fisosoani, e ma whai fo i ona ngā lulue, ina ia sa ili po o whea tonu, e te tauna maua mai e se fisosoani, tele lātou o lo mana o mea fisosoani tau le immigration, ia e whaamaru atu. Pauan mātou ngā luenga, ia o le refer o whaafisiri nei, ia leanga wa ese fo tūla fono o lo whaatino i nai, ia ngā inga nei tau whemala ngā inga. Ai po le alawa le vaenga o lo whiamana o mea le fisosoani, le o le no wha, o le fisiri lava, a whaapea le maua mai tato o nanga, e mawhai ona mātou sa elia, ia le awala e mawhai ai ona maua le fisosoani, ia mo o e malo a inga. Ia o nisi nā vaenga tawelina ai, so atu pele ava noa moni au whaafisiri mawhai ona tali atu ile nei taimi, ia ele i whai uina tā po kalami. Ia whaamolena nai pe tau fulwhailoa le telefoni ia e mawhai ona wala au watu ia i mātou fo inei pēr mo mia le fisosani mai le au nanga. Ia, o le 5 fitu o tolu i wawha. O le telefoni le nā le landline lava le nā. Ia. Ai o lo o iai le tātou e-maili fo i le info i le tātou website ma le Facebook. Ia e mawhai fo i ona au mai ei lau whaafisili. Ia po au mai lau contact. Ia ona mawhai fo i le ona fisota i atu ia le tātou ofisa e sau sao lava la lau inquiry fo i le i tātou ofisa pe a wha ngā mai i le tātou e-maili le na info@phs hut i lai tono tātou website ai le landline le nā ia whaatase fo e iai le 0800 ia e wha malulu atu e umon ona email atu le pe text atu le tātou ofisa le 0800 ia wale e iwa ua vatua se numera e se wha mol ia wale malo whaftai se ito e mai jasia le taimi ma le e poto ai ia le itu pao ta mamol solo le aso farai le wha mole na nai ia o le ono ai le fiafi lo whaatatia e a matai le savali runa winga a wha maa popo atua ia tangata i o le afa o le 5 ia o na tala whea ngai le o le ua tuu le taimi le nā ina ia maua o mai nā tau e ngā lue taimi e mana vai ia o na so ta i eile i o lo mātou tā lia pe tu samale o vali se lau mon tupu ia ta mārawa ia o le ua whato ai mai o le a awa iatu ia ai le fiai lātou e turn up lava fo ilea on a day fo ilea e au no male fisota i mai ia o le amana ia le afiafia wa o le a whaamalama le mamau ma le me e aluanga i ele savalinga ia e alu lava i lunga o le awai lea o tātou le track lea wa umona whai ele Lower Hutt City Council ia mai o le a iaia i lātou o le a mwhai ona whaasino ina ia le awala ia a tōwhoi mare puipuinga a tō o lo saunga le mū i le taimi lea. Marston Street i Lower Hutt poto iei a? O le church o lo iei i nai Marston Street. Ia. O le afo i o le Baptist Church i nai Marston Street. Ia. O i nā lai poto mai nā. O i nā fo i le center fo i le o le a iei uma i nā le tele o isi au o nanga. Ia e amata atua i taimi nā o le te o le tōru. Ia e amata i lori savali i le ono i le afiafi. Ia. E na o le tupā lawa li i le mo mia le tupā vai le solo?
le ai o lo mana o mia malava i la to o ai lava a o lo mana o mia tātou te sāwa bali whaatasi ai i le aso. Ia tala noa, whaasoa, ole sa vali na whai mua. Se fo le mānei o le experience a mawai, wa o le lona lua le nei, sa vali na whai mua. Ia sa awa iatu fo iai i le pule nu o loa hat, ma whaatino i nai. Ia se fo i le langona na iai le aso, i le sa vali le tae au la sto nai. Ua maua i le awa noa e tala noa i New Zealand born men i la tau nei o tamā sa soifua ma whananau i New Zealand a ua whai a ina pei vo i lea o la tau ia o lo mana o mia le tala noa i tūlanga tau i le anga nuu o lo o fia mara malama vo i la tau ia i le ngangana o mea umana ia e pei o tasili nei au ngā tupulanga o lo o masani ona ave e wha au punga lea o le lost identity. Ia po i lātou nei ua whaingatā ona lātou i loa po o whea tonu po i lātou ni Samoa New Zealand, po i lātou ni Samoa, po i lātou o nisi. Pei vo i lea, ai o le vaenga tonu le nai mana o mi ai le sootanga le nei tamā, ia whaatasi malangolango ainga. Ele ai la ele whapena o tamā, o le aso ai e whakitoa mo men's health. Ia ai e ro te tala lea manua mo i lātou uma le tūpātina. Ia e mawhaina lātou langolango ina le nei whaamoe. Malo, ia, whaftai lau fionga a whai ele o Iese si vaenga o tatoi, ia, talitonu o po Iese si vaenga i tatoi fia whaalau loa, ia au le i whamai altatan noanga nei tai au. Ia, whaftai tere Savelina, te manatu o lewa ato o toa uma vaenga sa i le lisi, ia e whaailoa atu whaatasi e maleanganga le nā o le whaahitai, e le whaititia, pe ia o na tau mwhai atu, ia, le ai o langona lava ia le nei aso ia le ua tofu I mao tātana la lafo tu umala au sengi pe senga pa au whilelei le langi atu iwa o tangaloa ia le au tātou mawai mālo ona o lo fatu o tia Samoa ia whaamanu ia tele le atua paula mātou talo ia maua Samoa ia le file mu ai mai se foi o le soifua mālolo ina le leo tamama tina mātou ia le loa Samoa ia malau tāpua inga ia o lea sa mātou talatu i tele le atua Savelina I outou whaiva ti whonga laua I lautou ngā luenga fo I sa ngawha I ma le wha moe a o tau pala au le tunuu ia mā lo whai le whaiva o le ngā si whonga lau mua I kumiti whaafoe mai se pulisili ma le au whai ngā luenga ia mā lo lava le tau a tae whamanu I tele le atua I outou whaiva ia o le nasa utala muli atu manuia le atua le nei aso ma le vai aso ia o alo whaiva le tātou tunu I la vasinga Ia malo whaaftai tele fo ilau fionga na nai ia mo le taulongolongo nei tai au ia me se fo ilau sosani o loo ngā pātia ila o tau au nanga ia wā lava le anga le leima le alo lo whai nei o tātou tangata I tono nei atunu Ia sa mo le tātou po kalamel na, toi mau fo I se whaupoponga I se taimi o iluma, e mo le taimi nei wha soifua ia. Ngakala mala wa onga, ile msenga se fulu mali tasi.
Hey,
Nalai na timu ia i le ala Wa ea o le va'a mo le olo umanawa Le malulu tawhia ma whanawhana Sa ilinga manui he la uwhai ngā malanga O taunu ua tu le malai wa alele E fau i le wa ai nei whale te tele O le mau tonu lo uwhatuanga te te Wana oa unei ua saulo ufefe Wa taulo umawhau whau i le Samaria hangalele O le alo whaiso o se tasi e peo lana tau singa i si ona te Ni ha wha oe e te tali lelei Ni a wha oe e te tali a unei Putu ua mai nei la ua onga E whau masoloi o umo onga E whai si mamao si o ainga Ta fia va veo o atumo se tau saminga Mo o fa ata fai le vevela o le la Mo mu o vai i le vevela o le ta Se passe Uana oa une i le tonga wa hotele Wa taulo umawhau whau i le Samaria hangalele O le alo whaiso o se tasi e peo lana tau singa i si ona te Ia wha oe e te tali lelei Ia wha oe e te tali a unei Na o supo i le moa na sau sau Sei amo le tau singa o le whanau Nangalo la ufangu vai i le lau lau Wale mau tonu lo ma fahu fahu Se va a fango ta ua o langona hina Na ovala au ilo umatelaina Wa ole mapeta u emativa E alola u foi ai manatuaina Oi, o taulo umawhau whau i le Samaria hangalele O le alo whaiso o se tasi e peo lana tau singa i si ona te Ni ha wha oe e te tali lelei Ni ha wha oe e te tali a unei O taulo umawhau whau i le Samaria hangalele
so o se tasi e pea lana tau singa isi ona te ia wha o e te tali lelei ia wha o e te tali a unei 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 Nia fa o la la it's Italia Titi, I love falling out. She say to like.
O loi whafonga pia le tautua le si whonga le mua nei vaenga le tai au wa iwa minuti o te nei le tu lai se fulma le tasi ia toi wha malo ma toi wha tara whatu le tātua tinu ma futa mai wha whonga mai tono ainga i le tātua wala leo le tasi ono te si ma le tasi wha mo ia wape foi o toi wha tara whatu e la tolo ma futa mai lungo tātua penga te whailangi Samoa Capital Radio app ia mai se fo i lungo le Facebook ma lungo le tātua YouTube le teimo le tai au ia taimi foi o whawhia fianga su filoi e moni atua wa foi la tolo fianga i mga luenga nei taimi ia misi la tolo fia mana o mia lava foi ni musika ia o fianga i fuafuanga whale ainga ia o whale kalesia ia o ni ngā luenga i tono whale ia misi foi o whafo i tonga la au ia o fia mana o mia la foi ni whawhia fianga wha Samoa ia e moni atu ia la leo si fonga la mua ia e misi foi o na whaataro whati ati o na o le asau ni malanga nei taimi Fea lava se vaenga lalangi na le asau ni malanga ia manatua na tautua na ia vaenga tau ona wha avele wha mua ia e ala lea i vaenga fo lele ia whenga i matatu o malewa lele ia o le mamafa o au ato ia o lau pepa lea te malanga ia mesi tātou i Samoa ia awane i misi ia le pepa na ia le fo i talo atuai le tātou poklame pe ona mai atu le talo atuai le whionga i ananai pati mua au ia e mesi fo i ia Savelina Kasiano patau e fo i vaenga na ia o le fai o le mana umia sau pepa na e o lau siaki e tele ia lui Samoa ma ne tele le au nanga pe on fa lau lo le fionga nai ia o mo tātou tangata e fisosoani ai ia wa lo su e tupe solo ia nisi o unanga ia ale maua na i fisosoani ia mai le vaenga le i Lower Hutt ia Lower Hutt Valley ia e soifua ai ia lau siaki ia ona mfaile ona e alu malau pepa te alu i Samoa va ila le mana ia lea matua pangatia ma ia na isi o tātou tangata le tete leo tupe ia o isi au nanga matutongi ia le mo na i vaenga ia pe on failo e fionga nai le soifua ia tātou siaki ia ai tātou te le itu o mo Samoa mai se lava tātou atu no Samoa se fulu minuti o te ni le tu lai se fulu matasi si fonga la mo Wellington ia mal tātou proklame o whaafia fianga so i filoi moli atu wa fo i le tāpo inga nei mātua lo whaafonga mai tono ainga mai se tono mo tanga sengase mo to tangata mātua ia mai se ai la tolo fianga i pia mga luenga ia ma whaafonga mai tono whale whai ngā luenga lunga fo i la wala whaatalo whaatu la waweta avale nei taimi o le tae ao ia manuia fo i ngā luenga lo fianga i mautou tautua ngā pia le saonga le mu ia wale feo ia i ngā luenga i lunga le wala ia tātou whaafia fianga si fonga le mua e Wellington. Tala tātou whaafia fianga tātou sina sa mona. Ia e te sa mai ai. Eta
le fafia mo le sunga aso Felisi Mikaele al pese mo le atoia lo faanga i tātou matua lo faafonga mai tonu ainga le tātou ara leo le tasi o le tesi ma le tasi fa mo i faapea fo i tono mo tangata matua mai se mo tanga ngase pese na e lo fatua i mo tau mo le sunga aso Felisi Mikaele i al pese nei ia e lo fatua i mo le tātou o kuka na tau fo i wa tapena ina tau maftanga ia nei matua o le auli tātou furulua ia fa manatu atu pe tato o kuka ia fala o to ina man lo matua ma vai pe ini la apoi mi nei aso na ia tau na o nei misi ia finga town to mo ni sia no ia la to apoi mi nisio taimi ia a mo lo le ava no taimi o appointment ia ave lo nei matua fa la to appointment ia ai o le pese nei ia o lo fa to mo to na o kuka ia lo te le atu ia fa manongi le kuka ia vai sia niani au ane misi le niani ia misi amia umai awane misi yani le kuka ia awale tau maftanga to ina malo matua ia failele fa vela le ia ma moe ia po faspovi ia po mo ia vela le ia vai fa pena ia ni te fua o le vela le ia ona moe foi le ona i matua i nisio mai ta ua le vela le ona i miti matu i nei fuala au fa supo lo na le uli ia o uma pesal nei e o lo fatto i multato o ku e fai mangoni an se fa mo alang ku kala fai Se falai fi. e ai e fa me ngai mo o fai pi mangoni lan fai pues pi ai makalo o kamako o le yang sanga ya ada yang mangoni so sisi ya fai aku yo mai no kai ke pese pas pasang sampai na ulele
jump to the rhythm till the morning come. We gonna move our body, gotta get it right. We party all the sunny daylight. I sing a ding ding dong, sing along my song. I make you jump to the rhythm till the morning come. And if the rising sun make you feel alright, we gonna dance right into the new light.
Oi vengo la fianga po le mo tele sala fai ma le sunga ia fo tali pope ina ua toe luas furiva minute wa te nei le tu la fu marchasi Charles furu lu fa pongo telefon ma tala mai Samoa ia na sui fo le tato no force mai fo ia tu fa fine sa vilin casiano fa be fo le meta ia ana fa solo ia awa fo le fa wino tato tua ia mo le uli se pa ia le tu la lua ia toe fa malom toe fa tala fa tu le Jamie ia ile malo le tato tino ia o mafuta mai pe le tato tua nei ale si fonga le mo ma nei la le tau i ma to nei Wellington nei mo ila fo ia lo fa malu ia ai ono ma nei ono ma fana le Jamie ia ai nga fo i mo savali fa sina fa malo stino le tai au ia pe te alu fo i fa sa nga lu nga i fa fo le fale mo le vao e wa le ma nei le tau ia po ala fo i nei fa malo stino ia nga ia mo o le Jamie ia fa pe fo i ona ia ma o le pisa sta to ia le fale ia pe fa pe ona sa malo na o malo lo ia po fa sina mo le tanga tana sa fa nga lu nga po io e te fo fa longo mai tanga tala sa mo le o na fa nga lu nga po pei o se fo le pise mafu e tu le mukuka fo le pa o le kuka pa o fai o le pa o ulo le fuluina o ipu se tulo o le pa o ipu ia o ila tanga tau le ale leila na moe e tau tu na ia le leise malo longa stanga ale nasa moe sa finga luenga na posi se la inga i wal vainga na tu e fe ala fo i tu o le amata le tolu ia ta tu ile fale ia o le pson pa o ta tu ia fa pe ona e wo fuleo na tele o fia ele me na tele o fia ia o le fa ali lo fia ipu ma ulo ma sipuni ia faile lele ta maftanga ia vela lele ia e lo ai na fa ali lo le fia le finga le kuka ia fa ali lo le fia finga le kuka o le taiao ia matua fa manongi ina ia ma nei ai ia le ta maftanga ia ila tu no fale ai mai sela fo ina i matua ia o lo tapo ia fo ile anga ia tu fa na nga luenga ma a ongo le ia sfatal vatu le sunga take au va lo mafuta mai Alaska so le ta sila le atu no e sele tele le Aisha Alaska ia le ai mafuta mai ile sunga take au va ia ma lo lava fo ile mai mo mai ta tu tua mai Wellington e New Zealand si fongo le mo e fa pe fo ile fa tu ia sina leo ia ma lo lava le mafuta mai ia mo to ma lava ia lo mafuta mai le taimi talo fat fo le sunga simativa hita te vita ai maltato tamala lea ia George Nufi maloa le mafuta mo ilta tu le yaso ia i vanga ese lo langi o to mafuta mai ia o le pesela nei ia wolo fatu i mo to uma ia ele ngata ila to i lo mai mo mai tatu le tatu tu le nei fo i a fa fonga mal tatu tu le nei oli a pol le taiao i tono tatu a inga ma motanga se ma tono ta vale le tasi ono tesi ma le tasi famo ia fa pe fu tatu ia mai mo mai lunga tatu YouTube o le Facebook mai se fu tatu app nei a vale ia o pesela nei tai na tu mo to ia mai se fu o to ia o lo tatu ma futa le taimi ia fai lo mai po le ale tu langa na e po e fai nga luenga ia po na te ilunga le awala na te alu e te fa tau ia po na te ilunga le awala na te alu tongi pili ia po na fo ia te fa fonga mai tono le fale la inga ia po na fo ia fai la kuka i tu le muka po na fo te mo vao ia fai lo mai ia tatu le se pese le pese lana ia o le fatu i mo to ia o tamatua ia tamatua ia fa so le ma fo le tai au to lo so fitu minuti an ta le tu la se furma le lua se fonga le mo Wellington ia we ita wa mo te penino te fa
Malo whaftai o whawhiwhianga mai le pepese le penino tia whau, ia o le pese au lo whatua i mo tātou, malawa i o tātou mafuta le nei taimi, o ta māma tutua, o tina mātutua, ia o le au whainga luenga, le au aweta avale, o le au koka, ia o le au whiawa i tongi pili, o le au whaama i mau penisini, i lunga le au wala, ia o le pese nai au lo whatua le tātou po kalame mo utou, ia i eli manatu, ia o lo utou wanga i whiau mga luenga mfuafuanga whare a inga, ia o nisi fo i o ngā nawha i male tau maftanga nei mātua lea ua lata lata ina tāre sifurulua le taimi New Zealand. Le o toi lua sifurulua minuti o na tāre leo le sifurulua i New Zealand nei le aso lua. Ia ai o nisi fo i ia wanga ia atu le malewa alele sauni o le awhai malanga atu ia tunu o loo au mawai ina o mai ai fo i asia singa mai ainga sa malanga mai ai. Toi fo i atu nisi Australia, Amerika, Hawaii. Ia o nisi fo i ia lea ua le asauni malanga atu ia mo le tātou atunu o Samoa, ia mantua, ia umaloa lau pocket money na aluai, toi fo i mai loa. Umaloa le pocket money na aluai mo lua vai aso, toi fo i mai loa, au ni toi vidi mai sisi a inga inei toi la fo tuntupe, ioe, e le fai ngofi. Ioe. Ia, o le tūlanga na, o lo fatu fo i le sunga i le kopo, ia si anava te vita, ia Kio si anava, po fea lea mafuta mai ai ia le sunga i le kopo, po lae whelua i serolo ia le sunga i le kopo i le pasi, ia mantua whaatafa le pasi, ia o pasi a tātou e le se hase a alu, ia whaatafa i lalo la au moe. Ia o pasi a nea tunu, ia o loo whiho ai lawa fo i taimi e tau, ona tau nua tua i lea a pa stop, tau nua tua i lea no whangai piki ai, ia pasese, ia o tātou, ia pule ale a pasi. Pule ala pasi po fea alu o foelo o le lava ia whaatafa i lisi pito. Pasi sa mōre uti whatuai. Whaatafa i lisi pito ia. A mata ona le la fea feilunga lima le ofu. Ofu lima umi. Mana tua ia si a pasi foelo tu hata. Ia isa mo ia sola. Ia malole foi a tavale la tavale na te ngalua le taimi. Ia lo fatele tātou po kalami mo utou, malo fo i le whautauta le lei lunga le awala, ia ai mese fo i o le ono sa ia o, ai mese ata avale ia le whea i pāsese, malo fo i le ono sa ia o ami o ngata e o atu, ia mamalanga i o tō onanga. Ia ele whaingofia fo i le ono sa ia o vaenga whapena,
ia mau lelo fatu tu elongo fia tanga tato anga lotu le ave pasi po le ave taxi po le ave loli po le to anga lotu ia po ha fi tam finga tanga wenga tu ala val on sa ia malo le fo le o ni ta le o to e 2 minute on ta fo ile o le tu la se fo malo fatalo fat foi sunga ia antele liva ia mana ia tamba ia na le momoe fe ana nei lunga ia tau sami to momoe ia malo ia pesel nei tainatu ia tatu we vai me tatu ma futa tu ni ta ia tatu tete no Samoa, my New Zealand. Vianga nama sunga vai papa o le pese le a foiling o pese ftulima ia ai o le 8 minute ona taro le tula sfuma le lua ia o le ata tu pese le ia o lava o mo fo ifa no no nga nei taimi ia on sa im fa tu le tu al pese ne ia taina tu o lava o lo ma fatia nei taimi le to nga ma fatia fo le misa mal to lua le ai ma fatia fo le ona ma ftanga o mo sia ia mai pele ainga ia ona le malanga le maliu le oti male vala upa ia le tua ia o le pese nei e taina tu mo to una e mo ia fiang le nei taimi le tai au ai lo to inga maftianga vo le o tu le tina to miti ia na lo ile o tang ile sia ainga ia po fo le o vesi mal tina le ainga po to male ainga tai au le la ele o lo fa tu ta to pese le mo na oe ia o maftia foi ia ona o e pele ainga ia o mo sia foi le maftanga ona o malanga mo limoti ia o pese nei ia mo le fantastic band
le manu tangi e ua tangi. Old generation. Let my little
la le fantastic band mo le pese manu tangie ia o tangi ta milo ia esa o pe chelo ia na tangi ta milo ia la ia si to valu minuto na tale le tu la se full mo le lua ia telefon tala mai Samoa pe ata full lua ia sui foi le foa ata se mai foi ia tau sala le tatu le tio ia fa wina le tatu tua ia se pa ia le tu la se lua ile o na nei ia po le o nei ia to fa mano tu le te malo lava le mafuta mai ia fa fianga su filoi ia te lo le ia to inga pese ta tu mo ela te lo le mele le fa fongo mel ta tu no onisi o tonu ainga ia o tonu ta vale le nga felo ta vale nga luenga onisi le fa fongo mai I lumo TV wa lu le ta ya o mata TV ia onisi le fa fongo mai tu le mukoka ia fe ala isi fe ala foi le isi o isi la ai fa fonga mai lungo moenga se tu lo la moe malo ale malo lo ia o nisi la fa fonga mai ia itono itanano la masini la mata mai ia tau ia la masini la fenga luenga mai I o fa fenga luenga ia o isi la fa longo mai fa to anga ia mai se la nga luenga fa vai taimi malo ale nga lueri malo nga lueri te to la uso ia o nisi la fa fonga mai fia tono fa simanu malo mole nga lue malosi ma fa maoni nei tinao nei tamiti nei Samoa ia ole o to fitu minuto na tale o le tula se full male lua ia to fa malo to fa tala fa tu nei taimi ia la o tina nei pese ia tari ai fu tatu telefo tala mai Samoa ia to tatu foi malis pese wa mai lo le lei to tatu fa tala fa foi le faltua ia tinam tu ia lo to ma futa mai o kilani ia male to me tai ya le lani one after tele lava malo lava tatu mawale fa ya mtala no mai ya vai foi on matu tal no atu ele tal no mai nei le mena ma foi lo loto ya matu tele lo fu lanto inga pese tatu ya nga foi le fa ali mai lo filinga lo tono tatu tal no ma tu tele lo ai to inga pese tatu wa o tasia la wa ai tanga ta foi le ilana tal no mai no lo le io le mea la no fo mai ele afianga po le maftia to no minuto tale tu la se full malua se fonga la moa ya le tene romana speciale fa ula ya le o te usu mai misalo po nisi o fa nau ya ina to ono ya le pesena le mafuchanga ia soe lua e soe bala bala ai ina chama ile basa ai peilo a ipea I chalo sanga ramona cha chalo pea ile atua iso semea Chau feo ina mua mua wa feo o se te inele aini machua male atule na lo atu e chau I changa chachonga mababa ramona
o ele pele ele papel wa sola ese sama chela sa ya New Zealand tawasi cheche weli choni maukilani ai pechai ile chuma ura choi se chasi ole ne chai mi au chau chino chu na oi le chai le o fachu ramona fama Olo alo fasio o ileoti Ramona fama oni Olo alo fasio o ileoti Ta alofa lava I te alofou o le si ufonga le lau mua mai I Wellingtone. O le talamua mua, o le ua mai a na pō saungi ngā loa ia wha ale mālo ma le whale lau singa o le tuputa mai tai o SEPT le lua e pei o na sila ma mai moa iai I wha sare launga tu saa o le TV New Zealand mai I lone tona. Ai o le aso malo lo wha apitoa mo New Zealand I le tuua o le malo e le tuputa mai tai e whaato a whaamamalu I le aso ngā fua o mua le aso luas fuluono se tema e pei ona whaailo mai e le palemia ia Jacinda Ardern a o le imalanga o ia I lone tona.
E pei ona sila fia o le pale mia malona ali o se vaenga leo le au malanga na whai masui o le malo New Zealand ma ona tangata I to e sauninga o Elizabeth le lua. O le nei au malanga to tele sa au fia ai ma le kova na sili ia Dame Cindy Kiro ai whapea le tupu o tangata Maori o Kingi tu heitia whapea maisi. O Peretania makanata na aso malo loi le aso nafi ona o le tuua o le malo e le tupu tama tai o le sa avea mawhaao o le malo Peretania tele ma le whalapo tonga o malo le tau pulenga mo le fitu se fulu tausanga ua mawai. O le aso malo lo whaapitoa New Zealand I le aso ngafua asau e na o le paua leo le taimi o le a whaamamaruina ai le o se aso malo lo I tausanga uma e pei o isi aso malo lo masani. O se lipoti mai le ofisa o le palemia no whailo mai ai o le awhaia se wha alo e tasi le minute e le umi e fi le muai I le taimi o le sauninga wha manatu o le tupu tamai tai I le tūlai lua I le fiafi o le asonga fua a sau. E tasi le tūlai le umi o le sauninga wha manatu o le awhaia I le aso I le maru o le St. Paul's I Wellingtone. O saunoanga o tu o le sauninga wha manatu e au fiai le tamaitai ko na sili Dame Cindy Kiro whapea ma le tamaitai palemia Jacinda Ardern. O le tupu tamaitai o Elizabeth le lua e wha se fulu ona malanga siasi mai I New Zealand nei I le taimi o lana nofo inga mai le awha iwa se lau limas fultolu se ia o mai I na tu malo I le aso balu o se tema. E to lua ni ali mai fafo o ta fia nei leo I le ai o Dunedin I se vaenga o le suenga o winga I se whaalapo tonga whaalebao malo e a fia I ni solinga tula fono. Na amata mai a au kuso o na whaia suenga nei leo New Zealand ia a fianga o lea whaalapo tonga I le au maia lea whaana nao ni whala au o ona whaasaina o le itu ainga o le Class A e ivas fultasi kilo mai le United States o Amerika. O lo ngā rue whaatasi leo ma le ofisa o le tiute I lea suenga ua whaingoina o le Operation Port. O le asos fulfitu o le masina nei, lea na tau fia e leo ni ali isa to lua mai whafo, tolus fultasi tau sanga o leisi, ai whaas fulima tau sanga o le tasi. A o tau whaila ua ia e ave sea mai ni whala au whaasaina mai se waa sa tau ai I le wafu I Port Chalmers I Dunedin. O ana nafi, lea na tula iai I la ua ia I lumo le whaapisnonga wha I tu malo I Dunedin, I ni morianga mamafa e a fia ai le tau pule e whaaulu whale mai I se whainga soli tu la fono I le tonu o New Zealand ia le fuala au whaasaina o le cocaine. O loo whaawau pēr ia lea sa I lilinga leo, mai na whaalia mai e ono iai nisi tangata e mori ai I luma o le whaamasinonga. O whangasoro pēr suenga leo I au kilani I le maliu se tangata I le tonu se taamale I au kilani saute I le tai ao le songa fua ana nafi. O se lipoti mai leo na whaalia mai ai whapea o le nei tangata na maliu whaafose I le tonu se taamale I le paka mo taamale I talane o le awala tele le Great South Road I le pito nuu o Papakura. I le taimi nei, o lo whaangasalo fōi I suenga so whaatasi a leo ma le tinei mū I le ai o kalai estete I le mū lea na whaatama iai le silia I le se lau o ni taamale I le tono se no whanga mo spare parts I le pō le sa. Na tupu le whaalapelave pe tusa o le afo le se fulu I le pō I le pito nuu o Woolston. Whailo mai Alex Norris o le mahanga le tinei mū e valu taamale fui mū sa whaongaina e tau tinei ai le nei afi. O le masina tanwai, na tupu mai e fōi se isi mū whapea I te tonu lava o kalai estete, mai o mai nei o lo whaia pēr fōi ai suenga a leo. Ua whaalia le whaalapo tonga la uwhai whaatoanga New Zealand, le Horticulture New Zealand, o se fuafuanga le leitele ua whaia nei le malo, I lana whainga whaawai fau le ana whaailoa mai ana nafi, mo le whaonga ina de tau o ele le lei, mo le atina ina o la au aina.
o le nei whainga wha mai fau, o lona wha moe au tū lava, ina ia mauti noa, le wha o ngā ina o ele le lei ma lafu le mū, e te tō ai fuala au aina, wha pēr fuala au tau ma whamata, ma isi ati na ai tau wha to anga. Ua mana o mia I lalo o lea fuafuanga fau ale ma lo, ia pūlenga uma wha aloto I whale, ina ia saunia le lei ni wha awhanua, e I loa ngō fia ai ele le lei, ma tāle whea ngai, mo ia I tu ai ngā ati nae, ma ia wha peona pūlea le lei, le wha o ngā ina ai o ia ele. Ua tu ina mai le nei whainga wha awai fau ale ma lo, I le vai taimi o mauti no ai, le tele na wao ele le lei e whetaui ma o ngā mo le ati nae o wha ato anga, o wha o ngā e whausi ai whale mo tangata I tu SS o New Zealand. Whaalia mai e le whaatono le Horticulture New Zealand o Nadine Tunley, a le leilava pulenga ma fuafuanga e ma whai au nā ati nae ia ni whale fau mo tangata ai whape ai fo I ma whaatoanga o la au aina. Sa ia ta o fo I o le nei whainga whaawai fau ua mauti no ai le mautu o le lumanai o le ati nae tau whaatoanga o la au aina I le tonu o le atu noo. I se talalata mai o le tūlanga o iai le whaamai COVID le tonu o New Zealand, e iwa awhe ono se lauma le ono le au whainga o mai fau o le COVID sa whaamawine le tonu o New Zealand I le vai aso atoa ua mawai atu nei. Whailo mai fo I le mtanga aduenga le soifua marolo ina, e fitu se fu ma le wha le au whai o tangata na maliliu ona o le COVID. O fwoi mera nei mo le vai aso lea na amata mai le aso ngofua se fururua se tema se ia o mai le sa se fulu ma le valu o se tema. O le aso ngofua ana nafi o le teimi mua lea o maua mai ai wha mau maunga nei wha ale vai aso o le wha mai talu ona whai e swinga le nei e tai vai aso ma tu ina mai I li poti o mai fau ato ai mai e mahali liwi le COVID ona ua leo to e tu ina mai aso taitasi e pei ona sa sau wai. Se lau fitus furulima la whai tangata na tau fia I te tono o whale mai, e au fia I le to lua I le vaenga o mai tinga aina. O le teimi nei, o le o atu I le afe, iwa se lau fitus furulua, le au whai tangata ua maadi liu I le tono New Zealand, ona o le COVID se furu wale iwa, ai o le au whai lawa o tangata o le tunuu, ua maua ma la vea I le wha mai taru ona o mai, ua sili atu nei I le tasi tesi mo le fitu miliona. I leisi vahenga o le tātu tala, e to tele pasese na o mai le malanga tu sa o mua ale e New Zealand mai New York I Amerika, e taunu wana I au kilani e le aini alato ato na au maia. O le urua I malanga le nei le NZ1 na tu ual malaiwa lele o le John F. Kennedy I New York, I le luas furu minute te ailis fultasi le pola stonai taimi a Amerika, a e taunu mai au kilani I le te ala titi o le afo le valu I le tai ao le songo fua nafi o se umi e se furu mo le fitu I tu la. O nisi o pasese sa fisilingia le News Hub sa o la tu whaalia sa le leia mea uma o le whainga malanga e ui ina umi ia ai pawale whaale tonu o le taunu mai le I au kilani ua leo au mai a la tu o to pao o lo o iai lava lava. Whaalia mai le pule o ngā luenga o malanga le e New Zealand o Alex Marin e iai ato mauta e le I mawhai ona au mai le whainga malanga le nei, ai bitai o lo whaia fuanga ina ia maua ua mai ato a pasese I le so. Ua toi whaae I le whaafale tui o le partia le National le li whaipule o Sam Offendale le ana whaamaro lo le tu mau mai lona tu whinga a o whaia I eise suenga e tu sa o ni tua inga sa whaia e whaasanga I a teia. O le tamata ilo ia ingoa ia Maria Dew sa to fia le National e na te wha whaina I le suenga tu mo oti le nei ina ua tula I maini whai tionga mani tua inga e whaasanga I le li whaipule fau le nei o le National I aso a o talavou ma onga o ia le University o Otago. O le amtanga lau o kuso le ana whaamaro lo ai o ia mai le whaafale tui le partia le National a o whaia ia le sa I linga le nei. La le la o mai a ma whairo mai ia nafi le teitai o le National ia Christopher Luxon o toi whaae Sam Offendale mo le tau aveina o na tiute whaafai pule o le Parlimene. E le o manao ia le teitai o le National
e whaailoa mai whalawa I te leia le ripoti o le suenga e pei ona whaia whaasanga I le li whai pule le nei. I se tala mai Pasifika, o le stona ai, o le palota tele le tunu o Nauru e whiri ai I a suia whai pule se furuiva o rona pāle mene. E nā o le maru I a la whai o I tū malo palota o le motu le nei o Nauru, e a mai to a fitu se furu fitu la whai o sui iau o whauru mo le palota I le stona ai. O le tu malo o pito te lei na urueng o Ubenite, e to a se fulu valu sui whaadu tu o le ataua ai mo la tau no fua e wha I le pāle mene. Ai o le tu malo me neng, le o lo tula I mai ai le li bele stene o lai no aingi mea, e to tolu o na sui a fui pule. I ta alonga, e lua tau sanga fitu masina le umi ua whaasa ai, ona toi a fia I tu unga ta I whau se ta sia iainia na maile tau wai tu unga, a le whaalapo tonga whai tu unga a New Zealand. O mafua le whaasalanga le nei, ona uwha mao nia ni suenga, e a fia ia le tamai ta I ona ia le tai whau, I le waila au whaasaina o le methamphetamine. O le trainer o lo o a fia o le tirai soa ia Marie Prangley, na mua na maile ingo ia Thrilling Freddy le tu unga sa whaia I manukau I la sa lua fufao I ulai. Muli muriane na I doha I se suenga o le te whau na fia I se I fuala au aina nei o le methamphetamine. Na ioe le maafine I le komiti sa whea ngai ma le mata aupu e tusa o le suenga malona whaau ngā ina o le methamphetamine. Pei ta ina I ta ua na te le sila fia pe wha pe whea o na maua ai malana te whau. I nei ti polo, ta alonga nei ti polo wha le vau malo, ua le toru ai ua wha I tia I le na o le lua. Ia ta alonga wha I ta wina le vau le Silver Ferns a New Zealand, ma le au le Sunshine Girls mai Jamaica. Ona nafi lea na wha ato atau nuk mai ai le au lea mai Jamaica, ona oni wha le tonu I le whainga o la tau visa, ai na o le to fitu la uta alo sa ma whai o na malanga mai. O le ta alonga wha I ta wina mua lai le vau New Zealand, ma Jamaica, e whaia lei Hamilton I le so lulu a tae ao. O le whai unga le nā o tala fau. O te toi whātana whāture nei fo so fau le lo fo le tua, au se whao popongo tātou tala fau mai Samoa. Wa tau au I nei sui us fono le mtanga luengo tina mata mai tai, a tina o nuu maanga fiso tai. Le whaai longa tūlanga mua I antunu o mal Pasifika, e au fiai le antu kuki o to e lau niwe. Malala le whaalapa putonga malo au whaatasi tutono to e lau, niwe, le antu kuki, whapea foi Asia, whapea na foi le UNESCO, mal whalapa putonga tina le Pasifika, ai u whaamanu I na I Samoa, I le tūlango le lei whaapol kalamina, o le una ia leo ana pol kalame, e pui ai tina matama I ta I maisa wanga. E le saunuanga whaaftai maloi mata, ma le sui al mtanga luenga o tina matama I tai, whanga lima tuatanga loa, e whai masui o lo ofisa sili, Dr. Mema Motusanga, na ia saunoa ai o lea whaailonga wa maue Samoa. O le whaailonga le tu whaatasi o le por kalame le nei mtanga luenga wata ua le Spotlights program. Le ua whaavai mai I le ngānu lue whaatasi o ainga, anga nuu ma le whaakeri siano. O se malusi anga lea wa te tu whaatasi, e te te atu le whaamute I no sawanga, e te tonu ainga a te nuu ma le lanulangi atoa. O le por kalame le Spotlight, wa taulai ne I efe soa swani a whaalapo putonga mano au whaatasi, e au fiai le UNESCO, le whaalapo putonga mano au whaatasi a tina, le UNICEF maise. E ono o atu le te tolu whai ngā malanga wa lele mei atu no I whafu I te tonu a Samoa, a matatu I le masi na fau. Whaalia le whionga le ministaia olo a whawhiti wa ai, o le awha o popo maisi company va ai tolu e au fiele Virgin Australia, company va a Singapore, ma le Emirates mai tupai. Ai I wha amaumunga lava yellow fiso whainu Mera Samoa,
Taru mai on te tala whainga malanga I leanso mua au kuso. Wa o antu leo no afe ono se lau tōru sa whamalitasi lanto na malanga mai ni usila. E lanto ele whaafe o lefo I numera o tangata Set Seni ni usila. Ao leisi lua afe mo on tupu o tangata Samoa o toi teri mai lo tātou atu noo. O lanto na malanga mai Amerika Samoa o Australia mawhiti e afe tōru se lau tōru se fulmali lua le au whai. Ao isi foi numera o tangata mai isi atu noo e awhia I Amerika masaina. O whaamanino le whiongo le whautalai papa li o ta euma se pau. Le anganga tā wawaia toi talo I le komiti whaapalemene. Le no lātou tu ina mai lumal whontanga le palemene le whaai unga mawhautuanga. E whaasanga I sui e to lua le JPP. Ia mionga tā waloa sui whaipule umo le maota. Sau no papale I sui lau tu stala. E matuai tā wa tele le whaai unga mal whautuanga wa tu ina mai le whaamasinonga. E toi sila totoa I le palemene mo le anga I luma. E maise komiti whaapalemene. E na ia sila totoa mai ilo le lei. E na ia awane tu mamai na whaai unga whaia le maota. A ia whaia malitonu ma iaha mana ia foi. A ia te tau sui whaipule uma o le palemene. Sau no papale o le ato e tu ina atu le mata au po le komiti no la ato wilo ilorina ma au mai le whautuanga. E na ia toe sila tutoa ma wha le leia isi vaenga ma toe wha foi mai ai ilu mo le laulawa whono. O le aso whano vemane o toe tu ina atu e le whaamasinonga. Le wha wa wino le mata au po e whaasanga ia vau tua au leo ne mia. Le na maali li wentau le asito o lua mai le awhiu anga o whenga le tau sangante nei. E lua mōli anga na tua ia ai vau tu ua, o le whasio tangata wha moina, ma le umia leo sea o penga matau tia. Peitai, watu e tu e sei na le wha sino isi mōli anga e whaasanga ia te ia. E na watu i nātu e lana loia ia maunga Precious Chang, lana tali i o e sa te ai mua, ma ua whaamali e na fo isi vaianga wha le tula whono, e au fia isa I fonga ma sa tani le leia, ma tu I nātu e lo le whaamasinonga le mōrianga o le whasio tangata pai valea. O le vaiason te nei na whaamana tu eile aso whaapito le lorolangi I tu lango whainga whaiva. E ala le se asia singa al minister o whaatu angam whainga whaiva, le fionga la auli le ua tepola te vau Fosi Schmidt. E patipati ai tau mo whainga a ia fo I tau tai o le atu ma le maketi o ia e tunu I whafo whapena foil fong tau mafo le atu e le maketi o ia e pia whapena foil le maketi o ia e sanlolonga. E le saunonga au tu o le fionga le minister na ia ta awai. O le anavatau o le aso whaapito le lolangi mo tu lango whainga whaiva. E la ititi le mātau. Ai te lelo nao ngā. E le saunonga au tu fo ia le fionga le minister ia la auli. Na ia tu e wha manatu I tautai o lo wha ngota I le alo ma le au. O tautai o lo wha o ngā ina alia. O tautai o lo wha le leia ia ma fi ngota le sami. E o lawai vai mangalo. E tau wa tele lo lātou sao o lo mawai tau mafa te tau mo le soifua malolo ino le atu noo. Ai meise le tamau ainga mō tātou tangata māti na e mō whainga whaiwai te tono Samoa. Na whaaftei e le fionga le minister whaala puputonga tau mafa ma whaatu ango le lanolangi le FAO. Mō le langolang sua o mawhai ai o na whaatino le wha moe le aso se funmalili mo le masino se tema e tau sanga te tasi. E le ngata ina wha malo atu le fionga le minister le au whaiwhaiva ma le au tau tai a Samoa. A waia tu alalo fo ina ia whaatino whai ngā whaiwai au wala te tau. E nei whaatu mawina I pēr nei puna o mai le atua sili ese. Mo au ngā tupulanga le teimili nei, whaapea foi malelu manai. O tala fōia mai Samoa manuia foi le nei asul tātua tano, whaasoi foia.
Yo. Malol sa noa. Ia toi fa malo atu le fa fonga anga le tunu nei awa uli. Ia ua losu fa minute te ele tu la sfunu ma le lua. Le tau tuar si fonga lau mua. Ia staimi foi fata si mai leusia Savelina ia mate ngalu le te lua tu foi. Ia awal fa awa wino le tau tua fa malo atu nei tatou womba anga lo fa fonga mai nungol tatou wala leo. Tasi ono te simal tasi fa mo. Inga te leila to umalo mafuta mai nungol ala ata. Ia e momuona fa te atul tatou whasalaunga le i tatou ofisa, whasilsilanga tā ua. I le awatele te tau wai, e wala awa tua i mātua Samoa uma, o lo o onga o lato walo, ma whanau i le kolisi mo lunga nai, po o nai college. E whaapea fōi ma so o se Samoa e fia whaalongolongo, ina ia fifio ma maliu mai i le tatou whanotanga, e whaia lea i le aso lulu, o le vai aso nei, aso luas fultasi o se tima, i le itu lai lima i le afiafi, no fuanga e whai ai, o le music facilities i tu tonu lava o kolisi nai, ia o le potu musika lea i tu tonu o kolisi. O mata upu, al whawhi loai, so o mal wha maasani, o to tonga o mata whaioi a ngangana i o langa o whanau, wheso o ta inga o ngangana ma leanga nuu, te ute ma mata whaioi a maatua, ma whaia onga o le ngangana Samoa i le lumanai o whanau, e mana o mia e le kolisia nai lo lango mai. Fast food 5 minuti le umi o le fono, e wha moe o le atato au wai i lea fiafi. Notices to all Samoan parents of students attending Nai College, we are having a meeting or a fono at the college on Wednesday, the 21st of September at 5 p.m. At Nai College at music premises. The agenda of the meeting will be greetings and welcome, brief summary of the role of Samoan language in the lives of the next generation, relationship between Samoan language and Samoan culture, duties and responsibilities of Samoan parents and teachers of Samoan language to the Samoan students of Nai College. We are hoping to see you then. Fa'afetai, the principal of Nai College, Nick Richards, and teachers of Samoan language, Tapa'au Auva'a, and Ifopo So'o. Malo fa'aloa lava fa'afetai, ia o nisina fa'asalaunga, fa'asilsilanga ia wa ifo tato ofisa, awina tu ia fa'afifianga su ififiloi, se taimi fa'atasi mailiu se Savelina, fa'awau fo tautua, si fonga neo laumua.
se sa o lo tonga I lalo I fo o lo fa a pa o longa Ai uana o ni nai mana o ta via va alongo I lo usi ufovonga No forma toi te pa ia tu maunga Toto fa auanga ma fau faunga La monai e o utino le vai vai Pele e a sau se I tau tala mai E ta via maua se sa o la tonga I lalo I fo o lo va a pa o longa Ai uana o ni nai mana o Ta via va alongo I lo usi ufovonga E ta via maua se sa o lo tonga I lalo I fo o lo va a pa o longa Ai uana o ni nai mana o Ta via va alongo I lo usi ufovonga Ia whaatalo whaat Samoa nei fo I vaenga le aso, ma lo lawar soifua. Ia, talton fo I ole na ua mapo mai ngā luenga mō sina ma lo longa te eisi, ia toi amatali ai. Ia ai ua wha ua ua tulmantau tua ma le uso ia ana wha solo. Ile nei fo I vaenga le aso, ta lo whalawa, ma lo ana. Ma lo soifua Savelina, ia. Ma na ia fo ile tau ia tātou porua nei. Tele loita ia o toi ha valley tai mine na e uso meil tai awa mātou. Pina tau wha malu malu pia pē timu nei as. Sa mana ia fo ina la al tai au ia a tonu ta telo lopo la tulanga le tai mine. Ia moni le. Ia moni le. Ia o te lo tala la walunga lava nei tai mi ia o le aso foi le fa no noa ia po le maliu fo I o le queen ia po le tuputa mai tai. Te lo foi toa tele la tau lena tulitulia lava matamata toi le TV po na po. Sa o lelei. O te leilo ia sa tamata fo tau mawhai ia hawa I le taimi e mahe a le ia waile o se taimi e tau te maua so o nei taimi o le tala wha solpito tau le toi whai tau e lasa tatou matamata ia pia lasa tatou awai ia fo I sauninga tele ia e mai se fo I o le tupita maitai o le ua fitos fultau sanga o tau tua o avea ma tupu Peritania I o le tupu fo I o New Zealand wa pe o malo nei ia le foi lau se e mai ia tupu Salisa ai pe o le moli mau atulina iai fa pe ai fa biliona tangata le sa fa pe ai e mfona mai moi nei lungo televise a mala ta ese ia nei fo I sauninga ta ua ma sauninga te o le me mane la o matamata tatou o le talitonunga fa kerisiano ia o fifia wa loto to mane sa vai e isi tai isi malo ia le loto le na loto tu vai ia estel mamalu sauninga ia tatou talitonunga fa kerisiano ile mamalu o sauninga fa pea ia a launga fo isol ele o me launga o te le puna ele se iva fo ile o tangata la e mai moama ia vau te loa ia umi o launga ma moli mau o mea o moli mau a matai mana ia te o pena e matamata il teiminen fatala no mai nisi fo i o au whainga ruenga o nisi o
o charities fo i le na Whalaputonga, whalaputonga. I le mawhatia o tangata i ona lea e tele lava ina wheloa e maltuputa mai ta i siwa i aso. Mana ia o moli mau fo e tangata. Sa ole, ia pe o awanua nā le sa whai moli mau whaatala noa me o tangata ese sa mafuta. Ia fo i tangata sa ngā lue i tutono le ai ngā tupu, ia o le fia tau sanga o ngā lue, ia to e sui nisi au nanga sa i. Na mau o mawano e whaia la tau moli mau ai ai whaatala noanga nei lunga o televise ma a le si mea mana e nā wai e leima se moli mau whaapia na whai tutono le. O le sauninga tele le sa i te itai o o malo te itasi. Ai te lo o le tele o tangata e pe e tuli al taimi o moli maui. I sauninga i o maliu. Al mana ia sa o ai e le i whaiani. Umi e le taimi. Sa o le. Ia pe le ato e sei tula. Nala na umi o no le. O isi sauninga i e tai pe o whaaloa longa. Fo i e tale vi o le fua. O tale fua o le tupu. Ia maisi uma tua inga patinga i e pe whaamana tua le soi. Ai le i umi tele le ni ofo i mo me o talo lau tele a po talo sanga vo i sa fai. Pe sa tele lava o pese. Ai e selan mana i o le taimi te vai atua o usul pese mai atangata wale tofu o mamal pokala me o le mana ia. O te whatuata ai fo i le i whafo i le whainga o le o po se sio. Te le mana ia o le whaalo tangata na le o atuama pe e ifo pe e whaalo fo i le sao tuputa mai tai. Na ia atonu o le sa mata le tele ta ue le na tala noa o me sa ta mata ue na ta ue ia al tele lava la sa mai mo mala fo i wha saula vai lungo televisa le taimi nei. Wa o tele o le fo i sa mo e lungo le TV tasila to fa salaunga le sa alu ai. Ia o isi o lungo le BBC o le CNN ia maisi au nanga ia mana i fo le va ia tu ia i tato te i Pasifika. Ia me se fo te i o New Zealand o Jacinda Ardern o le fo i o le Kovana Sili. Ia o tupo Maori. Mau mai fo i ma le ata fo i leo la fionga i lea malo tato i Samoa. Ma si ofo lan mana ia lana ula fala. Ia la fo i la mau mai lana ata i oi. Ia tala fasol pito fo ia. Peno nofo oi. I Britania. Sa ole le. Ia au pe o la ua le mana ia fo i Pasifika ia le uma sui. Sui o whaulunonga. Ia o atu fo i launga mai a pa ini mara. Male na fai mai lan whaunianga mai senga Mana foi mai senga le presidente America. Joe Biden. Ai mai se foi le palemia o Kanata. Le na failana fa amtala ngai fa pea o le fitu e on tau sanga le taimo muana na va ia le topta mai ta. Ia se vai le ia o mole mai lo matua avea ma palemia o le atu no o felo i fa fia ia le topta mai ta. Ia la to. Alma li foi lo tava atu. E pe o e a mai pasi e a mai pasi no te ata le fina na o mai foi le tato pale mia le na mai pasi a pe tato i nei se lu se tangata foi le union to finger tele malo le pasi ai ona o le fa ngofia i o feo inga wale ta puni mo falongo tole ona sful pasene o manga ala i tonu o lon tona lena tahapuni uma feo inga ma poloka uma ia ona o le sauning o toi sauning on tupta mai ta ia nafi e pe alang na o Joe Biden ma ista ita i o Britania ia na watoa ai lato mai pean fa o mo pasi an mana ia na te ia te le leila o le pasia awa te maho ho foi le peana pe lato le ta avalia fa fea o toi le pale mio le malo ia toa te le a le ngalu e ngai fai whainta fo i mole a me sar sanga le mo mal pui nga ia wa pe se fulu wa fela fa ingo fita o leo la to uma sanga lulu i tonu lava ia ile le onga male pui nga lava sanga le mo le ngai whainta o ta i o malo e iai ia na ia pe o tata noi nei o uli ona le e la walunga lava i tatou tala nei aso man nafi man leva aso
Ia o la vai foi Savelina sta pise. Nei. Alofa mai ia Samoa, no watanu I pele. Ia e sau wina I le mana o lo tatu. Ona o Yesu. Tina le matu I tu I mao ona. I nei o langa talofa. I le tangi o e. Tama lave ai mai lo nei ola. Ia e lofa mai a vese. La o tatalo ia male whawhiwhianga na mai Mr. T ia male sunga ia Veles na te ramo. Ia toi whamalo atu lo manga lua to lua to pe male o sia Savelina ia whaau au tau tua ti whonga la mua nea uli.
Malo. Ia. Pea on tata no isi vaenga ia ta uole. Tato fu ma tau tu nei sauninga te tele le si vaenga. Ana mana ia le ola e ole tato to mai tai pal mia fo ia te senda adena. Ia o to inga me fa pele fa tamala isi le angai a. O le ta ua tu aile le atunu oma ma tu langa fo i la to fo o la to sui o malo ia maule poto o mai wa sina me fa le ton oi. Ia e awea i fo i. E oi sa o le le. O mana ia fo i le Savelina fatova aia le le tato palemia e fai se fel pise pulo le fai le tu o le o lona ulu a. Ia mana ia tele. Ngai pe o pe o tu manga ia a fo i pea ia ngā tupu e a fo i te vai fo i tu inga la e fa pe ol fa alo fo i le a tata wa vai nei ata i le tele o tangata nei ai a fai ta wafe mafe ia lopo pena au se miliona le fa inga o tangata sai ai e mai moina i fo i e taftafa ala ia le solo ma le posesio o le si mena o le umi o le solo a o le umi o le taimi fata amilo ato i le fo i le la fo i le isi vaenga ia le ifa peo po le sau lotu i le vaenga mulmula le sai Wellington la ia le se tato e vava ia tu ia ile fa pea taita e va ia Wellington le ta mai le ia lo po Wellington la tato le o mai le so i o le mana ia Savelina vai atu fo i tala fo i stanga tali fata no mai i le fia i tu lao o fata tali ele na uso mai o stanga tali na e o mai sono mai sia tu no o le fia moli mawina le fa mai ai longa i toi maua i ni aso o i luma ia wale tupu le apito sili ona o mila na ia no fo inga ia e o fo le tama ta alo vo ile le soka la wilo le sa kaptenia a Britania le li soka vo ile la wilo a Britania le sa isa ofa ye se minsta a Britania e alu taipela mo o fa ululunga i o atunu le se mele tu mai mo le vano ai o ia e beta isa muso ai mana o alu fo ie o David Beckham e mana o ai alu fo ie e tu ai le kiu le ma le laina le o tangata o le sol ia mai se fulu loi tu la se fulu ma le loi tu la o alu le sol ai se fo ile mta uti o le sol o vai te tu ele fa pe tu tangata al solo le al va pe ta amilo ele tu ia pe ole ma o ina le tele o tangata na solo e me le se vivesi ia na te ma fa pe la pe fa pe e fial vai ane ale fa fonga fial fo ile tangata I fale ui wale sfulu loi tu la e lo numero ava pe la e te fialu e se maleleina e te fialu I tu la fa pe e lo numero e te sa wala to alu to tu li lu mai le mela we lo numero e lo wa mano tu wai le la sama na ia le tapenanga male fainga la to o fo il fa nga solonga mole o ngai fo ile e fa ai lo le nga fa alo ile sapo le pusa o le tino male o le tu mai ta mana ia Savelina le ua maua le suafa o le tamaitai Samoa le e au mau I lona tona o ui tualangi ai vale kou le ana o ia o se opera singer ia pe to inga pisi fo ia le me molulu nga ia le sa o ia moli mawina fo ai sa tupu ai lona o langa I tai I le ekalesia PIPC Wellington I Wellington pe o le ua toe fa mai o toi manatua o mai a pese na usu malona o langa sa tia ai mai ai tai I le kalesia le ai na usu ina ni ana pese fo ia monumoli fo I onga lo fa anga ma a fifi ai fo ia mana ia tele le po e melona ata ma tala fa sol pizza fo I mo ia mai le ma fa nanga lo mana ia tama fa na o Samoa ia mo ele ua fai masuia New Zealand man no fo matina e la tau taleni ia ai pe tau te mita o matua ia e sa olele ia pe o isina vaenga ta wa se foi vai atu nei tamaitia ia lo tamaiti laitia alo Belenise Williamo ma Harry ma Kate le
oi foi o George ma Charlotte. Yeah, na. Ole mana ia sali aveli stama imela ititi wai faintana va vangta wa ula vale. Ia ai montre fata usa. Ile le sen no folo no inga. Mana ia vatu ia uma nga tu pulanga la nga tu pu a ia maile tama tu tama ta ia fa solo mai ia nalo salesa ia o fa nau ia o fa nau le tama tine. Ale mana ia fo il vatu. Pe stemo mole te vatu wo fa tasi uma wai pe ave sea ia le vainga ia la pe yo pel ni se vilia mule la fa solo atu nga ilunga umalon tama yo ia so ai ile no fo inga tup ai pe yo te mien te vatu wo fa tasi uma o fa nau al tup tama ita ni te mile no fa lato fa alo vo ile tu ile tafol pusa maliu se lato tu a ia ma fai fol fa alo les ful 5 minuti pio se te mo se tu fa tasila tu va inga mama tu le tato le te lol Sabrina lai te le sangata lai nau ia tarusia ai avele tu malo ai fol tu tamaita ia toi au mai ai tu fa tasima toi mo ilava e tu fa tasimele ia Harry mo tamalo Harry ia pau foi ia puli foi ia Harry ia ala umana e wala na ia fatanga ngai o foilo na o foi le ami ia no fit le pe la samol fatanga nga fa pena foi la malona ankole o pelnise Andrew ia pe o toi sauninga o le o tu sama ita ile na tava e tele o fa nga ia o fuia nga la toi foi ia la wa e fa ta wana o na o pelnise o ina o tupu sale saltol ia la va sta fa fianga tato tali mai Sabrina ia ta fa to fa to le nei ta bo ia ma futa mai no volta si ono te smeltas fa mo Falange nga lo ka penga nga wa menge le lo ka e o le lo
Ia, Samoa o le tātou tautual na mai le siufonga lau mua, I lunga le tasi ono tesi man tasi whāmo, toi amatalia vo le tātou whaasala ngā māsani le ito lai fitu, I le sauni ngā lotu le tai au tai au. Ai mo I lātou lo mwhaio na maua ma le tātou tautua I lunga le Facebook, ia whapena fo I ma le YouTube, ia ma le tātou app, o lo mwhaila wana whaawau se ia pa ia le ito lai lua, I le nei fo I awa auli. Ai mo le taimi nei whaaftai tele lava le whaafonga mai, ia e toi whilo I fo I la soa tai au. Ai tāl tasi, ia ona toi awina atu lea o tātou tala fou, ia I lunga o le Samoa Capital Radio, lunga tātou Facebook, YouTube, ma le app, whaaftai lava. Ua ele ke amai
Tau se tau talamai Ele au ngaro Itama e sohago E tinga ai lo Ula tamasi ako A whai lava ua Umasau se whai mai Awa o le whainga O tamale I o le whetalai Ta alofa lava I te alofou o le si ufonga le lo mua mai I Wellingtone. O le talamua mua, o le ua mai a na pō sao ni ngā loa ia wha ale mālo ma le whale lau singa o le tupute mai tai o SEPT le lua e pei o na sila ma mai moa iai I wha asare longa tu sao o le TV a New Zealand mai I lone tona. Ai o le aso mālo lo wha apitoa mo New Zealand I le tuua o le mālo e le tupute mai tai e whaato a whaamamalu I le aso ngā fua o mua le aso luas fuluono se tema e pei ona whaailo mai e le palemia ia Jacinda Ardern a o le imalanga o ia I lone tona. E pei ona sila fia o le palemia malona alii o sa vaenga leo le au malanga na whaima sui o le malo New Zealand ma ona tangata I toe sauninga o Elizabeth le lua. O le nei au malanga to tele sa au fiai ma le kovana sili ia Dame Cindy Kiro ai whaapea le tupu o tangata Maori o Kingi tu heitia whaapea maisi. O Peritania makanata na aso malo loi le aso anafi ona o le tuua o le malo e le tupu tama tai o lesa avea mawhaao o le malo Peritania tele ma le whalapo tonga o malo le taupulenga mo le fitu se fulu tausanga ua mawai. O le aso malo lo whaapitoa New Zealand I le aso ngafua asau e na o le paua leo le taimi o le a whaamamaru inai ai le o se aso malo lo I tau sanga uma e pei o isi aso malo lo ma sani. O se lipoti mai le ofisa o le palemia no whailo mai ai o le awhaia se wha alo e tasi le minute e le umi e fi le muai I le taimi o le sauninga whaamanatu o le tuputa mai tai I le tūlai lua I le fiafi o le asonga fua a sau. E tasi le tūlai le umi o le sauninga whaamanatu o le awhaia I le aso I le malu o le St. Paul's I Wellingtone. O saunoanga o tu o le sauninga whaamanatu e au fiai le tamaitai ko na sili Dame Cindy Kiro whapea ma le tamaitai palemia Jacinda Ardern. O le tupu tamaitai o Elizabeth le lua e whaase fulu o na malanga siasi mai I New Zealand nei I le taimi o lana nofua inga mai le awhi iwa se lau limas fultolu se ia o mai I na tuu malo I le aso balu o se tema. E to lua ni ali mai fafo o ta fia nei e leo I le ai o Dunedin I se vaenga o le suenga e winga I se whaalapo tonga whaale bao malo e a fia I ni soli ngā tula fono. Na amata mai a au kuso o na whaia suenga nei e leo New Zealand ia a fianga o lea whaalapo tonga I le au maia lea whaana nao ni whala au o ona whaasaina o le itu ainga o le Class A e iwas fultasi kilo mai le United States o Amerika. O lo ngā rua whaatasi leo ma le ofisa o le tiute I lea suenga ua whaingoina o le Operation Port. O le asos fulfitu o le masina nei, lea na tau fiai e leo ni ali isa to lua mai whafo, tolus fultasi tau sanga o leisi, ai whaas fulima tau sanga o le tasi. A o tau whaila ua ia e ave sea mai ni whala au whaasaina mai se waa sa tau ai I le wafu I Port Chalmers I Dunedin. O ana nafi, le ana tula iai I la ua ia I lumo le whaapisnonga whaaitu malo I Dunedin, I ni morianga mamafa e a fia ai le tau pule e whaaulu whale mai I se whainga soli tula fono I le tonu o New Zealand I le fuala au whaasaina o le cocaine. O lo whaawau pea I lea sa I li linga leo, mai na whaalia mai
e ono iai nisi tangata e mōri ai I luma o le whaamasinonga. O whangasolo pēa suenga leo I au kilani I le maliwo se tangata I le tono se taamale I au kilani saute I le tai ao le songa fua ana nafi. O se lipoti mai leo na whaadia mai ai whapea o le nei tangata na maliwo whaafo se I le tono se taamale I le paka mō taamale I talane o la wala tele le Great South Road I le pito nuu o Papakura. I le taimi nei, o lo whaangasalo fōi I suenga so whaatasi leo ma le tīnei mū I le ai o kalai estete, I le mū lea na whaatama I ai, le silia I le se lau o ni taamale, I le tono se no fuanga mo spare parts I le pō le sa. Na tupu le whaalapelave pe tusa o le afo le se fulu I le pō, I le pito nuu o Woolston. Whailo mai Alex Norris o le vaenga le tīnei mū, e valu taamale fui mū sa whaonga ina, e tau ti nei ai le nei afi. O le masina taluai, na tupu mai e fōi seisi mū whapea I te tonu lava o kalai estete, mai o mai nei o lo whaia pēr fōi ai suenga a leo. Ua whaalia le whalapo tonga la uwhai whaatoanga New Zealand, le Horticulture New Zealand, o se fuafuanga le lei tele ua whaia nei e le mālo, I lana whainga whaawai fau le na whaailoa mai ana nafi, mō le whaonga ina de tau o ele le lei, mō le atina ina o la au aina. O le nei whainga whaamai fau o lana whaamoe au tūlava, ina ia mauti noa le whaonga ina o ele le lei ma lafu le mū, e te toa ai fuala au aina whaapea fuala au tau ma whamata, ma isi ati na e tau whaatoanga. Ua mana o mia I lalo lea fuafuanga fau o le malo, ia pūlenga uma whaaloto I whale, ina ia saunia le lei ni whaawhanua e iloa ngō fia ai ele le lei ma tāle whengai mo ia I tu ai ngō ati nae ma ia whaapeona pūlea le lei le whaonga ina ai o ia ele. Watu ina mai le nei whainga whaawai whau le malo I le vai taimi o mauti no ai le tele na wao ele le lei e whetaui mao ngā mo le ati nae o whaatoanga o whaonga e whausi ai whale mo tangata I tu SS o New Zealand. Whaalia mai le whaatono le Horticulture New Zealand o Nadine Tunley, a le leilava pulenga ma fuafuanga e ma whai au na ati nae I ani whalefou mo tangata ai whapea ai fo I ma whaatoanga o la au aina. Sa ia ta o fo I o le nei whainga whaawai fau o mauti no ai le mautu o le lumanai o le ati nae tau whaatoanga o la au aina I le tonu o le atu I se talalata mai o le tūlanga o iai le whaamai COVID le tonu o New Zealand, e iwa awhe ono se lauma le ono le au whainga o mai fau o le COVID sa whaamawine le tonu o New Zealand I le vai aso atoa ua mawai atu nei. Whailo mai fo I le mtanga ruenga le soifua marolo ina, e fitu se fuma le wha le au whaio tangata na maali liu ona o le COVID. O fwoi numero nei mo le vai aso lea na amata mai le aso ngofua se furulua se tema se ia o mai leo sa se fulu malevalu o se tema. O lea songa fuana nafi o le teimi mua lea o maua mai ai wha mau maunga nei wha ale vai aso o le wha mai talu na whaia le suinga le nei e tai vai aso ma tu ina mai I li poti o mai fau ato ai mai mahari liwi le COVID o na ua leo tu ina mai aso taitasi e pei ona sa wai. Se lau fitus fulima la whae tangata na tā fia I te tono whale mai, e au fia I le to lua I le vaenga o mai tinga aina. O le teimi nei, o le ua o atu I le afe, iwa se lau fitus fulua, le a whae tangata ua maari liu I te tono New Zealand, ona o le COVID se fulua le iwa, ai o le a whae lawa o tangata o le tunuu, ua maua ma la vea I le wha mai tanu na o mai, ua sili atu nei I le tasi tesi mo le fitu miliona. I leisi vaenga o le tātu tala. E to tele pasese na o mai le malanga tu sa o mua ale New Zealand mai New York I Amerika, e taunu wana I au kilani, e le aini a lātou ato na au maia. O le urua I malanga le nei le NZ1, na tu ual malaiwa lele o le John F. Kennedy I New York, I le luas fulu minute te aile se fultasi le pole stonai taimi a Amerika, a e taunu mai au kilani, I le te alai titi o le afo le valu,
i le tae ao le songo fua nafi o se umi e se fulu mo le fitu i tū la. O nisi o pasese sa fisilingia le News Hub sa o la tu whaalia sa le leia mea umo le whainga malanga e ui ina umi ia ai pauale whaale tonu o le taunu mai le i au kilani ua leo au mai a la tu o to pa o lo o iai lava lava. Whaalia mai le pule o ngā luenga o malanga le e New Zealand o Alex Marin e iai ato mauta e le i mawhai ona au mai le whainga malanga le nei ai bitai o lo whaia fuanga ina ia maua ua mai ato a pasese i le so. Ua toi whaae i le whaafale tui o le partia le National le li whaipule o Sam Offendale le ana whaamalo lo le tu mau mai lona tu whinga a o whaia i eise suenga e tu sa o ni tu inga sa whaia e whaasanga i a teia. O le tamata ilo ia ingoa ia Maria Dew sa to fia le National e na te wha whaina i le suenga tu mo oti le nei ina ua tula i mai ni whai tionga wani tua inga e whaasanga i le li whai pule fau le nei o le National i aso a o talavou ma onga o ia le University o Otago. O le amtanga lau o kuso le ana wha amalo lo ai o ia mai le wha whale tui le partia le National a o whaia ia le sa i li linga le nei. La le la o mai a ma wha ilo mai i nafi le taitai o le National ia Christopher Luxon o toi wha a Sam Offendale mo le tau aveina o na tiu te wha whaipule o le Parlimene. E le o manao ia le taitai o le National e whailo mai whalawa i te le ia le ripoti o le suenga e pei o na whaia whaasanga i le li whaipule le nei. E se tala mai il Pasifika o le astona ai o le palota tele le tunu o Nauru e whiri ai ia suia whaipule se furuiva o lona Parlimene. E na o le maru ia la whai o i tūmaro palota o le motu le nei o Nauru e mai to a fitu se furu fitu la whai o sui iau o whaauru mo le palota i le astona ai. O le tu malo o pito te lei na urueng o Ubenite e to se fulu valu sui whaadu tu o le atau ai mo la tau no foa e whai le Parlimene. Ai o le tu malo me neng le o lo tu lai mai ai le li belestene o lai no aingi mea e to tolu o na sui a fui pule. I ta alonga, e lua tau sanga fitu masina le umi ua whaasa ai o na toi a fia i tu unga ta i whau se ta si e iainia na maile tau wai tu unga a le whaalapo tonga whai tu unga a New Zealand. O ma fua le whaasalanga le nei, o na uwha mao nia i ni suenga e a fia i ele te mai ta i ona i ele te i whau i le waila au whaasaina o le methamphetamine. O le trainer o lo o a fia o le tira sofa ia Marie Prangley na mua na maile ngo ia Thrilling Freddy le tu unga sa whaia i manukau i la sa luofu whao i ulai. Muni muriane na i roha i se suenga o le te i whau na a fia i se i fuala au aina nei o le methamphetamine. Na i oe le maafine i le komiti sa whea ngai ma le mata upu e tusa o le suenga malona whao ngā ina o le methamphetamine. Pei ta ina i ta ua na te le sila fia pe wha pe whea o na maua ai malana te i whau. I nei ti polo, ta alonga nei ti polo wha le vau malo, ua le tolu ai ua wha i tia i le na o le lua. I ta alonga wha i ta wina le vau le Silver Ferns New Zealand, ma le au le Sunshine Girls mai Jamaica. O na nafi lea na wha ato atau nuk mai ai le au lea mai Jamaica, o na oni wha le tonu i le whainga o lātou visa, ai na o le to fitu la uta alo sa ma whai o na malanga mai. O le ta alonga whai ta wina mua lai le vau New Zealand, ma Jamaica, e whaia le Hamilton i le so lulu a tae ao. O le whai unga le nā o tala fau. O te toi whātana whāture nei fo so fau le fo le tua, au se whao poponga o tātou tala fau mai Samoa. Wa tau au i nei sui us fono le mtanga luengo tina mata mai tai, a tina o nuu maanga fisotai. Le whaai longa tūlanga mō moi antunu o mal Pasifika, e au fiai le antu kuki o to e lau niwe.
Malala o le whaalapa putonga malo au whaatasi tutono to lau, ni we, le atukuki, whapea foi Asia, whapea na foi le UNESCO, ma le whaalapa putonga tina le Pasifika, ai u whaamanuia na i Samoa, ele tūlango le lei whaapol kalamina, o le una ia leo ana pol kalame, e pui pui ai tina matama i ta i maisa wanga. E le saunoanga whaaftai maloi mata, ma le sui mtanga luenga o tina matama i tai, whanga lima tuatanga loa, e whai masui o le ofisa sili, Dr. Mema Motusanga, na ia saunoa ai o lea whaailonga wa maue Samoa, o le whailonga le tu whaatasi o le pol kalame le nea mtanga luenga wuta ua le Spotlights program, le ua whaavai mai i le ngā lulue whaatasi o ainga, anga nuu ma le whaakeri siano, o se malusi anga lea wa te tu whaatasi, e te te atu le le whaamute i no sawanga, e te tonu ainga atu nuu ma le lanulangi atoa. O le pol kalame le Spotlight, wa taulai ne i efe soa swani a whaalapo putonga malo au whaatasi, e au fiai le UNESCO, le whaalapo putonga malo au whaatasi a tina, le UNICEF maise. E ono o atu le taitolu whai ngā malanga wa lele mei atu no i whafo i te tonu a Samoa, a matatu i le masina fau. Whaalia le whionga le ministaia olo a whawhiti wa ai, o le a wha o popo maisi company wa ai tolu e au fia le Virgin Australia, company wa a Singapore, ma le Emirates mai tupai. Ai I wha amaumunga lawa ia le official whainu Mera Samoa, taru mai on te tala whai ngā malanga I leaso mua o kuso, wa atu le ono afe ono se lau tolu sa formalitasi lanto na malanga mai New Zealand, e lanta I le whaafe o le whainu Mera, o tangata Citizen New Zealand, au leisi lua afe mon tupu, o tangata Samoa o toi tari mai lo tātou atu noo. O lanto na malanga mai Amerika Samoa o Australia mawhiti, e awhe tolu se lau tolu se fulma le lua le au whai. Au isi whainu Mera, o tangata mai isi atu noo, e au fiai Amerika masaina. O whaamanino le whiongo le whawhatalai papa li o ta eu masa pao, le anganga tā wawaia toi talo I le komiti whaapālemene, le no lātou tu ina mai luma le whontanga le pālemene, le whaai unga mawhautuanga, e whaasanga I sui e to lua le JPP, ia mionga tā waloa sui whaipule umo le maota, sau no papale I sui lau tu stala. E matua tā watele le whaai unga mal whautuanga wa tu ina mai le whaamasinonga, e toi sila to toa I le pālemene mo le anga I luma, ai mai se komiti whaapālemene, e na ia sila to toa mai ilo le lei, e na ia awane tu mamai na whaai unga whaia le maota, ai ia whaia ma le tonu ma ia mana ia foi, ai ia te tau sui whaipule uma o le pālemene. Sau no papale I, o le ato e tu I nātu le mata aupu le komiti no lato wilo ilorina ma au mai le whautuanga, e na ia toe sila to toa, ma wha le leia isi vaenga, ma toe wha foi mai ai I lumo le laulawa whono. O le aso whao November le o toe tu I nātu e le whaamasinonga, le wha awa wino le mata aupu e whaasanga ia vau tua au leo ne mia, le na maali li wen tau li le asito o lua mai le awhiu anga o whenga le tau sangante nei. E lua mōli anga na tua ia ai vau tu ua, o le whasio tangata wha moi moina, ma le umia leo sea o penga matau tia. Peitai, wa toi tu e sei na le whaam sino isi mōli anga e whaasanga ia te ia, e na watu I nātu e lana loia ia maunga Precious Chang, lana tali I o sa te te ai mua, ma ua whaamali e na fo isi vaianga wha le tula whono, e au fia isa I fonga ma sa tali le leia, ma tu I nātu I lo le whaamasinonga le mōrianga o le whasio tangata pai valea. O le vaiason te nei na whaamana tuaila aso whaapitoa le lorolangi I tu lango whainga whaiva, e ala le se asia singa al minister o whaatoanga whainga whaiva, le fionga la auli le ua tepola te vau Fosi Schmidt, e patipati ai tau mo whainga a ia fo I tau tai o le antuno, ma le maketi o I a ie tunu I whafo whape na foil fong tau mafo le antuno, e le maketi o I a ia pia, whape na foil le maketi o I a san lolonga. E le saunonga au tu o le fionga le minister na ia ta awai, o le anavatau o le aso whaapitoa le lololangi mo tu lango whainga whaiva, e la ititi le mātau, ai te lelo nao ngā. E le saunonga au tu fo ia le fionga le minister ia la auli,
Nei e toe wha manatu i tautai o lo wha ngote lea loalo ma lea au. O tautai o lo wha o ngā ina alia, o tautai o lo wha le leia ia ma fi ngota le sami, e o lawai vai mangalo, e tau wa tele lo lātou sao o lo mawai tau mawha te tau mora soifua malolo ino le atu noo. Ai meise le tamau ainga mō tātou tangata māti na e mō whai ngā whaiwai te tono Samoa. Na whaafitai e le fionga le ministan whaala puputonga o tau mawha ma whaatu anga le lanulangi le FAO. Mō le langolang sua o mawhai ai o na whaatino le wha moe moe le aso sifunma le lima le māsino se tema e tau sanga te tasi. E le ngata ina wha malo atu le fionga le ministan le au whaiwhaiva ma le au tautai a Samoa. A waia tu alalo fo ina ia whaatino whai ngā whaiwai au wala te tau. E nei whaatu mawina i pēr nei puna o mai le atua sili ese. Mō au ngā tupulanga le teimili nei, whaapea fōi malelu manai. O tala fōwia mai Samoa manuia fōi le nei asul tātua tino whaasoi fōia.
toi whamalo atu ua mahi atu fo i toi awina atu tatu talafou. Toi tolu minuti awhali tu lai tasi. Manga luto lo tu pemale usia Sevelina. Se avista whamalo Sevelina nei tata uoe mafuta mai. Whamalo atu ia peni se ta avili. Ia tina ia luto male mafuta mai au kilani. Whamalo atu fo ia Yoasa isa ako. Ia ole sunga tau sanga whanga iyo. Pea sunga tau sanga le sai o le maliu o le tuputa mai tai. Ui. Le whamai walu ana po tu o le Royal Bus na alu ai. O pe tu no whawata le inu ia pasi. Sa ai vania tu angi mo. Ia na tu ani mo lana. Le vats falto ia whengau ia isila. Ia mai lato o malava le mafuta mai. Si ana vale avela na pasi tai Wellington e malo lava le unsai malo tawatai. Malo, ia. A tonu e alu alvasoni o tatala no ai i mta apule mai se ole tu malo ai ole tupta mai ta i wai o matufu i ole pentato i tal no ai ia ai o masalu ta ole matan to fa solo to isi tal ai ona i nisi tala i olo tupula langi taimi nei sol o te va ia tu le i a pani e ia le fa malo si lava lea e a fo ia afia ia pani taimi nei I talo fai ia le wato a lua e tangata maliliu i le taimini nei. Ia whamai o se tasio wha pito sili na malolosi i le tala wha asol pito mai tausanga e fia Ia. Tutono ia pani. Po le whale o nan madon. Me se tasio. Po se ingoa Japani le wha ingoa. Stasio whae pito silo na malosi i peua fia Japani le tele o tausanga. Lea lau whaatua i ona malanga i ala tau palemia lea i le fono fo i lea malo o whaatasi le whai New Yorka. Le vai aso nei se i tau wawa i mua ia a fianga o Japani mai lea wha. Ia ai pe o le taimina angi e tele ai ngana mo sia i le te se lea au le la soifua. Ia pe wha pe tui titia tolu se la wafe ai ngana. Ia ai pe sa malosi ale tu langa o le fa sa valo ia ina. Ia ai pe le o tele ni vaenga fo i o whalanga ina. Ai vava ai atu fo ia Mexico la to. Ia mata utia fo ia afianga o Mexico il mafui. Io e malosi il mafui ele na lulu i Mexico. Fitu te si maleono. Ia. Ia te le fo ia le vai atu fo ile fo e fai le e fo ile le atana i lunga il tangata le na maliu ai. Ia i le Manzanillo. Ai manso foi. Pe o le e whailonga i foi le taimi tonu ale o isi ma fui e tele ia na lulu ai Mexico tele tangata na malili wai. Pe o male vai tau le tasiva valima. Malua so fitu. Tu so le aso ale na tutupoi ma fui e le i tau sanga ia. Le foi into e lulu ai ma fui e le Mexico. Ia tonu e se foi ia. Whamai lato ia peo la susfuluiva o ana nafi. Ia. Nafi le taimi New Zealand. Ia ai le futoi tupu foi. Pe i se meo la susfuluiva e. A suivo se te maa pe o le la a vea maso foi le whaamata wai ale. Wai pe o sa sole wa whaamata wai la tau ia o nol tū langa le ia i mafui e ma losi ia. Fitas ma leono e mantua foi. E le si mafui e o ana nafi e foi po tala atu ana nafi. Le sa lulu ina ia Taiwan. Ia. E ono tesima le iwa ono tesima le valu. Ono tesima le valu le ma lo se ma fue le na lulu ai le asosa. Asolua le nea sa o le asosa. Ia. Ono tesima le valu sa. Ia. Awa ila ia i awala lau papa nai. Matua i maisi vaengo awala o Taiwan na. Ia. Sa fa le ngai na i le ma lo si fo i o le ma fue e nasa. Sa afia ia Taiwan i le nei lava vai aso. He mantua pe o le vai aso lo te alia foi sa mafatia foi Papua New Guinea le. Ia, sa o le le. Foi. Tata mawhau le wa sa putu mai ia foi whaalavilavi whanatura. Ia tātou e mo i lava le whai malolo vai a ma timunga. Timunga, Ai mo i le o a fia tātou ini a wha malolo simani mafuie. Sa o le ia o le talitonunga lau nisi o le tūlanga fo i le whaaleanga ina o le lalangi il swing o le tau. Ia le fo i e vavai atu ia atono nisi ma taupu ia le au e talnoanga fono tele le amalo wha tasi le whai New Yorka.
ia le swing o le tau poani me anga ila langi po muli tai tau mawhainga fo ilea ia o tu le al tau sanga wa pa uma wa lalo le fuol vevena ia e matautia vo il tatu wa ia tu la langi ni vai ta wa ma tau nisi po o le po tifo ia wa le tu sale malulu sa ye ma pe ia o tau malulu pito sili nei ona mafana ile fia tau sanga taluai ni ato no vaenga lava ia si o mangal ta moni le ia tele fo i vaenga fai ona fai e tātou tangata soifua e fisoso ani e fo i le vaenga le di tata noa toi lava le tautua e vea staitasi vaenga fo i le awa le sonuinga ia la pisi fo i le i fafu ia ma ilo ina fo i le o recycle ma la pisi o tau tawhapena ona i vaenga la i tina savelina e fisoso ani tātou si o manga ia wane i umai fo le o le atingi fangu lea pau fo i le sa i no i la tafangu vai man wa tafea tul sami pole wa pe o mena ia fololo le ia pe ina ia po isi vo vai nga fa le nga ina mai ia ia la vai o me o le sami ia o vai nga o malava na ia fi o vai nga malava ia afia fa le nga ina le tato se o manga o vai tul palmia ia Jacinda Ardern ia le o malanga sala va i New York California le i pe na o fa tasi mai si tai wisi malona la to ia ole pe ala li fia to le palmio kanata ona na malanga ma nei foi me fa pe se mo to so tava no se tali fia to ai to va le lena na va to i o va ve o fo pe o pona fa nga ia so ia tato sa mo pe mo to sa tali tai mina ile tong ta te pin sini ya o te lo fo ini starta na lifia o ia so pe moli o leo on mato ta vale savelina e fa ingo te ro le fa fo me la va e fa ingo se to inor palang voi e o so ta to no e fa mai ta le wo ia pia fa tai lava fa ro to ina ile u to ta vale fa tai ia ole swing ole o langa na mafaina avi fua ona la ia ai o te lo ta o foi o lifia tia o chapa o le fale i nei pe tamana ia na e chapa o ila lo mo savali se ferka pone ia sa olele ia fa fianga vivi ingo la fio anga fale la tai Fofonga se io pese ma fai loa o te lefa tu fua o se tana ai ona na fonga la malama tangata masi ona pa asino manga ole ai ngatawa anale matua moepo balona ai ngatoa fitu otama afio mai la ia o ngava no so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o tafaifa ala mai la ia I matau a e sila mafa atatau ia ui mai ia mafaingata a fionga e mamala ainga tawana se maia fa atapatapa ole aufia ola utamalena la uita faifa I amapana wailoa ai Samoa e usile fa afofonga se io pese ma fa ailoa o te lefa tu o se tana ai ona na fona la malama tangata masi ona pa asino manga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa fitu otama afio mai la ia o ngava ua so o tino so o papa ai nga o tupu ai nga o papa ai
la mawhaatatau Ia ui mai ia mawhaingata Awhionga e mamala Ai ngā tawana Se e maia Ai whaatapatawa O le au fia O lau tamalena Lau i ta whaiwha I amapana wailoa Ai Samoa Ia, malo lava. Whawhiwhianga mo lau whafonga nei fo i vaenga o le awa uli. Ia, pei lava o lea e mātau atu lava nei taimi ia olo o tele lava. So atu ia ni whaamatalanga vo i lunga o benga tawa ilangi, ma o benga o so ta inga, ni i tala fo. E pei e pau lava leo le tala olo o nawalunga le taimi nei, ia o tala lava i le tumalo, o le tupu tama ita. Pe la wan fai atu e umalawa le aso nei utelo le tal noa. Ana pe ia i ni sta malo nei po ni si lava fona mafuta mai. E tato wole mafuta mai Ashburton. E o soia Paul Ashu ia lai fai mai mo tua veve lai la to i le motu i sauti. Ia tato foi le mafana fana mai nei aso ia le fa malo mai foi le fa to ia fenga ia i sila
le sina le mafuta mai ai wa vela sana koko laisa io ia la fia mai vivi inga sio la tonu o falatai ia ta imana ia koko laisa ia fesa o ia ina ile oli fa posa o koko laisa ma falao ia Pela len tatal no nei la eyo tuptama ila eyo o le balmia Jacinda Ardern ia e pe o nila e fo ia sa tapena ina masu ila vai tono New Zealand tanga fo ia le au designers po o la to fo ia fa ia mo meo lava ma sikaili ma tulanga fa pena pela mana ia o fa la ulo to o taimile le ia nei fa la ulo ila e a ne velan fa ia Ardern le foi va ia tu I fa salaunga ia me se foi o nanga lunga le TV tolu news hub ia pe o le ta o ia sa fa la uloi foi la vanua le fa la uloi Jacinda Ardern ia le tulanga ese foi o to inga sikaili ia ma to inga su ingola ia to mai foi o tangata New Zealand mana ia ia wa e taimi e sister sanga savelina tat te e faini me ala a onga ia I pictures of my sister pe ia o le wo sao le wo le wala e mai ele ia tamai titi la e o pale mia na la e le tu malo ai foi ole sa o le mai vai nga fa pena ai savelina vai at foi I tato talai lungo penga te fai langi I o le songa foi a foi liana te le foi na so fa ia vai nga foi le tu pulanga tala vo le e fai la to e nga oita avali mos fai fa lo lo o I nei pia le te vai atu ai le foi lo te le foi na tu pul vai nga na I le va vea o la songa fua vai asi e le e fiu e tau mo fai ia maua tu sa le fai tu linga al fofo mal fa fitau le e pe ale sao ale al fa fitau o le tale pe fale fa nga me o ta vale fo I a rates fa nga ta vale nga o ina o le fa le nga I fa le lo ya tu nga o ia e fa ta yo na fa yo se fo ia tu langa o na le o ne fo tu langa tala vo a le la iti iva sfulu ta sanga ta te ma fa le I Samoa sa velina o ta iva ta se fulu ta sanga po ta to termina le ta te fa fi Tamena lai na mai fe au ia tiute ma fe au le tata no ana le la tai au tua sa olele I tiute ma fai vai tono a inga is senga foi ma Samoa tu wala onga mai ia paelo ti mai tato vai ai te le alu le onga la wa na e lo o mau tiute ma fai le asomalias tu ua mai la onga ia tai ia pe o ia o mai ni la o e ha foi ta foi la fi mole kuka ia lo la le se popo se ainga lai o lai e sali po se popo la ainga lai fai ia fa no ilo ia fena ma cha mai ni puluna se ia va ai la ungol pulu ai ia lo va ia so atu lo va so atu fa nga puluna e cha foi le ai mani fa ana uma fa mai ia oro la ia vai tanga mela na soka na fi e nuti lima ia if tate ili fali ya sota fali ili fali iwai o le sifu ili marsalu ia le se senga le soifua ia nei fa na ule ia nei fa tu nei fulu ipu ia o ka e lua so le mo mo ia nei foli le tsau fulu ino ipu e o foi fainga o tango lava na le tongi tono masini vili uma o isi savelina ele ma faina o avel tanga mea I on masini e tia ia lalo I mo ia fa pe fainga o fio le o langa nei fainga o fie so pe e ta tauna avisa o tene lo matu nei pe tauna ave tamale sa mo ave le lo atu salu lima Papi fianga la uli time mai time yo fainga ta my sons of tia maa tau tu asi fonga la mua Sons of tia maa Salu, salu, oh yeah, you sit
o soifua pea olo atua, olo na finga ngalo ia whaanua mua, ia lava leina, na tūwhia tāua. Ole masino le mana na iau funga o la au, ai le lava le manongi e tosina i le tamawhau whau. Sa o sa ilia idea, o oero uamu. Tu umaya lolima, la ele ya ita. Ole alofa ua moni, ua faati noina. Oa ulava moe, o e lava mua, elea. Wana o e isi ufatu, elea. Wana o e isi ufatu. Uina taia ile talalele, e filita mawhai a masi. A ole alofa moni e ilo i se whaapeni. Olea oni whaafita, ui e alia i mai se tai nuri nuri. E na fouta i ai, mai e saui. Ole alofa ua moni ua sinilea ona taua. Ole na foi alofa ua umana, oa oa i taua. Tuma wile te talo, wale whaati patua. Ele tamae, whaamanuia mai. Loma aina, ole nei ua whai. Le nei wheangainga, la o sia ma o ele tama. Tau tai mai, tai mia whai ta. Tau tai mai, tai mia whai ta. Ele tamae, whaamanuia mai. Loma aina, ole nei ua whai. Le nei wheangainga, la o sia ma o ele tama. Tau tai mai, tai mia whai ta. Tau tai mai, tai mia whai ta. Ua mama lutele, lolau ele ele. Ua fio aile to atele. Ole onele nei ua sau. E whapine whaamau. Ole aso na avea ai oe matai tai au. O sini tra la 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 la. Oi Samoa e fia fia mosana. Ole talamoni lena ya Samoa. Ole one ole tina ole alofa. Ola ulupe lena lena salele. Ua mautulanga inu ua tele.
Wasalalau solo le tala Samoa male tubasa Ola utama oe na fafanga Hey, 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 yeah Hawhai o le a tatou tape ape Ia matafi ngase ngase Ia mamao ni mana Fata fea awane ia fe Langi mai na fatui o le motu male malu o le fale O sini tra la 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 Oi Samoa fia fia mausana O le talamoni lena Ia Samoa O le one o le tina O le alofa O sini tra la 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 Oi Samoa fia fia mausana O le talamoni lena Ia Samoa O le one o le tina O le alofa O le talamoni lena Ia Samoa O le one o le tina O le alofa Malo. Ia malo whaftai ona o le tātou taimi ia le fo uatu la lata i le taimi taulunga le tātou tautua i le nei fo ia o auli whaftai tele lawal mafta mai sa mua mal tāan le la ia se ia pa ia mai fo nei taimi le aso to whaftai atu ia i lātou umalawa pa angar si ufonga la mua lo mafta mai lunga le Facebook o lo whailo mai fo i o tau fina ngalo ia mai se fo ilunga le YouTube malunga le app whaftai tele lawa i la o tau lango manuia ngalwenga o totoi o le nei aso ia a o le fo isala po se ngana ua le tau tamali i la o tau whaafonga mal nei aso ia wha mangal mai a tātou toi whilo i tai au le ito lai fitul tai au i lau tau tua masani ale si ufonga lau mua mai Wellingtone al taim nei wha soifua ia.
la